สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะฮ่าฮ่าสวัสดีเหล่าช็อกโกมูนด้วยนะคะที่สำคัญก็สวัสดีคุณอบด้วยเนาะเสียงชัดไปปะแพนด้าใกล้ไมค์มากเลยแพนด้าจัดโต๊ะใหม่ใกล้ไมค์เกินสวัสดีพี่ยอดนะคะคุณตุ๊กตุ๊กคุณเนเจอร์คุณบิ๊กบอลนะคะแล้วก็ช็อกโกมูนเนาะคุณอิตาบุมุอ่านชื่อผิดขอไปคุณสเปเซอร์นะคะคุณโบคุณคิมินะคะคุณฟ้าคุณอ้อยนะคะพี่อ้อยสวัสดีพี่อ้อยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณการดิดด้วยนะสวัสดีคุณไม้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะแพนด้าจัดโต๊ะใหม่นิดหนึ่งนะคะไม้อะแพนด้าตั้งไม้เนาะแพนด้าไม่ได้มีขาตั้งเคยซื้อไอ้ตัวแขนต่อไม้มาแล้วรู้สึกเกะกะนะคะก็เลยวางไว้ข้างหน้าแทนนะคะตอนนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะก็วันนี้เนี่ยจะมานั่งดูคู่ต่อไปนะคะที่หลายๆคนไม่เหมือนจะนะคะไม่ได้ดูต่อนะคะพอดีเลยนะคะก็คนไหนอยากจะคนไหนสนใจนะคะก็มานั่งดูด้วยกันต่อได้เนาะกับคู่ RRQ กับ DRX นะคะเชื่อDRX ก็ตึงมาก ส่วน RRQ ตอนนี้โค้ชใหม่มาก็แผนดีมาก แล้วก็ตึงมากด้วยนะคะ แผนเราอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ การเล่นอย่างดีเราก็คงไม่รู้นะคะ หมายถึงว่าแพนด้านี่แหละ แต่รับรองได้ว่า เชียร์ตึงแน่นะคะ หมายถึงว่าแพนด้ากั้นหายใจตึงๆนะคะเอาจริงๆการดูบาโลแรนต์ของแพนด้าเนี่ยเหมือนกับการฝึกหายใจด้วยเหมือนกันนะคือบางทีเวลาดูชอบหยุดหายใจค่ะไม่รู้เป็นอะไรนะคะเป็นโรคบางอย่างนะชอบหยุดหายใจก็เลยไม่ได้แล้วนะคะแพนด้าต้องเลิกหยุดหายใจได้แล้วนะคะแพนด้าก็เลยกล่าวว่า ใช้การดูแข่งนะคะเป็นตัววัดความตื่นเต้นของตัวเองนะคะพี่เตตึงไหมครับหลังไปหาหมอมาแพนด้าเป็นพังผืดตรงไหล่ตรงหลังอะค่ะก็ปวดมากนะคะเมื่อวานนี้กินยาแล้วก็นอนเลยเนาะนอนไปตั้งแต่3 ทุ่มเลยมั้งแพนด้าโพสบอกทุกคนแล้วแพนด้าก็หลับเลยนะคะคู่นี้ใครแพ้ลงไปเจอสายทารอนด้วยนั่นน่ะสิแพนด้าว่าน่าสนใจค่ะเพราะว่าอย่างของเราก็เพิ่งแพ้เจนจีเนาะแต่ต่อไปเห็นว่าไปสู้กับน้องชิมก่อนนะคะใช่ไหมแพนด้าว่าเดี๋ยวทารอนจะต้องไปเจอกับน้องชิมก่อนแล้วก็ทางของคนที่แพ้นะคะน่าจะไปเจอกับ DRX นะคะสเปเซอร์บอกว่าเป็นเหมือนกันครับมันลุ้นนะมันลุ้นจริงๆค่ะแพนด้าแบบต้องให้อบในแชทเนี่ยเตือนนะคะด้วยสติกเกอร์หายใจตลอดนะด้วยอีโมนหายใจตลอดเพราะชอบลืมหายใจอ่ะทุกคนพอมันลุ้นน่ะมันหายใจไม่ออกจริงๆนะ ตอนแพนด้าเชียร์ทารอนอ่ะไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าไม่พูดอะไรนะก็อยากจะพูดอ่ะแต่คือตอนนั้นกั้นหายใจอยู่ทุกคนมันพูดไม่ได้นะคะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะก็นั่นแหละกลายเป็นคนที่แบบกั้นหายใจโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะในการคือลุ้นน่ะดังนั้นเนี่ยหายใจเยอะๆนะคะทุกคนค่ะหายใจค่ะเตรียมพร้อมนะคะเตรียมการหายใจไปด้วยนะคะโอเคสวัสดีนะคะคุณกอซิล่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเอาล่ะมาถึงเวลาแล้วค่ะอุ๊ยตื่นเต้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าต่อคู่นี้จะเป็นยังไงเนาะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่แพ้ก็ต้องลงไปเจอสายล่างนะคะ แล้วสายล่างอ่ะก็ไปเจอกับทารอนด้วยนะคะ ถ้าทารอนสามารถที่จะเอาชนะดงชิมอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ และทารอนสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการนะคะชนะแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้ของเขานะคะตาที่แล้วเขาชนะทีวันมาแล้วแพ้เจนจีนะคะต่อไปเขาจะต้องชนะอย่างแน่นอน ถ้าเขายังอยากจะได้นะคะถ้าเกิดว่าทารอนเนี่ยยังอยากได้win lose streak ของเขานะคะทารอนนะคะจะต้องชนะให้ได้นะคะวันนี้ดูคู่เดียวค่ะอันนี้คู่สุดท้ายนะคะแพนด้าก่อนหน้านี้แพนด้าติดเรียนค่ะก็เลยไม่ได้มาเนาะ Yeah, we saw something different come from them. They ended up at the top of Group Omega, but so far that's proved to be more of a curse than a blessing. So can they buck the trend here, punch their ticket to Toronto? แพนด้าจะโดนติดไหมเนี่ยแพนด้าโดนmonetization ไปแล้วนะคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงสวัสดีคุณแดนนี่นะคะสวัสดีไปแล้วปะสวัสดีไปแล้วล่ะจริงด้วยพี่เตทารอนสลับกันแพ้ชนะใช่ค่ะถ้าเกิดว่าตามถ้ายังเป็นตามทารอนwinning streak นะคะ win lose streak ของเขาเนี่ยตาต่อไปเขาต้องชนะค่ะเราเป็นกำลังใจช่วยให้เคิร์สของทารอนนั้นยังดำเนินต่อไปด้วยเถิด จริงๆถ้าให้ดีก็ชนะให้หมดเลยก็ได้ไม่ต้องสลับแพ้ก็ได้นะสายล่างต้องชนะหมดเลยทารอนจะแก้คำสาปมาได้ไหมนั่นน่ะสินะได้แหละสู้ๆนะทารอนแล้วก็คุณซาวันเอลบอกว่าช่วงเพลงอาจจะต้องปิดเสียงอะครับใช่ค่ะแพนด้าพยายามปิดอยู่นะคุณซาวันเอลก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะปิดเสียงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเฉพาะช่วงที่เขาแข่งแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเจอเพลงนะคะเพราะว่าเจอเพลงตลอดเลยนะ According to the stats this match Talon gonna win ใช่ค่ะอย่างที่เราคุยกันมาตอนก่อนหน้านั้นนะคะทารอนมีการแพ้ชนะมาประมาณ6 รอบแล้วเหมือนประมาณว่าแพ้ชนะมาแล้วนะคะถ้าอยากจะให้ต่อไปเนี่ยตาที่แล้วแพ้เจนจีมาตาต่อไปต้องชนะหนงชิมให้ได้แต่ถ้ายังอยากจะไปต่อจะต้องทำลายเคิร์สแพ้ชนะให้ได้นะคะแล้วต้องเป็นชนะไม่งั้นน่ะถ้าเกิดว่า lower bracket แล้วยังแพ้อยู่ก็ตกรอบแล้วนะคะจะไม่ได้ไปโตรอนโตนะแต่ยังไงก็ตามนะคะแพนด้าก็เชื่อว่าอันนี้ยังเป็นแค่สเตจ1อยู่เนาะก็เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปน่าสนใจมาก Viewer Prediction บอกว่า RRQ จะชนะ DRX นะแต่โดยส่วนตัวแพนด้าว่า DRX น่าจะชนะนะแต่ต้องรอดูค่ะเพราะว่าช่วงนี้ RRQ มาแรงมากเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเพลงมันมากแต่ไม่ได้ฟังหรอกเพราะเดี๋ยวแพนด้าโดนลิขสิทธิ์นะ เมื่อวานแล้วนึกว่าคำสาปได้เลยพี่เตทรงดีมากตอนนั้นแพนด้าอยู่กับหมออยู่แล้วไม่ได้ดูค่ะทุกคนแพนด้ากลับมาแพนด้าก็สลบแล้วนะคะมาลุ้นกันใช่ต้องดูว่าจะสามารถชนะได้หรือไม่ลุ้นนะคะวันนี้พรุ่งนี้สิวันเสาร์สิตกใจพูดผิดเสาร์หน้าใช่ไหมเสาร์หน้าแพนด้าไม่อยู่อีกแล้วทุกคนสวัสดีนะคะคุณสโนว์สุไลเสาร์หน้าแพนด้าไม่อยู่บ้านแพนด้าไปต่างจังหวัดอีกแล้วนะคะแพนด้าต้องมีเคิร์สกับการไม่ว่างแมทช์คู่ทารอนแน่เลยทุกคนแพนด้าว่านะแต่ก็ดีนะแอบดีนะเพราะว่าไม่งั้นนะโอ้โหลุ้นแบบหยุดหายใจอีกแล้วแน่ๆแค่ทีมที่ไม่ได้เชียร์ก็ลุ้นจะตายอยู่แล้วเดินทางปลอดภัยนะคะพี่เต้ขอบคุณมากค่ะ
พี่เตส่งงานหนักมากอุ้ยอันนี้แพนด้าไปพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ไปทำงาน แต่ก็น่าจะต้องทำงานไปด้วยเหมือนกันค่ะทุกคนมันบางทีงานแพนด้าก็ไม่เชิงว่าจะทำออนไลน์ไม่ได้เนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานไปด้วยแหละนะคะมาขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณนะคะเริ่มแล้วมา time yesterday scenario. So ตอนนี้นะคะ you know, for DRX, I mean, there's not going to be too much of a change in terms of the เรียกว่า actual คอม agents อะ and คล้ายๆกันเลย maybe นะคะ actual strategy as well. ต่าง But กันแค่ว่า RRQ, RRQ กับ they would have had the Device time to come up with some ส่วน counters. อีกฝั่ง DRX เนี่ยจะเป็นไซเฟอร์นะคะคือเบนสวัสดีคุณอามิเทจค่ะคุณตุ๊กตุ๊กบอกว่าทารอนแบบ2แรกแบบแรกมาดี2แบบที่เหลือดมยาจนกลิ่นแทบหมดเลยครับนั่นน่ะสินะเห็นคุณชิบะและคนอื่นๆที่เขาดูอยู่เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันตายแล้วนะคะยังไม่ทันไรเลยเคซี่กายนะคะตาย1นะเบนก็ตายไปนะตอนนี้ทางฝั่ง RRQ น่าจะยึดไซด์ได้แล้วนะคะกำลังแทงยิงไม่โดนมาโก้ถามว่าเชียร์ใครแพนด้าแอบเชียร์ RRQ นะเพราะแพนด้าอยากให้แบบมีทีมอื่นเยอะๆอะเกาหลีเยอะแล้วนะคะแต่ด้าว่าเรารู้สึกว่าถ้าไม่อย่างนั้นเดียเอก็ต้องลงมาใส่ล่างจะดีหรอเอาเป็นว่าเราเชียร์ RRQ นะคะสำหรับตัวแพนด้าเองถึงแม้ว่าแพนด้าจะชอบมาโกะนะแต่แพนด้าก็เชียร์ RRQ เพราะว่าเกาหลีเยอะแล้วนะคะ kill on towards Jemkin, right? They afford themselves a lot of space. They know that the flank is coming through as well, so just start to find a bunch of the information. I mean, if you think about yesterday, how much Spain was trying to play around the same sort of utility up towards tower, you'd kind of expect him. He likes to hold the right side of that cage. So if RRQ have actually done their homework in towards this one, you might see instances that look very clean for RRQ dispatching of a couple of the DRX members when they sort of see the situations that they've done their homework for. DRX ภาษีดีกว่าแต่ว่าเราต้องมาดูกันเนี่ยก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะน้องแพนด้าพยายามจัดแชทนี่แพนด้ามาทำแชทใหม่แล้วแชทอันนั้นเดี๋ยวแพนด้าให้เราโดราเอสตาฟของแพนด้าไปดูก่อนนะคะอาจจะไม่ได้ใช้แต่ไม่เป็นไรแพนด้าพยายามปรับแชทอันเดิมให้มันดูคล้ายๆกันนิดนึงก็น่ารักดีใช้ได้อยู่แชทที่แพนด้าไปซื้อมาก็ถือว่าเป็นเอาไว้ในอนาคตนะคะอาจจะทำได้ก็ได้นะไม่อยากจะเสียเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะใช้ได้อนาคตแล้วกันเผื่อแพนด้าจะไปเยี่ยมที่ทวิชนะคะแพนด้าจะได้ใช้ได้นะคะอุ้ยโหดมอนเยสโหดสวย Even the dinks not quite fully connecting to the kill at the end. It will be ใจก็เชียร์ RRQ ครับแต่ถ้า DRX แพ้ก็ต้องไปเจอทารอนอีกตุ๊กมันก็จริงอ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปเจอทารอนทุกคู่หรือเปล่าคือก็ได้ว่าทารอนจะไปตลอดตัวทารอนก็ต้องชนะได้ทุกทีมหรือเปล่ายังไงมันก็ต้องเจอนะจะเจอช้าเจอเร็วBonus round is going to be a good thing now. Generally, you would like to see a couple of combination pieces with your Breach and with your Teho. Try and set up your Neon as well, and that's exactly what is going to happen for DRX over at this A side of things you will expect. แต่ถ้าเกิดว่าทารอนของเราสามารถที่จะทำลายเคิร์สวินลูสได้เมื่อไหร่นะคะจะดีมากเลยไม่ใช่แบบเป็นลุ้นนะเอาแบบวิน Both Neons. See you later. Try and refigure out some information. So a Teo drone up towards the dish. It's going to see that no one's home, and this is the time where RRQ don't necessarily need to stretch too far. An upgrade will present all rifles for RRQ now, and a lot of pressure on Bane's shoulders. Being self-sufficient at the B site, camera gone. Can call for some rotations. He's got his trap wires still to safeguard himself from Arcade, but he needs to have his vision ready for the tree spot. Will hold the angle. Cushy beginning to drone over. Cage up to buy him some time at least to try to survive. สวัสดีคุณการดิดค่ะ They weren't
100% sure Hello, if it was going to everyone. hit here. Mako, he is quick on it though. And with the spams, does quite a bit of damage as well. Unfortunate for Bane, who will not be able to last long. ไม่รู้ว่าจะพูดว่า good afternoon หรือ good RRQ evening all keep themselves มี huddled up กำกึ่งเหลือ inside เกิน this one good spot. twilight นะ That's คะ where you got to watch out for possibly the initiator utility. Yeah, Australia already has fault lines. Hey, freeing. You want the salvos here if you wanted to try and go for the retake. But with 20 seconds to มา wait ดี before นะ those come back RRQ online. แต่ว่า This อย่า is just เอาให้แบบดีทุกอันนะ Way too long. อย่า Considering the fact that Kushi is somewhere on อย่าง the งง other แบบ side สองแบบ as สาม well, and พั his นแล้วนะ salvos will be flushing over soon enough. This just looked to be a quick save for ไม่ได้ DRX. แซะ It's ใด a bonus round also แต่ว่า quickly คิด picked ว่า up by RRQ. คิดว่าน่าจะมี similar การปรับแผน story อะไร from the previous เห็น game, right? Where you've got one of these teams coming ดู out the gates with post- the pistol around the secondary and the post bonus, แข่ง having a pretty phenomenal post start match to a interview map. อยู่เหมือนกันนะคะคิดว่า See น่าจะ how ต้อง far ไป maybe RRQ โค้ช going ฟรอ to ส be น่า able จะไป to keep that จัด going. การอยู่เหมือนกัน Because for DRX, having 3 เพราะมันจะ members มีช่วงที่ survive, you'll be able to มีคน still บอกว่าเล่นกันงง have a มา bit ก of a buy up for the remaining 2 that did ต้อ die. งรอติดตาม Hyunmin getting closer towards the สวัสดีค่ะ overdrive คุณ as นัช well. ลา Be able to get a kill or you're ถ้า able เรา to ต้อง pick ช up นะ the อี orb ก and 4 such. ทีมจะได้ You ไป might be able โตรอน to โตโอ use เซน that ไฮ in a round such as this. ทำได้ค่ะ When the differences เรา for วิน Fracture, ลุ้น of วิน course, ลุ้น a วิน lot ลุ้น of มาเยอะ all แล้ว around นะคะ the map. ต่อไป You know, นี้ต้องวิน DRX, วิน they วิน do วิน love วิน to do วิน the วินวิน standard เท่านั้น protocols of gathering towards A main a lot of the time until they kind of ทำได้ทำได้ condition their opponents to switch up. So they will get A main control. Wouldn't be surprised if Hyunmin actually wanted to go for the orb, but they'll อ้าว go จริง further นีออน with นี่ the ก็เล่นเยอะนะ information. พันด้าว่า He's จ got the ริงๆอ่ะ weapon มีแต่ in ทารอน hand นะกับ to พิม try and มี่ find เนาะ an opener, ที่แบบ but it's ยัง gonna be ชอบเล่น Marco เวเลอยู่ instead. Good pitch. ว่า And now ดู north ของ side, ทีมอื่นก็ sorry, ไม่เป็น south ไรใช้ side เว is เลเท่า all ไหร่แล้วนะ completely known that no one's home, so they can put their attention อุ้ย towards the north อุ้ย side. อุ้ยแมงมุมมันกระโดดขึ้นกล่องได้ด้วยเหรอคะ Mako. Oh, they พัน throw ด้า it เพิ่ the งรู้ drone as well. Quick smokes, quick holds. สวัสดีคุณโซดาค่ะสวัสดีนะคะ And they do get a gun upgrade as well, so all in all things work out, and you didn't put a priority on trying to get an เบน overdrive. นะคะ Bane ถือปืน still อันตราย killless, สติงเจอ but ร์ the stinger in the tower can do อุ้ย some good damage. เอ้า I say that, but he's taken out by the salvos. หลบไม่พ้นหรอ Painful. Monyet then kind of flooding back in with his team as well. Trying to play close by. Yeah, you say painful, I say baneful, because he เฮ้ย got โห the นี่มันไล่ full ที่ lot ดี of จ that ริงๆ utility there. 40 seconds. อ้าว And Hyunmin to hold Ow. now. Ooh, decent double kill. Mako to hold the off angle, and he's good on the spams. Just อุ๊ย with เจอนะน่ะ Monyet and เจอ Jemkin. อุ๊ย Jemkin tries to โห hold ด the จัด angle close range though, but Oh. that's been quickly dealt with. Indeed, Estrella now huh? coming and chiming in for the final kill to put DRX on the board. Yeah, and surviving with 3 in the last round now has a little bit of gold coming แต่รอด toward the next ต้อ one. งยอม Right? ว่ารอดได้ Get นาน a อยู่ round on นะ the board, you upgrade into an operator for Hyunmin. Yeah, there's a Sorry, couple of TNT. fellas that are still a little bit killless, but you got an idea that they're playing with Sing- some rotation, Singer. playing with some cheeky Rang. little Ui, ideas, and more đồn importantly, I tấn. think pushing RRQ now to really have some good ideas to counteract with, because you see, you know, this Nah, being nó a phải little bit biển of a mình good grudge match, bao- right? Australia's old team, bao xì liềm you mình have bằng a lẹ. lot of information Đu on đi how they chăng. would have played previously, so if you have a scenario like that, well, number one, change your Off agent เลยเหรอ lineups. That's always going to be Ui. a way to change โอ้ส things วย up. And so far, so good for RRQ on that mark. Meanwhile, Monyet and Hyunmin, once again, both Neons down first. You might argue that it's a bigger kill just considering the fact that เจอห it's นึ่ง the คน op นะ that คะ was robbed ไอ away. เซล่าออกมา Straight up coming back in ออกมา second โอ้โห alongside เจอ the บอย vault แบน line, ด์ but a solo peek and he's punished for it. All the numbers, though, Oh, spotted. solo You would peek expect that ฉย this would be go time for RRQ. น่า to จะ try and เข้า just แล้ว bully ไม่ their way เขา towards เฟ the กครับ side, but they're going ดู to think better of it. Reset a ดูซะ little ก่อน bit. Can bait out ถื some อ of ส these ไป smoke ไป sets ฝั่ง drop ดี from แล้ว Marco too. รอ Make รอ potential post plant scenario a little bit easier for แต่ค่อนข้าง yourselves. แต่ว่าเบน You เฝ้า do อ know ยู่ as well ทาวเวอร์ that นะ it คะ has been น่าจะ Bane เข้ายากอยู่ playing kind of by Captain himself ไป at หม this ด B เลย side in these moments in ยังไง time ก็น่า too, จะ and เห็น he's นะคะ not been able to really แล้ find วเขา anything on กลับ the มา kill เองค่ะ department, เขา so รู้ it's not the worst idea มาโกะมา for แล้ว them นะ to คะ be rotating ทิ้งฟรีอิง silently ไว้ให้อยู่ตรง towards กลางนะ this Bravo site. กำลังจะเข้าแล้ว Apparently it was a อยากจะ tall รู้เหมือนกัน ask ว่าจะเข้ายัง for ไง the นะ poor guy. Yep. Still, you know, เขา having เตรียมตัวกันยัง surgery ไงนะหรือ scheduled เขา for จะไป another เข้ามีน day. เหรอ And with that Right, orb huh? gathered by Xferro, you pick up a steel Bên nhà garden là too, so they game can leave sen him ha, down in game sen. unders and set up for a pretty good little take อ๋อ here. Just gotta จะใช้ consider อัน that ติ trap เพื่อเข้าใส่ to the นะคะ front of the อุ้ย choke point. อันติกว้างมาก Utility as well, though, too, coming yeah. out อัน from ติกว้างจัด DRX. จริง Does Bane have a shorty? That's my โอ้ question. นี่ It ถ่วง does เว buy ลา enough ไว้เลย time ให้ for เข้าไม่ the ได้ main weapons to come back แต่ online. ตอนนี้ So กลับมาแล้วนะคะ so เว far, ปอนกลับ 10 มาแล้ว seconds
minutes left. RQ has got to go. Bane so far so good, able to hold off the back lines. RQ just trying to push up from tree now, while Mako and Freak find kills each for themselves. Mako on for the 3K, and it's DRX 2-3.
แต่ it's โด the นถูกเว timing ลา that is actually bought by Marco ไอ้ dropping ซา that โว incendiary ของ down at เท the โฮ front, นี่มัน right? แบ You've บ got to wait like 8 seconds for แสบ that จ one ริง to นะ expire, and if you're touching that well, the floor is lava, you're not getting through, then you also got to contend with still a little bit of that Cypher utility. So by the timing, RRQ แผน didn't ดีมาก really นะคะ afford themselves enough to renegotiate things แต่ว่าพอ after โดน in the 3 versus โดน 3, ไอ้ just ท่าขอ spamming ง and just trying เท to โฮไป deny the เขาไม่ spike ทัน from จริง going ๆ on down. Really nice แล้ว start ก็โดนไฟ from เบรกไปด้วยนะ DRX to แล้ว answer รู้ back ด้วย and นะว่าว่า not ทำเมย์ drop ห the ยุดไม่ round ได้ after they find their first. The operator as well, ถือออกมา yet อีก again แล้ว attained for Hyunmin. ทางฝั่งชอนมินนะคะ Quite มอนเยส set it up ถือ yet. มาเป็น Monyet trying to jump peek to เซฟมา bait out the โดน shot, ไปห but นึ่ง whoa, midair. โอ้เพน Just ด้าว่า completely เพ sniped นด้า down. ว่ายาก Yep. And with not a lot of space control as well, and the เบน open ยืนชิวมาก A or B orb, เขาเรียกว่า you know, for เรีย the กว่า likes of Cushy potentially to เขาเรีย get กว่า an เคาน์เตอ Armageddon ร์ online, เคาน์เตอร์ right? เอาติดีมาก Wanna try and gain แล้ว some พอเข้าไม่ sort ได้ of กลายเป็นว่าไม่มี leg จังหวะ back up แล้ว here as RRQ, some free kill. ไวส์เอาจ Definitely ริงไม่ see, ค่อยได้เห็น you ไว know, ส์ the ด่าน likes of นี้ the stuns and Jemkin's orbital strike จ if ริง they ส่วนใหญ่ need เห็น to. จะเล่นไซเฟอร์ Going นะ towards this A site now, where Freeing will start to ฟี spot อิง some นะ information มา out แล้ว of เก this มเส้น drone. เกมเส้นนะรู้ The one รู้ member. ว่าเจอนะเตรียมเข้าแล้ You ว do have Mako playing a different position มา this โก time. เข้า This มา is one that ฟีอิงยังอยู่ RRQ ข้างบน might นะ not expect. มีชีวิตรอดได้อย่างไร Volley, though, now noted. อุ๊ย Does แล้ว buy รอด some time. They will continue to โอ้ push on สวย through with that orbital strike, but เท่ still สวยเท่ decent สวย kills found on the side of DRX. ประเด็นก็ Spike คือ has to get in สโมก towards it. ขอ Time ง to ฝั่ง be นี้ bought. ตาย The แล้ว Armageddon of Kushi actually finally going in, but it's Hyunmin with the smoke Anti fade ma. and the overdrive is in. Oh, Traded out by Freddy an ma. X-Pharaoh. Repositioned onto the other side, and that just buys further time and ตอนนี้2 information as vs 2 well. Now, Estrella เอสเตล่า and มาแล้ว Bane to flood back in. เบนมาทางฝั่งเมนเห็นแล้วเห็นรู้ Angles รู้ held one รู้ apiece. Got some รู้ว่าเมน cages to possibly get more โดน space ส to แปม close up the เกือบ distance. ตาย Bane อีกนิด still เดียวก็จะ not ถึงขีด fully แล้วนะ detected so far. แล้วรู้ว่าอยู่ Until เมน now, stutter steps over, fault lines back in, but ต้อง Estrella เข้าไป good ฆ่า on the spams. Just for the final one, โอ้ running out of ammo. สแปม Crazy ไม่ guy, ฆ่า last ditch sprint into the main เฮ้ย position, เสียดาย and it's Bane who stands โอ้ tall. โห Yeah, the รู้ crowd, มันได้กิน you นั่ know, นดิ getting electric in a lot of these rounds for เสียดาย DRX, of course. That's เอาจริง something เมื่อ that we กี้ didn't ถ้าส touch แปม upon ได้แล้วหัน too กลับมา much ยิงเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ in its entirety, right? The last series, of course, for Gen G, they've got the crowd behind them, จอ where แพนด้า Boom มันอยู่ทาง certainly ซ้าย did not, แพนด้าปรับ unfortunately. แพนด้า You know, ย้าย that ตัวเอง plays a little bit to a person's mentality in a scenario like this เอา too. หน้าใหญ่ๆด้วยอ่ะ The vibrations of the เอาแค่ arena หน้า can certainly be something that can catch you off guard if you're not ready for it. And RRQ might see themselves in a เต้เป็นไร similar เนี่ย scenario too if they're able, or if they're not able to counter DRX. 3 versus โดน 3, ไทม์เอาท์เลย timeout นะ called โดน from นำไปเยอะนะ RRQ. ตอนแรกมา Have เท่า a ไหร่ bit of นะ a chit chat. 2-0 ป่ะหรือ 3-0 So far, just trying to ตีตื้น crack ขึ้นมา the เป็น solution. 3-3 Mako has been quite elusive with how he's able to rotate back and forth through defender spawn. นี่ได้สาระ That's เนาะ Fracture, อาทิตย์หน้า that's what นะคะ he do, of course, but ที่จะไลฟ์เนี่ยแพนด้า Molly's จะ by มีไล time ฟ์วันจันทร์ for his นะคะ team. แพนด้าจะมี Meanwhile, ไลฟ์ RRQ เมดิเทตนะคะ ตอน just trying กลางคืนเนาะ crack a น่าจะประ solution มาณ against 4 ทุ่มได้นะ Bane, who is เพราะว่าเราจะทำเม oftentimes ดิเทต hiding สั้น inside ๆ B แล้วก็แพนด้า tower. จะนอนประมาณ 5 ทุ่ม Or 5 ทุ่มนิด Free, ๆอะไรอย่าง who เงี้ยก็จะ back on เตรีย the มทุกอย่าง table, เตรีย right? มน That's อนแล้ว something that everyone is แล้ว kind จะ of มา been ดิเทตให้ yearning ทุกคน for. ก่อนนอนด้วยกันนะ Absolutely. คะ I mean, bamboozled that you'd ever take him off it. Let's be ส real. บายๆผ่อน But คลาย you อะไรอย่าง know, เงี้ยเนาะ adopting towards a bit of a ส่วนวัน double อังคาร duelist นะคะ scenario วันอัง that คาร a lot of teams are opting towards lately. I วันอัง mean, คารแพ I นด้าว่าจะ understand มา it. ร้อง Don't เพลง get me เนาะ wrong. But I feel like you're แพนด้าว่าร้อง playing เพลง with ช่ a วงบ่าย nerf นะคะ freeing in that current point in เวลา time. ทุกคนทำงานเนี่ย Well, he's back on it now. Yep. ระหว่างที่ทุกคน And กำ he's ลังทำงาน also เครียดๆแพน finding ด้าจะ so มาร้อง much เพลงให้ฟัง information with the นะคะ drone out towards A ส่วนวัน main. พุธเนี่ย Same จะเป็น positions ไล played. ฟ์ Slight แพนด้าจะ difference. ทำเป็น Tequila ASMR นะ Hyunmin คะ back on the op. ก็ Yeah, คือ so after the จะให้ timeout now, let's คน see if RRQ are going to be able to get a good โด conversion เนท rate สิ่งที่ here อยากให้ because พู they ด don't มา have นะ a good คะ one 20 successfully บาท so far. และแพนด้าจะต้องอ่าน โดย Yeah, ที่ that เป็น hurts. เตกิโลแบบจริ Not ง able จั to งด้วย connect on the เต operator กิโล shot ต้อง as ไม่หัวเราะ Hyunmin. นะต้องคงความเป็นเตกิโลไว้นะ Pull back เอาจ from ริง that ๆก็ one. ค่อนข้างชาเลนจ์แพนด้าอยู่เหมือนกันนะนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ So they เดี๋ยว will จะแจ้งให้อีก concede ที the นึง drop แล้วจะ position. ทำปกทิ้งไว้ Yeah, but it's all 5 members from RRQ and they're saying go time. อุ้ยเข้าเร็ว No, they will. You เข้าเร็ว still แล้ว have เข้าเร็วเข้าไปได้แล้ว Freeing on ถือส the ไปร์ไว้ tail. นะคะมอนเย็ด Yeah, แพน utility spent. You do have all of main as well.
well as DRX. And โอ้มอนเย็ด Good position to play off of. มอนเย็ด Lemon, ได้ though, เสีย continuing ส to ละ hold แล้ว Texero อุ้ย inside เจ of อ the smoke. อุ้ยเจอ Left อุ้ย undetected. The เนียน discipline เนียน now coming เนียนสุด alive. He เนียน finds สุ the ด first, looks for the next, but Mako quick to deal with it. Onto the spike though, Astray almost sticking it all the way through. Crazy guy will deal with his opponent, his counterpart just there and then.
Bane แล้วรู้หมดเลยว่าอยู่ข้างบน neural theft coming through as well. They've spotted out โอ้ all โพส their แผนเยอะ final มาก opponents' positions. แต่ Mako ต้องลงแล้วนะ trying to spray and ซาว triple หมด them แล้ว down as Cushy hops on over. Mako ไม่ทัน will find the ไม่ 4K ได้ โอ้ and the ทันจ defuse ริง by ๆด้วย Free at โอ้ the end มา of it โก all. เอาให้ Yeah, you're always going to understand what the idea is for RRQ in that sort of scenario as well, right? Jump in towards the site, get your plant down quickly, and play with a lot of this post-plant utility. It's something that we see from this agent combination time and time again from teams on this map where เรียกว่า you're putting ถ่วง your เวลาได้เย aftershock อะ in, นะ you're แพน putting ด้า your ว่า salvos in, you're putting your ไม่มีคนอยู่ molly เมน in. ด้วย If เนาะ you've got แล้ว ultimates, แบบ dropping them there ไซ as เฟอร์ well. You're ไซ really เฟอร์อัน trying to ติแล้ว play เห็นหมดเลยว่าอยู่ตรง disconnected. นั้นอ่ะ And I think มั as น soon as DRX recognize what's กลายเป็น happening ว่าแบบ there, getting the spike เฝ้าง่าย defused เลยอะ off, at least early on, makes it a little bit more achievable, especially, you know, when you've then wasted all that utility of your opponents real early on, and then they have ใช่ to drop DRX in towards the โหด site มา for ก the เลยค่ะ challenge. So well done for DRX there. แล้วตอนที่ A โพส gold แผน cut for น่ะ RRQ ทุกอย่างเลย now เนาะ in this new round. ซาโบ Played a little bit slower, เอ้ย a lot of the stingers, อุ้ย and one อุ้ย phantom พูด for อีกแล้ว Expert. An attempt at อุ้ย rushing through มาแล้ว from มาแล้ว Tree. ฮิวิโกฮิวิโก Too bad so โอ้ far, but with the ฮิวิโก overdrive ตอน going หน้า over, มื Mako ด quick on the draw, just holds the angle down. Monyet แล้วเขามา instantly แล้ว eliminated. รู้ไหมมา And โก rest of RQ มา then โกรู้ trying to rotate off forward. โอ้ย Sphero for the lurk, sussed out as well. Yeah, they hold up. And make sure that Monyet's not able to find anything น่า with เสียดาย the อยู่นะ overdrive. เทสกาย And เทส now กาย that they มา start เอ to แล้วนะแล้วเขา immediately รู้แล้ว book เขา it รู้ towards the A side of things, freeing is สโมก going ให้ to แล้ว be นะคะ here early. Salvo's online. ฟรี but อิง it's มา got ฟรีอิง cross ฆ่าได้ angle อย่างน้อยอย่าง I น้อยห mean, นึ่ง at ตัว this point, โอ it's เค just a full stampede. He hears Yen all of Pun. it, so ready for the quick first แล้ว kill. มาเลย Decent เจสซี่กาย trade น่าจะ coming up รอ from ดันห Crazy น้า Guy, so that's a weapon เล่น picked สโม up. ก But he's still got so many แล้วคือตอน more นี้ไม่มีสโมกแล้วเนาะ threats to เจม neutralize. กินตายไปแล้วนะคะ Trying to hold the off angle to play spoiler around it. สวย Mako quickly dispatched of. Fault line sent back โอ over. เคซี่กายเฝ้ามิน Certainly expecting รู้ someone นะคะว่า from ตอนนี้ Sands as น่าจะอยู่ well as ที่อื่นเนาะ A main because Pushi. she might have heard the single Pushi. step. He's trying to play close range to the Oh. stinger, but look at that. Swings out from a strand. Crazy Guy trying to hold it down, but 1v2 Hyunmin โอ้ sliding ใช้ยัง up. ไงนะช็อต Yeah, มาก I ฮัน mean, มิน they knew that he was there, right? He'd already found the first kill in towards Mako a little bit Han Min- earlier on. Han Min เหมือนหยุด repositioned ไปนั่ because น of น่ะ where that spike is planted too. เหมือนไม่ได้หยุดเลยอ่ะ Unfortunate for โอ้โห RRQ, but อยาก very เห็น good น่ะ patience for DRX in คือ this เหมือน round. สไลด์ Think ส it ไลด์ might มา get แล้ a วยิง little อะ bit awkward แทบ for ไม่ได้หยุด them เลย when อะ Monyet starts to get the first kill, the overdrive. If that โอ้โห goes RRQ's way, they probably convert the ต้อง round ยอม from รับ there ว่า on out. ยิงกันดีมาก A good challenge from RRQ nonetheless. Oh. It should have bought them still a Oh. buy coming in towards Nice this shot, next Zach. round. And maybe look for ให้เม็ดเดียว a จริ bit ง of a different โหด look as มาก well, right? 5 in a row now for DRX, finding stability on this defensive side. ยิงซะน่า Let's ก see ลัว what the เชียว beginnings do look like for RRQ. To the B site early yet again, you'd contend with the Cypher util. There's also a change of approach actually for DRX here. Breach and Teo util to combine towards Arcade. Maybe need to think a little bit better of that with the drone coming from the spawn side of things. มาแล้วครับ A little bit telling for now, at least, Komodo. Fast lanes Monyet. back in. We've seen this before. แงน Monyet มาแล้ว still trying หลบ to หลบ toss หลบ up ทุกอย่าง the แต่ไม่ทัน salvo นะคะ as possible, but the salvos, ไม่รู้จะไปไหน they เลยนะ will burn up at his feet. Armageddon sent in as well. It's a อุ้ย bit เอามา of เกดอนมาแต่ว่า a retake attempt. Yeah, I mean, look Really at early. the rotations with the door. That is so Oh. giga-brain from Marco. Using the stim beacon to open the door. The relay อุ้ย ball doesn't แพน go ด้า the เพิ่ง right รู้ว่า way, สติ but ม it บี doesn't คอน matter แบบ because the kill มั is นเปิดประ currently ตูอย่างนั้น 1 ได้ for ด้วยอ่ะ Expert. So much info found and in with the Steel Garden as well. Just an attempt Oh. at pushingแล้ว DRX จะ further back. 2 on เคซี่ 4 กาย though, แบ and บยืนหยัด Sphero มาก needing to come up huge in this close range duel. Flash dodged, second flash over, but look at that. Oh. Triple peaked. Oh. Low HP is Crazy Guy. But he still tries and stands tall. Looks to fight Oh, back, but in Hyunmin. with the peeks out. Just Hyunmin slithering all over the place. Yeah, I mean, เขาวหน้าแพนด้า Neons จะทำบ้าง do แพนด้าจะสตรีมเข้าไป provide ล a งประ different ตู breed ฟิว of Valorant แล้วแพ at น the ด้าก็จะ moment ตาย than เพราะ when โดน you've ลุ got ม these นะ players that are just super sharp and super attentive and just very โอ้โห quick, แข็ง right? มากจริง They're able to เย้ come เล่ out น with ดี some มา really ก cool things. Unfortunately for Monyet, trying to go in amongst the cages and the แล้วดูอันนี้ดิ salvos that will be โดน his เข้าไปอ่ะ demise there. เอาจ Bit ริ of ง a ๆว่า rough เนียด start อ่ะ for ไม่ตาย RRQ ตั้งแต่วิ trying นา to ที find แรก some ก็เก่ง timing มาก on เลย this ทุกคน rotation to the A site as well. โดนไป but ซะขนาด it's a นั้น 4 versus 2 scenario อุ้ย at เสีย the ดาย end, and จ Crazy ริง Guy ๆซิ can กาย only นี่ do ได้ so หลายตัว much. ได้ล่างเมาส์อีกนิดนึงนะแพนด้าไปเอาขนมมา DRX, that's 6 rounds in a row now, Komodo. Mm. And as we look on to the next round as well, it's one of these early peeks out from Hyunmin again. Yep. มาแล้ว But it's not going to happen.
Xfero falling on back. บ็อกกี้ที่รักของเรา Information confirmed by the Arcros. The position played from RRQ in the previous round, so DRX then trying to play conservative around
หมาแพนด้านี่ปล่อยให้เป็นภารกิจของคุณแม่แล้ว opponents for retakes though. Rolling Thunder and Orbital Strike. You can't play in the tower here as RRQ. Absolutely right. The first component of that will go through. Spike not yet planted just yet. Counter Rolling Thunder as well. Monyet looking to capitalize with the judge, but the shorty will quickly decimate him. Off to the next, it's going to be Crazy Guy up towards Tree. Hyunmin chiming in as well from the canteen spot, but the spike finally goes down. Jemkin trying to hold the angle. Cushy as well. And they will fend off DRX for now. The Armageddon flushing them out. They're into the open where the kills will come through. Just Mako left. He was up huge with 44 big kills from yesterday's game, but this time quickly spotted out. Intel gained by Jemkin. Yeah, one back for RRQ, able to kind of just get in towards the site through an open free door, right? Waltz on in, welcomes with open arms, and then try to contend in the scrap battle with the ults going around, with Hyunmin trying to do what he can with the operator as well, but the trade game working a little bit better for RRQ when the plant goes down as well. That 2 versus 1 at the end there, you shouldn't really be losing. Valiant attempt on that flawless run from DRX, but finally shut down, and a timeout now to have a discussion on how the remaining 2 rounds want to go of this half. Certainly not wanting to concede the final 2 over to RRQ at least. แล้วก็ชอบเหมือนไปอ่อนอ้อนเอาหัวไปถ่ายเขาเวลาไปไหนก็มีแต่คนรักคนหลง slight mishaps that we might have just noticed with that ทุกคนจะโอ้ย that contest towards this B site. I mean, you just got to be really attentive in a scenario like that. Like if RRQ are getting in towards the site, you're trying to dump a lot of your util as well. You're gonna get caught off on some unexpected timings and just shenanigans afoot, right? So your adjustments are going to mainly be to try and stop them from getting in that early, or go for a little bit of a better crunch, better flank. And we have a สวัสดีนะคะคุณเนเจอร์เมื่อกี้เด็กผมดับเอ้าหรอ Well, เป็นเพราะว่าฝนตกด้วยไหมคะช่วงนี้พายุแบบว่า เป็นพายุฝนเข้าหลายๆที่เนาะ not been letting their feet off the gas pedal so far. It's been a bit telling, but someone else that hasn't lifted their feet, Marco, on this brim, shooting up Storm. 13 kills and only รู้สึกเหมือนพายุฝนเข้าหลายๆที่อ่ะน่าจะเหนื่อยพอสมควร Gone by the wayside. So was the economy of DRX. So this buy. เอ้ยไม่ใช่เหนื่อยพอสมควรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย And Bane, well, you're probably no longer for this world soon, are you? 31 HP. You weathered through. จะเปียก You're gonna think that he might have hopped off somewhere else. Yeah. คือพี่น่ากำลังคิดเรื่องเกมนั่งดูไปด้วยไง Then the drone. Look at this timing. Well, you got to do something proactive as DRX here when you go in with a much weaker buy. น้องดื่มผิดสายครับ You're not going to be able to see just great long range duels, right? Hyunmin, for example, waiting for the opportune timing to rip the overdrive to be set up by the team potentially, but unfortunately in this 1-4 position, well, he's not going to be able to do that. You'd expect Bane try and find one. แล้วรู้บักกี้แล้วสวย That will offset the Bucky reload timing. Monyet fully capitalizing on it to then capture the มาแล้วเขาต้องไปแล้วเฮวิโกมาแล้วต้องทะลุ though he's looking to get spicy with it. ต้องรีบนะ Unfortunately, spice is something that Xfero's really familiar with. แต่ So สไปยังไม่ได้วางนะ 3v5 right now with lesser guns. Yeah, that was an unfortunate stun, แคชิ wasn't กาย it? เป็นคนจะแพนเป็นคนแพนนะฮะ Positions สโมกก็หมดแล้วนะฮะ Estrella just trying to sidestep in. Not too bad off the stinger kill. Mako to swing, but still you're contending with the RRQ greats, Monyet, Crazy Guy. They're all having these angles locked in. Estrella just hoping for consolation pickups at this point. The bot line comes back in, he's trying to dodge all of them. โอ้โหยังฆ่าได้ Another kill. Not too bad, but still RRQ 5-6 now. Yeah, you'll ก็ take โอ one เคนะเพราะว่าอี at the โค end there, ตัดไปได้ Australia, 2 ปื but น yeah, more importantly, RRQ แล้วยัง getting นำอยู่ another round on the 6-5 board. นะคะ It had been a little bit since อ drinks, ย่างน้อยก็ได้ right? 7-5 หรือ So getting that there 6-6 ก็ยังถือ after ว่า the คุ้ม first 3 that they started off with. Try and chase the equal โอ้ย scoreline. ทำไมปืนมันแรงจัง As DRX will be presenting with a buy in this one as well, and hopefully, you know, if you're a fan of theirs, get a little bit more attentive with these rotations, right? Because RRQ finding some gaps, finding some good little twos and fro's, but it's back to the old faithful. Breach Tear and Neon A main control. Ooh. See what the answer back is going to be for RRQ. Do they try and challenge? Do they give the respect? แล้วเขาไปลุมกันอยู่หน้าเอนะรู้มันเนี่ย Hold the angle. เหมือนจะไม่รู้แต่ระวังอยู่นะ
กันดัน Line อยู่ exchanged. ออกไปแล้ว Yeah, and a deeper smoke now ไม่ as ดันต่อ well. นะ Once again, back to where Bane is holding the site somewhat solo. Bit different though, not playing in towards the tower. You got one trip towards the north side of things, but it's not at tower itself. Cam in slightly more hidden spot as well. This is going to be a little bit problematic though for DRX if this is going to be the calm before the storm moment for RRQ. Jemkin gathering that orb would pick up an orbital strike as well. Just going to come into a เตรียมแล้ว big เตรียมแล้ว collision เตรียม between เข้าแล้ว both teams. Yeah, Marco with the incendiary needs some good position off it. Thinks better to toss โอ้ it over the top of ย the ทันมิ่ง site. Info. Bane though inside of แล้ the วหาได้ cage, เลย and ส that's แปม neural theft. Jemkin or เกิด not การสแปม entirely เกิดขึ้น yet แล้ว picked up. Situation does not favor such a scenario, so needing to push up front, Wait, they try to play wait. around the smokes Wait, into don't its make, tower don't where make. Bane Oh, is don't holding make. true off to Justic Sparrow now, and he's 57 quickly, ด้วย instantly NT killed by Mako. Yeah, it's just เว good ลาโบลิง positions ส and ติง good เกอร์ timing เขา and มัน awareness ก็ from แรงเพราะเขา DRX ถูกเม็ด honestly นั่นน่ะสิ in that เวลา round. เรา Not ยิง seeing แล้ว too เนี่ย much from มันไม่แรงเพราะว่า RRQ. มัน You've got ฝ่าย your ออกหม main ดเลย control นะ and not out through the dish because you've ไม่ got the เข้า trap หัว wire สัก over นั there. ด That's where the second one was placed by Bane. So you know that if you're giving control of the tower, well, just keep an eye on that and buy some good time. That's why the incendiary is put there. They don't have to worry about the tower for a couple of seconds when a potential explosion is coming in through B main, through the arcade side of things. So it is just really good followable play to come through from DRX to permit them a 7th round on the board as we look for the exchange now. คอนวินเข้าแบบโหดมาก Fantastic adjustments going over, and you gotta imagine, you know, whether it's the coaching staff or the calling from Estrella, they managed to pull it over. กิน Well, น้ำก่อน Here's the okay. true vibe mergent. Am I Suda, allowed to Suda. like remove these options and put Suda. texture on the left side จ and ริงๆอยู่ texture on ทุ the กครั้ง right แหละครั้ง side? อยู่ทุกแข่งมากแล้ว That's ก็ the difference, right? ขึ้นอยู่ Gotta กับผู้ imagine เล่น with นะ all ว่า the แบบว่า Korean fans, you know, Bane, จะแก้ไขสถาน really การณ์ sharp ได้ยั dressed งไง dude. Monyet though, ooh. Yeah, they would both have their moments. I gotta say, they would both be the True vibey enough. guys. We did have a moment between Monyet and Stacks just a couple weeks ago. Monyet right now has been trying to come online. I do imagine he's got, you know, he is a neon. It is what it is, but he's coming away with a lot of first deaths where they don't ตอนที่ส necessarily แต็กเรียก always มอนเย amount ส to too มอน much. เยสโอ้ยโอ้ยจ้าปะที่เป็นเหมือนแบบภา Possibly ษา seeing เขา the อะ op picked up from him. โอ้ย onto ม the อนเย second ส half มอน now เยส where RQ will be swapping over onto the defense. ก็น่ารักดีนะเอา And จ you ริง gotta ข้าง consider ในคนพ some วก slight ที่เขา differences แข่ง as กัน well มา now, เขาคง folks, รู้จัก with the คือเขาก็ Vice คงเหมือนเล่นด้วยกัน versus เนาะ Cypher แบบเป็น as เพื่อน your กัน Sentinel. The remaining 4 agents, Comes well, back they're Leah. the same. No cam. แพนด้าเห็นที่เขาแซว Cam เท็กซ์เจอร์เมื่อ using วานไหม Arco as ไม่ a เห็นน่ะ pseudo เกิดอะไรขึ้น information gaining ability, but that's going to be on the side itself for the moment for RRQ. The B site itself with some thorns available. เอาจริงเหรอ as well. VCT แซวเองเหรอ Cheeky spot angle is going to be เขาแซวว่า Monyet. อะไรอะ Waiting for the timing for RRQ crazy guy to stun him up. Then อ๋อ swing ได้ it ได้ out, ได้ challenge เดี๋ยว it. ลองไปดู Right? Doesn't เพราะว่า this แพนด้า kind of ไม่ได้เช็ค suggest เลยค่ะ คือเมื่อ RQ are looking for เพราะ these ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่า firefights. ไม่ได้ They're เล่น trying to ทวิต contend เตอ with ร์ the เลย spike อะ plants if they go through with the fault line coming in จะ now. เข้า And look at this crossfire perfectly set up by RQ. Relay bolt as well. It stuns them up. And Monyet โอ้ยสวย quick มอน on เย่ the flicks. มอน Off เย่ to it. He finds a 3K, but freeing trades right back. Plant goes down. Cage. 2-2 When that ครับ smoke starts to fade as well, will provide some safety. I think he saw him over the top of the cage. He did. Oh. And now it's all down to Kushi. He does have the salvos. คุชิ can do it bro Drone as well. Kind of knows where Nice. his opponents are. ซาโบ Will deal with freeing real quick. And off to the กู้เล final ย bogey. น่า Bane จะกู้ trying ยาว to นะ slip Landed through for off to him. the other อุ้ย side. เขาไม่กู้ยาวแบบเขา Kushi รู้ sticks it to halfway. Spots up ahead, but เสียดาย Bane, คุชิ he will land the คุ sharp ชิ flick instead. คุชิอาจจะ He หล่น will ไป be นิ the ดนึง bane of your หรือเปล่า existence there, unfortunately, for เบา old mate Kushi เบา at ค่ะไป the นิดนึง end of that one. เสียดาย Had he stuck the defuse, I mean, he would have actually won the round. A bit unfortunate that he opts for the challenge, but you're always going to kind of understand that. โอ้สวย Great มากมอน shots เย็ out from Monyet, แต่ but คือมอน a เย็ difference in คือ not ตอนนั้น having ไม่ some มีใครอยู่ tower ในไซด์ control ด้วย for the นะ likes of เป็น your น่าว่าน่าเสีย Sentinel ดาย meant มาก that there could be a bit of a creep up coming up there for the trade as well. ไม่ต้องทำเยอะเกิน Can I ไป just say though, He's confused. For a How have I won that? for a guy that had surgery scheduled tomorrow, he's still able to put up these numbers. It's quite. It deserves applause. He's been given the goods. Pistols though now for RRQ dropping, well, the pistol round. So we'll see what damage they are going to do. A lot of noise. RQ all แต่ว่า rotating แบบ on นี้เป็น over. แบบที่เดียเอกเลือกมา Trying to play close Nah, range. wah. Right click will be found.
แบบหน้า met with Icebox more contest as เป็นแบบที่ DRX RRQ เลือกนะ continues to try to น่าสน force ใจ their way out of this smoke. ไปขโมยปืน Decent มา shots โอ้ย found สวย though with มาก the rifles, but still Monyet able to deal with most of it all. Rifles now picked up, เดียว but มันแย่ a reload must be made. แล้ว Fresh มาโกะเหลือ mag. อยู่คนเดียวแล้วรู้แล้วว่าอ Will ยู่ตรง there ไห be น fresh นะคะ kills? He spots เพราะ out ว่าสไปไปอยู่ตรงหน้า singular เมน opponent. I wonder if Xvera can try and get the wall, the shear, to get across there. Make it a little bit so? more difficult. It could be cool. Well, okay, Mako has an incendiary to toy with. Goes for time peak. Ooh, quick fault line. 20 จะไป HP, เก็บ but ปืนแน่ he's เลย using these วิ่งไปเอาปืน regen แล้ว shields, so he will be back up. Time But though it's a- afforded to Crazy Guy to get it's the a- Bulldog and reposition. Yeah, it's a bulldog on the other side, so even with the regen shield, He's looking at the right angle too, 30 seconds. you would consider Mako trying to play off of timing. Trying to cause his opponents to sweat. He's playing with the positioning as well, Oh, but in with the Crazy Guy. sidestep. Nice, It's an easy nice. angle, quickly sussed out by Crazy Guy. Yeah, that one was a little bit too quick for DRX to try and just bully their way in towards the site. 8-6 As soon as that smoke drops and you're trying to just get out through the sky smoke, you're going into just a crossfire and then you're spotted. You're not able to get any of these trades. It just, you give the guns over as well. I mean, that one is a bit of a missed call from DRX, maybe just expecting RRQ to not be there. Still vibes. ได้ดีใจ Yeah, it's time he wins. I mean, we gotta, you know, อะไร I mean, เสียงอะไร give มัน him บัก kind of some slack. But still, as the next round heads on up, DRX with the, well, weaker buy. Yeah, what did we see in the previous series though? Yeah, I know it's a different map and all, and it's more close proximity gunplay on split. The solo stinger percentages quite high, but in this sort of situation where RRQ kind of are already spreading the map and it's near entirety, you've got full south side control, you've got B site control. The only way they come in is through dish or through arcade, and now you know. Right. Full intel gained. Angles kind of favor Bane as well as he peeks on over with the crouch. There could be a plan here, honestly. No one's going to be able to deny that one, so DRX will fashion that up. Decent money, but still in with the peeks out now. It's going to be Crazy Guy dealing with Mako. Looking to launch this assault onto the side from tree side. Estrella, if he is able to find that one frag, that would be Rolling Thunder. The aftershock. Oh, โดนทุกอย่างเห็นทุกอย่างแต่ยิง sends ไม่ได้ out yet another repositions. อุ้ย It's going to be Free who sneaks all the way โอ้ through แส though. บมาก Remove the ult. Oh, I can't do it. Oh, Monyet desperately Oh, trying to keep why him not go alive. Free? But Free, What look at the- that tap. Continues to What peek is into the that? spike defuse as well, and Oh that just my completely God. disrupts it all. Nice DRX shot up มาก 9-6. Free Anything you can do, I can do better. That's the one out there from DRX. The previous round, RRQ threw a few with one alive. Well, this time it's DRX with 3. Some great shots, some great positioning, honestly taken, but freeing some great shots and a great relurk to come out through unders. A shot on the Monyet there. I believe when the overdrive faded, it might have been. Regardless, though, it's some great shots to bring some normalcy back towards it, right? Missed the round and then second round and flipped for the bonus, although it was a little bit more worse for wear now for RRQ. You were right. You know, Hero Stinger coming over, coming alive. Monyet now, ooh. Managed to get out of dodge. The Stinger wasn't the thing that got any of the damage, but you It's sure, the round. sure. มาแล้ว Stats-wise. ไปต่อ Nonetheless, it's still going to be RQ or trying to hold off to this arcade position. Monyet with his own Stinger in play. But you got DRX with the split push from both แล้วทำไม ends. RQ not entirely sure where to look น่าจะเร็ว as Mako comes alive once again. Another multi-fragging round out for Marco. How many He's is a bit? certainly getting there with those kills. He's 20 currently. He's got that good old 2 KD and a lot of assists. โหด And มา the ก ults. Certainly wanting to provide DRX back in towards the international stage, and as Oh, we'd be Todd is expecting a that. timeout to come here, สวัสดีค่ะ I'll คุณ have โส a caveat of maybe not finishing in the 5th to 6th spot. คู่หูคู่หาจริงๆแล้วสองคนเนี้ย Well, that's แพน one ด้าหมาย thing. ถึง But it is just the first map so far, Komodo. Definitely RQ trying พอได้แล้ว their มาลุม darndest ทั้งส to องคน contend with this, ไป but ไป DRX
living true to their name. Yeah, I mean, this is a situation where I don't expect RRQ to be out of ideas as well, right? Yeah, they're struggling a little bit in the last couple of rounds. Thrifty round is all they've seen, but it's early, right? It's still early in this first half. They're able to find 2 or 3 rounds. You're looking to reset things up. You're building more ultimates as well if you're able to weather through now DRX's establishment of ults as well, because if you didn't catch it just before, there's a couple that are available coming into this round. So it definitely is the time for RRQ to have a good little discussion how to start to navigate a couple of rounds on the board. Possibly try to bait some of those ults out would help them for the, well, few possible remaining rounds that we might have. Yeah, I mean, if you're able to, you know, kind of bait them into using the Armageddon or the Orbital Strike, it's certainly going to be well worth it. And on the back of the timeout now, you've got a slight change up for RRQ too, putting Xferro with his Vice utility towards the A site. Though if I'm looking at the fellas and where they're sitting, you are literally in the spot for an Armageddon and an Orbital Strike to give you a bad day. Right? Just completely hunkered down, you know, especially with the Vi's utility, trying to go for these fights head on. Gunman looking to sidestep it, but will still be quickly sussed out. 86 as it were. And here comes the utility combo. Burns and completely raises everyone to the ground. Now with the neural theft, you've got the information as well, courtesy of Bane. Not yet caught with gun. Not in hand. And Jemkin was just seen in the tower before. Smoked off as well. They kind of know where he is. He cannot afford to make a single peep. So far so good. He almost needs all 3 of these to be 1v1s, eh? Skulks over. Oh, might have seen the barrel. 1v1s, are they possible, Komodo? Oh, in with the movement from DRX though, it's a little bit too tough. And because he's tagged, it just buys more time away. Gotta consider the save. 20 seconds left maybe on this spike, so just no smokes. I mean, the molly's not going to do anything either, right? So you just take this gun in towards the next round. Really well done from DRX, only losing Hyunmin, who gets ahead of the ultimate, the Armageddon, when it does come on in. But you've got Marco getting trades again. Marco multi-fragging, certainly looking good. The Orbital and the Armageddon both were used. You're really not getting out of dodge in that scenario. We saw the RRQ fellas lose their life courtesy of them as well. And these are those sort of rounds, right, where you've got that timeout that happens and you don't convert the round after it. I mean, look at that moment there. For literally a split second before Bane gets the trade, it was a 5 versus 3. You call it a 4 versus 3, but then DRX able to just achieve greatness. 11 to 6. This is going to be the round where there's a stretch of a buy for RRQ, still permitting a proper buy in the next round. But if this one goes haywire, they're going to have to play for the flawless variety. That's exactly what DRX wanted, this scoreline favoring them so much. RRQ now just trying to hunker down as much as possible. 3 stacked up towards this tower position. Yeah, do they want to go? They see the sheer wall, try and bait that one out. They saw the thorns courtesy of the stealth drone as well. These are the sort of scenarios for DRX where you might actually consider them changing their approach. But a rolling thunder in, they want to go. All right, just continuing to อันนี้ก็ใช้ท่าดัน push ทุกอย่าง through. ประเด็นคือเห็น not ใช่ไหม off the gas ไท pedal. มิ่ง But เบ that's น when ส RRQ วย exactly They should have thrown it stalls into their reverse. engine. Yeah, finds every single player. Just the 2 left. Yeah, they have tried to one-dimensionally go in towards the B site, forgetting that there's going to be Vice utility, Breach utility, Brim utility, Teo utility. Like, I'm throwing all of it in there. Right? You're not getting in towards that site in that sort of scenario. That's why I thought they're actually going to backpedal after baiting out the shield. ยูทิวของบริม Same here. ยูทิวของ Certainly was a บรีด little bit odd. ยูทิวของ But it is ยู also ทิว quite one of these ยู rounds ทิว where ของ they เทโฮ might be able ยู to ทิวยูทิวยูทิวยู condition ทิว RRQ into holding this even แต่ไม่ได้ further. ว่าจริงๆแบบเนี้ยมันกลายเป็นเมตามากเลยนะ ยังไงยังไงก็ต้องมีเทโฮบรีดบริมคือยังไงก็ต้องมี3ตัวเนี่ยมันเมตามากๆเทโฮเอาจริงๆเดี๋ยวนี้ก็แทบจะแทนทุกแมปแล้ว Much sorely needed cash. ตาย They're able to หมายถึงว่าวัน collect on เย็นอะ another ตาย free weapon as well. โอ้ Okay. Sure wasn't that doom squad from me. Well, he had to stick แล้วคือดูกล้อง into that one. คือ So กล้องเมื่อ with กี้เอ็กซ์โปรก็คือแบบคือฮามาก คือขำน่าจะคือเหมือนลั่นตัวเอง 2-11.
คืออยากจะเหมือนสวิงมาแบบว่าเล่นสลิงมาใส่ตลกอ่ะใครเมื่อกี้ใช่ไหม We shall see. Yeah, for sure. I mean, you built up. แล้วคือมาแล้วคือหัวเราะเองด้วยนะ but it looks ต like ลก we อ่ะ are going to have some coach intervention. โอ้โห DRX โหดร้ายมากอ่ะ You would expect. พอเขาเริ่มได้เกมแล้วเขาแล้วแบบได้ติดตี้ว่า Possibly have been saved up, but แล้วคือ I do see blue on the stage. แล้วคือแบบหยุดความร้อนแรงอ่ะ Two more rounds for DRX to โอ้ bring ตัว this เองก็ map นำอยู่ to เยอะนะ close. Certainly ถึงกับต้อง running ใช้ into อ่ะ some roadblocks right now. Very well set up by RRQ. Even on the slight half buys. ถึงกับ time out เลย Yeah, I wouldn't mind DRX playing more in towards a bit of a default structure in this next round as well, right? Try to bait out a bit of this utility of RRQ, try to figure out what sort of positions they are going to switch into as well. Give your dad a hug. We're back into it. อะไรอ่ะเมื่อกี้มันมีภาพเด็กกับผู้ชายใช่ไหมอยู่ดีคอมเมนเตเตอร์ก็บอกว่ากอดพ่อสิหนู A lot to consider as well. กอดพ่อสิ RQ now with the buys. อะไรอ่ะ Taking a look at the utility on the map อะไร so far. อยู่ดีก็พูดว่าแบบ give Not you really that a hug seeing too much กอ from ด the พ่อสิหนู buys, just the wall, the razor vine possibly. Yeah, That I was think like more hitting importantly Paul. coming into God, this first Paul, round see is going to be what RRQ have Meme for God, a Paul, retake if they need to Paul. switch their mindset towards it, มา right? ครับต่อ You've got Steel Garden, you've มาต่อ got กัน Rolling Thunder. Though you've been quite successful of stopping DRX from even getting into these sites a little bit too, right? So you've got options right now. You've got a lot of control towards the A site, and you've got the retake set up for Monyet, and that's why I kind of highlight these little retake abilities that they're going to hold on to in this sort of scenario, because Monyet can just let them get into the site, go for a bit of a spray, be cautious through the smokes that you've got a Vandal that you are spraying with, but ultimately as RRQ, this was the idea, right? You either play stack at A, or you retake B. That's what this is all about. But a full 5v5 retake, though, still can be a little bit risky. We'll see how the utility fares out for them. Both crucial out players, well, one at least, coming out from this tree position. Meanwhile, the Rolling Thunder let rip into the site. Cushy so far, so good. But here comes Bane. Quickly 86. It's just down to Mako alongside Estrella, who unfortunately gets gunned down. So into the utility, it's down to numbers game. Hyunmin trying to stay alive. He managed to deal with the first, but Cushy quick to play contact. And RRQ will continue onward, forward. It gets close. พี่เต้เชียร์ทีมไหน It แพ gets นด้า close, เชียร์ just pushy RRQ there, but ค่ะ good for the trades. A couple เพราะว่า of แพนด้า trades คิด to ว่าเกาหลี be อยู่แล้ว seen, and for DRX, I mean, they knew they ไม่ได้ pinged มี it ผล out. อะไร They มาก were ready for that flank to come through, but I don't think they were ready for it to be แพนด้าแค่คิด in ว่าเกาหลี numbers. อยู่ Three แล้ว in นะคะ fact stampeding in ก็ for ให้ the flank. That was ให้ a ชาว good ซีนะคะ execution on towards freeing, and then it just started out the trades in towards the kill feed. So a bit unfortunate for the likes of DRX that they're not able to win out on the 5 versus 5, but that was always the idea for RRQ, right? Play with the stack over at the A site and go for the retake, which works successfully. Yes, albeit close. แพนด้าก็อยากให้ RRQ ได้นะ More คะ close it can get. Might be one of the last few buys that DRX can afford soon enough. This is ambitious from Monyet. Will this be expected by DRX whatsoever when the Sky Smoke starts to fade? The answer is going to be no. Still though on the other side, Bane will quickly dispatch of him. That smoke was a little bit suspicious enough. This is a problematic position though for RRQ. แล้วทำไมคนดูของเรา lost smokes in Gem เชียร์ DRX นะคะ couple ults there go down ไป as สอง well. คน She has to come up huge, plays into the position, spots out อุ๊ย the อุ๊ย camera, เจอแล้ว but หนี quickly has หนี to ฮอน turn tail มิน and run away. หนี He ฮอนมิน stalls them หมายถึง with the ว่าหนี stun. หนี There's ฮอน still a มินนะ minute to ไม่ go ใช่ though, เข้า and มาไม่ DRX ใช่ don't ฮอนมิน necessarily need to go full on. Will they expect Xfero this far push that main? Because you're considering in a scenario like this, you do need to อุ๊ย absolutely เรา cut เจอ corners แล้วนั่นน่ะ as คอนแทค RRQ. คอนแท You ค need to catch your opponents off guard. So let's see if Xfero does. With the way that DRX are moving though, I certainly expect them to check the corners ปัง at the ปั very ง least. อุ้ยสวย Oh, nice crush into it. Xfero will collect onto 2 skulls. In with the overdrive, Hyunmin presses onto the pedal. ยอนมินมาแล้ว Into the site, ยอนมิน just วิ่ง Cushy มา tucked away, springs out, วิ่งมา low HP Hyunmin. But unfortunately, his teammate falls. 1v1 อุ๊ย now. มันมีวันเฉย It's still possible, but a full can สวย afford it to Crazy Guy. And there is a chance. Spike planted. Ooh, will he แล้ว see แล้ว him โล through นะ the ยอนมิน corner นะ of anything? สแปมเข้าไปสแปมขึ้นไป Not so far. โอ้ Crazy Guy, sudden peak.
and it's just Hyunmin. เสียดาย That nearly looked doable for RRQ as well, didn't it? I mean, Xfero coming out with a double. They lined up for him. You thought that might have been a little bit of a nail in the coffin for the round, but never count DRX out. That's a situation where in a 2 versus 3 that it switches to. It's Marco and Hyunmin able to get the job done. Kushi trying his darndest, but just a bit of an elevated off angle from Hyunmin at the end that gets good favor for DRX to find map point on the map of their own choosing. แบบ2ก็มีแบบ3 4 rounds now that RRQ ถึงแม้ว่า have จะ to ไม่อยาก play ไป with ไม่ trying อยากให้ to ไป fall ไกล back ก็ตาม into นะคะเพราะว่า overtime and a lot of ultimates that they do have ต้อง to ไปหา play with ข้าวกิน too. ด้วยนะคะ Especially for more retakes แต่ว่าน่าจะ as กินไป well, ด้วย but เชียร์ right ไปด้วย now นะ playing the info เดี๋ยวรอก่อน / positioning game. Yeah, waiting for the stun, try and send Monyet in. But DRX not going to give you any information. No drone coming your way over at the A site. So I wonder for RRQ, how long do they take before going for some further information? For DRX though, I mean, you don't see any reactions coming out from RRQ just yet, so you're certainly considering this A position as well. So slowly back into this B spot. You got the Vise wall. You got to remember though, last time they tried to get in through this, they were just peppered with utility, and the Rolling Thunder that Australia threw in did nothing. So you're either getting numbers to go through this wall together, or you're baiting it out. And I think it's going to be the early one. ก็คือเพราะว่าจะผ่านวอลมาด้วยกันเลย Let's rip the Steel Garden, which would buy some time for his teammates to come back in through. Orbital strike to prevent Xfero from escaping though. And he's got the judge, but in with the right clicks is freeing. Close range Mako. Smoke off even further, but the spams. Spike has been dropped. And that does not bode well for DRX. They might have the crossfire set up, but still this buys further time. RQ all in position. แม่นได้เหมือนกันนะ Mako. คุณกำลังกิ้งอยู่เลยครับข้าวไข่ดาวกับแกงหน่อไม้โอ้โหทำให้เราหิวอีกแล้วนี่ไม่ได้ Bane and freeing up from tower. ไม่เป็นไรนะคะ Fast แพนด้า lanes up. จบแบบนี้แพนด้าจะลงไป Kind of getting ทำอาหาร stunned. The กินนะ Salvos คะ will buy some time. Bane trying to get some crosshair placements. มาอีกแล้ว Still in for the มาอีก trades. แล้ว Numbers ฟรี game อิง once again. ฟรี Freeing อิง has แอบม to นุษย์ come up huge. อุ้ยฟรีจะตายแล้วสแปมนิดหน่อย But his สแปมนิดหน่อย HP is way สแปมนิดหน่อย too low. ก็ RRQ ตาย all they gotta do is hold down mouse 1, and they will push themselves up. แข่งเสร็จลงแรง Once ไหม again, ครับ 9 ไม่ to ค่ะ 12. Yeah, they hold on. Nicely done. Getting all the trades out there as well. Bit of an รู้สึก unlucky อยากอ shot อก through ห่าง the จากเกม smokes สักพัก too, หลั by ง the จากที่ way. ได้ That ลงแรง catches ไป one แล้ว of the อุ้ยทุก DRX คนลงก่อน members. นะ Bit unfortunate on their แพนด้าลงแรงเมื่อ Australia. เช้าตอนเช้า As Marco also pushing forward gives up a bit ส of อง an ตาที่ impossible แพนด้าเล่น situation for the remaining มันมี two คน fellas. หาย They ไป try to make some good work for it, but หายแบบ successful. ไปมา Retake to เนาะ come through from RRQ. อัน I นึง think ใช่ไหม they're pretty อี happy ก that คนนึง they're เนี่ย converting a couple of มา these defuses ร in อบ the ที่ last 3อ่ะ few rounds. แล้วหายตัว Also ไปเลย push DRX onto the weak old แล้วว่า buy, ไปเลย so you would ก็ expect คือ double รอบ digits แรก for อ่ะ RRQ, though a different look right now for อุ้ย DRX. โอ้โหจับ Hyunmin แล้วรอบแรกอ่ะ finally wins a quick engagement คือ towards A เหมือน main. กับ And ว่า that's the side already captured. You also ขอยอม have แพ้ Bane slowly creeping เอ up อมัน from ยอม south แพ้ side. แล้ว Still แต่ though, พอคือยอม RRQ แพ้ in เสร็จปุ๊บ position ก็ from แบบ the Raptor spot. They will be able to snipe out a couple of players. ยอมแพ้แล้วก็ไม่มีคนกดก็เลยเหมือนไม่เล่นเลยก็หายไป Like แบบ then นึง coming back in หรือหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นนาน Drone spotted แล้ว as แต่ก็ well, กลับ so มา no นะ true suppression. อีก Freeing คน might อีก be able to รอบนึ play ง with อ่ะ the คือ retakes หายไปเลย on ตั้งแต่ this. แบบ Oh, ตั้งแต่แบบ Marco, สาม what a ตั้งแต่ peek! ราวที่3 Ring แล้ว has ก็ไม่ the โผล่ ult, มาอีกเลย remember? Yeah, he's แพน stuck ด้า on ก็เลย the แพ้ side. จากตอนแรกอะ It แพน just ด้า sends อยู่ it out. โก3ใช่ไหม Try to Go push lumang his usok opponents mo. offline. Wait. Marco now coming in with lineups. Yeah, but it's a little bit too late, unfortunately. That one, that can just be stuck on the defuse for Jemkin, and he knows it as well. So the round is done. Bane, he's not even going to get an upgrade of a weapon. He's just going to stick with the Sheriff in towards โอ้ the โห next ตี round. ก So ด that's 5แบบ actually มัน a ก็ little เหนื่อย bit อะทุก rough. คน I'm confused and แต่คือ questioning Freeing's แต่คือ ultimate ตอนที่ location. กด You know, อะ he's in the แบบ game, of คือ course, เรา so ไม่ you รู้ kind ควา of ม think เสี่ยง that ตรง there's นี้ some ด้วยเนาะว่าแบบเราจะ reason ต้องเจออะไร behind แบบ it, but นั้น you've นะ already lost a lot of this space. ว่าเราจะ and, ต้อง you know, there's เขาเรียกว่าอะไรนะ advantage ว่าเราต้องเจอ for แบบ the likes of RRQ when it's in the site itself. So เรียกว่ายัง that ไงดี ultimate, maybe you try and scare them เจ away. อคนออก It อ่ะ might have แบ been บ better instead of scaring them in แล้วออกไป to ต้อง the site. เราคือเล่นอะแบบ No, it แบบ definitely อัน does สุด feel ท้าย a ที่แพ little น bit ด้าเล่นแพนด้า disconnected เลิก though อะ from what คือ I คน will ออกไปตั้ง admit. แต่ราวที่3ใช่ไหมคะ Next เป็น round เล after น่า once ด้วยนะ again คือเป็นดู Hyunmin ลิ looking to bypass all of the utility. Mm. Stalled for แล้ว now, but it ที does เนี้ย bait คนมัน out ไม่พ so อเนาะ much เวลา from กัน Kushi. อะ Yeah, คือ options เข้า as ไป well อะ for DRX. พอ Wait out ตัว for อ the ยู่นะ smoke, play from towards the 7-5 tower อะไร spot. อย่างเงี้ย but คือสู้ Little ได้อะ Omega แล้ว one สู้ coming ถึง in towards Dish 82 2, อะ which has a time limit คือ on ต้ it องบอก now ว่า that มัน the มี trap คนหนึ่ง wire ของ and ทีม all แพน side of ด้า things ที่แบบ has แบก been มาก broken. แต่แบบ So มันก็เล่น whilst ไม่ได้ DRX ทุก may คน be able คือ to พอ establish คนมัน a ไม่พอ plan อะ here,
มันไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนแล้วมันแยกกันเข้าอ่ะแล้วคือการยิงมันสูสีกันมากแพนด้าก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ย Oh, look at Monyen with the movements. Still though, Payne comes in with the assist. You expect another one? They will push. Oh, and it's Sparrow. มีคนนึง Double kill picked up. Arc Rose to flash and gather more space as well, but look at the side. Mako, the multi-kill king himself, and he's finding a couple more. Pushy answers back as well. Freeing has no salvos, 30 seconds. He has to challenge, but it's planet open. Has to go for the gunplay. In for the smokes, and he's trying to get him off of the spike, but Cushy sticks it to halfway, continuing to. Wait, คนจริงจัด Oh my god! Defused out to 3 seconds. A good kill at the end of it, but still 1 away from overtime. Oh boy, that one gets a little bit too hot under the collar. You think there for DRX, you thought that maybe, just maybe, that one would come the way to them, but no. It's the double from Xfero. It's a double back from Marco. Not enough at the end for Cushy to be able to win a 1 versus 3 Red Bull clutch. Oh, unbelievable comeback coming through from this Indonesian team. สวัสดีค่ะคุณโซแซก Just speaks to space about how confident they are right now, trying to hold true to this A position where Hyunmin has been sliding over. This time, DRX slows down. ยากอย่าเพิ่งเจอ Big round for him. Last round of regulation. And if you try to go to this big site, there's again another little change up of location from Initiator. ทำไมแพนด้ารู้สึกเหมือนตัวเองต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับเกมเขาตลอดเลยก็ไม่รู้นะ has not popped as well. You've got a spot from Monyen. อุ้ยเซลล่าโดนสแปมจนเหลือ90เลยเอ้าสวยสแปมสวยสิ is a cheeky free opener. Not only that, Cushy has the Armageddon as well, which could deter so much. DRX trying to hang back towards this A spot. I mean, this is why making that much noise in towards A main early on was so helpful for RRQ. Absolutely, but for Monyen right now, he has to get out of dodge. He doesn't need to stay around. He can get crunched upon with an Armageddon, though, that goes in to try and stave off DRX's advances. So it does buy some further time, but look at DRX bypassing through the stands instead. Smoked off Rafters as well, and RRQ trying to get back some space. The flashpoint is good. Hyunmin, though, into a tiny position, able to snipe down Crazy Guy. 3 vs 3 go เจมกิน It's all stuck in towards this one final spot. Cushy turns back around on ahead, and he's going to push further on to the side, down to the 1v1s. Xfero needs the headshot. He crouches down, tries to offset the crosshair placement, but freeing with the swing. He closes out the map for DRX and pushes us into a map 2. The final score, 13 to 11. นะคิวแบบนี้เป็นแบบที่ DRX เลือกด้วยนะคะแพนด้ายอมแพนด้าคิดว่าโอเคละอีกนิดเดียวจะว่าทายแล้วสวัสดีคุณปืนด้วยค่ะสวัสดียามเย็นนะคะ From both sides in this one, there was definitely so many team moments on both the chords that provided greatness and a couple of falterings for sure, but they were entertaining. You can't take that away. That was a cool, fun map. Absolutely. You just cannot disagree with that fact. Every game so far for DRX in this playoffs, I know it's only ทุกคนทำตามแพนด้านะคะเอาใบข้างหลังนะคะเอาอะไรวะ ยืนหลังนะคะเอาแขนทั้งสองข้างนะคะดันสะบักไปข้างหลังนะคะออกกำลังกายนิดนึงนะทุกคนนะอย่าให้หลังมันยึดเกินไปนะคะแล้วก็มองไปยังท้องฟ้าไกลนะคะมองไปยังหญ้าที่อยู่ข้างๆนะคะ อย่าใช้สายตาเกินนะ NT ค่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แมป2นะคะแมป2เป็นแมป Icebox นะคะแมปนี้เป็นแมปที่ทางฝั่งของ RRQ เลือกนะเพราะว่าแมปนี้เนี่ย DRX เลือกนะคะโหฟีอิงเขาแก้ตัวว่ะโอ้ยนิดเดียวเองอะโหยเสียดายไม่เป็นไรค่ะ NT เดี๋ยวแพนด้ามานะคะเดี๋ยวขอตัวไปเอาข้าวก่อนเนาะว่าเดี๋ยวน่าจะอีกสักแมปหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาแพนด้าจะพูดว่ายังไงดี I'll be back เดี๋ยวเพิ่ม text
โน้ตก่อนยังเป็น11อยู่เลยเซมิโบอยู่ไหนไปหาผ่ายกินสักครู่นะคะค่ะเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะคะทุกคน
มาแล้วสวัสดีค่ะขอโทษที่ช้าแพนด้าไปดูอาหารหมามาระหว่างที่ดูอันนี้ไปด้วยดูแพนด้านินทาหมาไปด้วยแป๊บนึงนะคืออย่างนี้นะพี่เต้เนี่ยแก่แล้วเนาะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพใช่ไหมคะคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าให้กินผักต้มกินไก่ต้มกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านเนี่ยก็จะต้มอกไก่ไว้ให้นะคะแล้วก็ทำกวางตุ้งต้มผักไว้ให้แล้วก็กินกับข้าวนิดนึงเนาะแล้วก็อาหารสำหรับหมานะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่ไข่ต้มให้ด้วยดังนั้นอาหารที่พี่เต้กินเนี่ยจะต้องผ่านกรรมวิธีการพอตอนที่ลงไปเนี่ยแพนด้าก็ไปดูผักกวางตุ้งของพี่เต้ที่ต้มอยู่แพนด้าก็คิดว่าจะแอบจิกมาสักต้นของต้นเนาะปกติแพนด้าจะแย่งอาหารหมากินตลอดนะคะเพราะคุณแม่เขาจะพิถีพิถันกับการทำอาหารให้น้องมาก sticking it to halfway through. Cushy doing a good job as pushing up front, and with the crossfires, it manages to prevent DRX from pushing even closer back in. The spike will be defused. แล้ววันนี้ลงไปอ่ะแพนด้าก็เอานี่ไงจะต้มเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้มจนเริ่มเปื่อยแล้วดูผักในหม้ออย่างเงี้ยแพนด้าก็เข้าไปแพนด้าก็เอาขึ้นเลยไหมไม่บอกไม่ได้พี่เต้กินต้องน็อกน้ำเย็นก่อนไม่งั้นมันร้อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเอาขึ้นมาต้องเอาน้ำแข็งมาใส่ถ้วยแล้วก็เหมือนแบบเอาผักน็อกน้ำก่อนแล้วก็ต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆต้องมานั่งสับด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยแพนด้ารู้สึกเหมือนแบบว่าแต่สมัยเด็กแม้แต่ฉันป่วยฉันก็ไม่ได้รับการดูแลมากขนาดนี้แม่เขาก็ไปเอาน้ำแข็งใส่ในถ้วยเนาะแล้วก็เหมือนเอากวางตุ้งอ่ะไปใส่น้ำเย็นนะไปใส่แม่ก็บอกอุ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยยังนุ่มไม่พอผักยังเปื่อยไม่พอนะคะแล้วก็เลยบอกว่าเหลืออะไรบ้างบอกต้มไข่ให้แล้วต้มไก่ให้แล้วตอนนี้เหลือแค่รอผักเปื่อยนิดนึงเดี๋ยวแม่จะต้องน็อกน้ำเย็นให้แล้วเดี๋ยวแม่จะต้องสับผักให้เต้ก่อนดูสิมาแต่ละตัวของแม่เจอแล้วคนรับมรดกตัวจริงๆค่ะเนี่ยแหละแล้วก็ชอบมีคนแบบว่ามาเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคุยแบบว่าเหมือนล้อแพนด้าเนาะแบบว่าอะไรนะแพนด้าเนี่ยเป็นคนที่ข้างในกินอาหารอะไรมากไม่ได้เนาะแพ้บ้างอะไรบ้างแบบว่ากินแพนด้าแพ้ผงชูรสเนาะหรือว่าถ้าไปกินส้มตำข้างนอกก็กินไม่ได้นะคะขนมจีนก็ต้องกินเส้นสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาหารจะมีผงชูรสมากไม่ได้กินอาหารเยอะพวกน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยจากร้านอะแพนด้าจะกินไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นกระเพาะติดเชื้อเนาะเหมือนตอนที่เล่าให้ฟังว่าถึงได้ขอทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราส่งของให้เพราะว่าจะกินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยคนก็ชอบแซวว่าเหมือนแบบเลี้ยงลูกไม่ยังไงเนี่ยทำไมเขาพูดเล่นๆอะนะแพนด้าก็จะแบบว่าดูหมาธรรมดาสิขนาดน้องมันน่ายังถูกสปอยขนาดนี้อะไรเงี้ยงั้นเราแซวกันเองเพราะว่าพี่สาวแพนด้าเนี่ยจะแพ้แดดนะคะก็คือจะเป็นเหมือนถูกไหม้เลยอะถ้าโดนแดดมากๆแบบแรงๆนิดนึงไม่ต้องมากอะแค่เหมือนเดินอยู่อย่างเงี้ยแล้วโดนแดดอะคือพี่สาวอะเขาอยู่แถวญี่ปุ่นใช่ไหมแล้ววันก่อนเขาเดินออกไปข้างนอกแล้วมันเป็นช่วงหน้าแล้วโดนแดดแบบคือเรียกว่ายังไงดีอะมือแบบเหมือนเป็นผื่นแบบแดงแจ๋เหมือนโดนน้ำร้อนลวกทั้งตัวเลยอะแล้วคนก็เขาก็ชอบล้อแบบดูแลลูกเป็นยังไงนี่แหละค่ะนินทาพอแล้วมาดูเกมกันดีกว่า Yeah, nicely countered by RRQ, to be completely honest with you, right? You're getting some good damage on towards Hyunmin, which makes him think better of going for any further challenges. You can only expect him to go down with so much the last one, but also with the Armageddon. I was looking on the moment that it goes down as well, and you've got salvos comboed to the towards the side of orange backside and stuff. So it was really utility layering. RRQ
จีนต้องเสื้อผ้าใหม่ And the ทุกปีนะ Armageddon too. I mean, เสื้อไม่ซ้ำไม่ได้ Strand trying to just stick the plant through that one. Yeah, I know it's got a wind ต้อ up งใส่ time เสื้อ and ผ้าใหม่ stuff, ไง but it wound up a little bit quicker than he thought. สั่งมาอย่างเงี้ยอะไรอ่ะขนมหมา Solid utility สั่งมา coming นี่ through. อะไรเสื้อหมา And นี่อะไรอ่ะ it's a pretty, Rong Thao Ma. again, like readable Oh, game plan นี่อะไร for อ่ะ RRQ. บอก Like มา they kind of know, นี่อะไร they're อ่ะ kind of able to understand, discern นะคะ exactly โอ้ what ย DRX ของ is ส่ง trying มา to do. แต่ละ Hence ที this ไม่เค timeout ยมีของเป็นหน้า needing หรอกคือเข้าใจแหละว่าเราก็สั่งเองได้เนาะ more แล้วก็ไม่ได้อิจฉาอะไรน้องเขาหรอกแต่ว่า RRQ so far has แต่ been เตียงพี่ pretty เต้มัน solid, แพงกว่าของ but เป็น yet ด้า she's เยอะเลย still ค่ะ able ทุก to คน hold ค่ะ off onto ด้า P, ฟอง as well as the rest of the Panda squad. Fong. Jemkin เตียง onto this เตียง jet. น้อง Right? ๆของเพ We've นด้า seen แต่ละ him, ตัวเนี่ย how much แบบ he can สอง do พัน on this อะไรอย่างเงี้ย agent. Yeah. เพนด้า Quick ฟู่เพนด้าพันนิด plays, เดียว quick positions in towards a พัน nest, แปด for สอง example, พัน on the อะไรอย่าง previous เงี้ย round. แล้วเพนด้าว่าเงินรีไทร์เมนต์ของคุณแม่ Both sides น่าจะ stepped หม up ดไป towards กับ A. Yeah, I mean, ดา last รา round you ชาย had the จีน Armageddon, นะ he's คะ a crazy guy, but หวั look ง what อี we've โป got นะ Chibu คะกับห in มา this หมด next แล้ว round, right? นะ Vibes fit from แต่เรา Onion, ดีใจนะ Augment ที่คุณแม่ Kushi, แบบว่า you get them online at มี the เงิน scruff ได้ that's going to happen over ได้ towards ใช้ this A จ่าย site ใน for ความ at รัก least, นะคะ yeah, maybe one of them. ดูแลลูก This ชาย could ทั้ง be หลายของ pretty เขา good in a นะ post-plant scenario, for example, but let's see what this early challenge actually คุณแม่ comes พ out ยายาม with. กด Bit บัตรก็เซเว่นแต่กด prioritized. ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ตอนมันก่อนบ่นไม่หยุดเลย Full aggression early on. Then wait a second. แต่เรา There คือ was เรา a ก็ bit ถาม of ว่ายังไงแต่ ability คือเขาก็ to ไม่อยากจะ regain ซื้อ space. ต่อคนอื่น Ooh, เนาะ look at RRQ, แล้วก็ they're แบบ pushing down mid as คือเหมือน well. ว่าอยากจะกดเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า Pick comes คือเขาก็ alive มี and สังคม One ของ Yet's เขาสัง whole คมวัย duty รุ่น is to just stay alive. อุ้ย So far, One Yet so สวย good จัด onto the shorty kill, but Bane with the แต่ spams. เราก็เลย That's เราก็ quickly dealt with. เราก็ And เข้า an ใจ ultimate อะไร out อย่า from งเงี้ย Australia because เนาะ finally he's actually alive. นิ He ทา got นิ dead ทา for the first little bit of this one. Flank though already coming through from นั่นแหละ Jemkin. ค่ะ And Australia ก็ needing to เมื่อ stay กี้ alive นี่ลงไป alongside his team as well for เมา this มอยเรื่องหมา post-plan. อุ้ย But here สวย comes เคซิกาย RRQ. Crazy guy off of เค contact. ซิกายมาข้างหลังครับ Well-timed เริ่ม peek. ระแวงแล้ว 3v3. มาแล้ว And เอสเตล่า also เอสเตล่า DRX ดูหลัง being แต่ดูถูก aware, ไหม a little bit อุ้ยถูก paranoid มุม about ด้วย players towards the back. Yes, อุ้ย stopped it out by the timing torso. ไล่ที่ Crazy ไล่ guy. ที่อุ้ยไล่ถูกด้วย Just being able to continue cause mayhem towards the back. DRX beginning to sweat. สวย They're trying to hold shoulder to shoulder around 410, but still with the positions noted. ส Cushy วย multi-kill picked up. Yeah, we really need to see DRX find some เฮ้ย free เพนด้า opening มาน่ะ kills นำมา and สี่ settle จาก down a สอง little bit, ศูนย์ right? เป็น They're สี่ trying ส to องเลย force เห็ their นไหม way back in towards the site after giving ด้วย the พลังแห่ง space การ to นินทาหมา RRQ in นะ the คะ beginning when you understand that. But when they look ไม่เกี่ยว towards the plant, you ทำ know, ไม they ถึง don't ชอบคิดว่า actually ตัวเอง have มีผล anybody ต่อการเล่น ready เกมของ for คนอื่นอีกแล้ว situation. It was really แพ good นด้า work ไม่ได้ done ช่วย by การ Jemkin เคิร์ด and ใด the ๆของเขา crazy guy to at least, you know, gain favor there. Make it เอาวันนี้เอาอะไร more มากิน difficult วันนี้ for แพนด้าเอา DRX to play in a post-plant scenario. ไข่เหมือนโทริด้งเหรอ It's really early ข้าว on the ไก่ด้ง rotation, อะค่ะ really ข้าวหน้า early ไก่ on the ที่ flank มี as พวกแบบ well. หอมใหญ่ Setting ใส่ yourselves ไข่ up for อะไรอย่าง maybe เงี้ย another แล้ว successive ก็ใส่ round จาน here. ใส่ถ้วยแพนด้ามา Four in a นะ row on this ที่อบ defensive ส่ง side มาให้ so ที่คุณ far แพรวา from ส่ง them. มาให้เนาะ You're up against the Stingers, you're up against the Bulldog. Definitely see a world in which that converts to 5. ตอนแรกว่าจะแย่งผักไอเต้มากิน No, not yet. ตอน This แรกว่า time แพ they นด้า don't จะแย่งผักหมา see มากิน Jemkin ละ anywhere close to the แต่ไม่ A เป็นไร site, so ต้อง that ไม่ could เสร็จ be Yeah. some สงสารน้อง information outlaw ให้ though. น้องได้กินแล้ว Outlaw กัน over นะ towards the B site, you've got Monyet there too, but it is a little bit quicker from DRX. I did mention before you want to แพ see น some ด้า opening kills แพน for ด้า them. กินอา Give หารญี่ปุ่น themselves ได้ an advantage before going for the plant. Well, it's not gonna happen this time. มัน They're กิน going ของ for the เค็ม plant ไม่ at ได้ 5 versus 5. Okay, ล้อเลียนมา DRX classic with the executes into the site to เป็ the นคนยัง spike ไงเนาะ plant. แต่ว่า Especially แพ this น kind ด้า of hold. จะพูดว่า Singers around เป็น the น้อง side. ชายตลอดเลยอ่ะ Yeah, อา really จจะเคย close, ชิน especially when both of them are stacked up against each other like that. But still, Monyet will be able to neutralize at least one. Dispatches the next as well. And you've got Blades, Jemkin, looking to kick up a storm under the site. Swift and precise with the X-Pharaoh as he swings off to the next โอ้ position. โหแพนเขาเยอะ And มา then ก the แล้วเขา spike to จุ่ม get แล้วเขา stuck หลอ all ก the โอ้ way through. nice Oh my god, he gets the kill just at the end of it. Another situation, man. Another situation where the spike is immediately just dived upon by RRQ and they don't even have to worry about the utility to come on out. I mean, we saw it earlier from Bane trying to throw the nano swarms on towards the site this time, but we're seeing it thrown again, but we're seeing freeing dumped down on เรื่อง towards คน the แพนนะแพน salvos ว่า too. It's just a little bit too little too late. แพนด้า RRQ ว่า are getting some หลาย great ครั้ง little แล้ว leads ถ้า and ของเท having the ฮ
โหถ้ากะจังหวะผิดหรือเวลาผิดอ่ะมันกู้ได้นะมันมีเหมือนแบบเวลาที่มันออกท่ามันใช้เวลาอยู่ These defenses round for them, they've always had the right items, the right abilities available. But จิมได้ไปลอเรนโต just for DRX not quite able to แพนด้าเห็นแล้วเหมือนกันค่ะ continue holding it post plant. They just need a good opening frag and to kind of force RRQ
to สวัสดีคุณภูวิทย์ด้วยนะคะแพนด้าเห็นประกาศเมื่อเช้าอยู่เหมือนกัน a two-dimensional retake, right? Force them into something just very readable, which is not really happening at the moment. Another 5 versus 5, potentially, where there's a enormous flanking presence. Right, we'll kind of write the previous round off just because they had stingers. This time it should be a lot better, but what a flash coming out from แฟลช Kushi. สวยมาก That's what you want in a KO. You got the pit, sure enough, but เอาเลย counter lockdown being placed in. RRQ happy to stay and stick around, hovering around as DRX looks for a way to อุ้ย escape. อุ้ย So อุ้ย far, อุ้ย not quite เจอ able คน to do หัวแหล just ม that. And they have the Viper's pits around it as well. Jemkin, alongside Kushi, just picking every single DRX player one by one, all apart, down into the final kill, and the defuse stuck in as well. Another scenario where RRQ are already with 5 members surrounding the A site ว้าคิวทำมา when ดี the อยู่ plant goes down. ต้องดูว่าจะ It's บุ a กได้ไหม scenario where DRX are not finding advantage and they have to recognize that they need to scope out the map to be able to get some abilities. Yeah, they Viper's Pit and they lock down, but you see a counter lockdown come out from RRQ and you see the attacker lockdown destroyed by, I believe it was the fragment and a little bit of spray on towards it, is what I think I caught there. There was just no escape whatsoever for DRX. 6 rounds in a row. And you've got to be wondering for what DRX needs to do here. It has to be เคาน์เตอร์ท่าได้ดีมากเลย giving RRQ everything they want for a retake. You have to remove some items first. You have to find some earlier kills. This is where the calling kind of comes into question sometimes. Just the full site hits and they're not quite paying off dividends. RQ on the other hand though, I mean just playing all of this to perfection, right? The first few rounds might have eluded them, but down into these subsequent ones, they've been able to work their way across the map. And I know we haven't seen a lot of Icebox for DRX this year, for RRQ as well. กำลังที่ this year, 2-6 แล้วค่ะ From what we have seen, we've got a lot more of a reliance on this attacking side for DRX as opposed to the defensive side, right? So they need a lot of rounds on the attacking side, in my opinion, if we're going just by the history ในอเม and ริกา what ที่ we're ไม่จะ seeing แข่ง in ใน the G2 previous ก็ ones, แข่ง right? ตี Being ครูอะไร pretty good on the attacking side as opposed to this defensive side. Whereas for RRQ, คุณย่าอยากไปดู อยากย้อนไปดูการแข่งของอเมริกาเหมือนกันนะคะของ but MIBR still kind of doing enough on that defensive side, right? They ended that one at ไอ 6 ปาได้อยู่ด้วย 6 เนาะ piece, MIBR and they've already gained 6 here in a row. แล้วก็อยากดูของ G2 ด้วย So there's only more to play with to make their attacking adventures better. Everything points towards RRQ Sentinel ก็เพิ่ง taking ชนะมา a ใช่ไหมคะ successful map เหมือนจะ for ชนะมา now. DRX though off of the timeouts. This was the second one called already in the first half. Yeah, Trying to right the ship. waiting for any overextension from RRQ and they're just not giving it to you. At least you got Mako trying to แต่ต้องพูดเลยนะเดี๋ยว somewhat นี้ lurk towards middle this time. And you got Jemkin just making ไม่ sure ได้ the คนเล่น Outlaw is KO looking อย่าง down Icebox the ส extremity มัย of ก่อน B. จะเห็นโซว่าเย He อะ spots out anything, he can go for a pot shot and fall on back, wait for rotations of the team. ถ้า who แต่ว่า happy คือ to แพน play ด้าว่ามัน retake เล่น if they need to มัน as ก็ไม่ well, ได้ right? Putting ก็ the ยาก eggs in ถ้า the จะ A ยากก็ยาก basket ถ้า at จะ the ง่ายก็ moment, ง่ายเพราะ having ว่า the พอ right มันเล่น numbers, ยากอ่ะ because มันเป็น DRX เรื่อง don't เขาเรียกว่าอะไร recognize อ่ะ yet that there's a B site on this map. It's A, it's A, it's always A. Yeah, there's more to the map. At least Mako is beginning to go on this expedition and chart further paths for his team right now. There you see the lurk coming a little bit more active and also working with some micro plants around this toxic screen. Hyunmin pushing along his team, and it just completely decimates the RRQ setup. Just Jemkin, and they know exactly where he's coming from. Crazy guy could have got 3, and that would have been an absolute murder. But now จริง it's on to Jemkin in a Crazy 1 guy เมื่อ versus กี้ 4. Knowing that damage is done, knowing that you've got money for next round, and DRX might not. Just to dive in. Why not? He's made some sounds. Hyunmin will be the first to peek. No subsequent peeks needed. And เกิด it's อยู่คุณเจม DRX ส์บอล to นะคะ put one back up on the board. Yeah, it's not super exciting as well for the crowd here, of course. They know that that round is just one that DRX really needed to get, and a lot of those kills were a little bit disconnected through the round. But most importantly, what was it, Quack? It was not a full retake where RRQ had everything to go for the retake. It's battles being won in the beginning, battles being won in the middle of it, with good trades coming out. A bit of a different look on the timeout that comes out from DRX, and now, well, as RRQ, we don't want to let them get anything back. We don't want to give them momentum to try and tie it up. Let's just recognize what little slip up we had just there. Right. แต่ละฝ่ายไม่ยอมมอบโมเมนตัมให้จ You ริง got Killjoy. You've seen Mako beginning to play around, well, the rest of the map now.
So possibly looking to anticipate some of these further movements coming out from DRX. Yeah, for sure. I mean, they have toyed with B, you know, a couple of times, but they've just been absolutely denied by a lot of the utility usage that comes out from RRQ, right? You have to play it a little bit more defaulty. You have to bait out that utility and try and escape. Puts a lot more of a premium on your Viper utility timing. แถบมันเสียดายเพราะว่าแถบมันไปอยู่ตรงข้างในเนาะ And Jemkin as well. I mean, มันไม่ดังไงเพราะอยู่ตรงไอ้หน้าต่างตรงนั้นน่ะมันส่องออกมาแล้วมันเห็นน่ะแต่ว่าอะลามบอทมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะแล้วไอ้กุ๊กไก่ไอรอนไจแอนน่ะมันอยู่ในคิทเช่นแล้วลึกนิดนึงอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าไม่ดังนะไม่เห็นเรามาแล้วเขาดันสุดเดี๋ยวเจมกินจัดออกแล้วครับเขาจับออกยังเขาเพิ่งจับปะ towards the A site with the 4 members yet again, not seeing that anything is home for DRX, and once moreover, wow, you got to remember that the alarm bot is the tell for the B site, right? Just got that at the front of the choke. As soon as it's popped, then you can start to see some shot from RRQ. That's not popped. You really don't need to worry about anything. You've still got mid being watched by Crazy Guy too. So far, so good. It was a really early stealth drone as well, though, so DRX might be able to play with some timing around this stealth drone, and it flushes Jemkin away. Oh, Monion's on 22 HP. He has to get out of dodge. He will be successful in doing so. But you have forced a couple of these RRQ members back. Now you can start to see him toy with the timing, right? What can Marco find? The alarm bot at the choke, as I mentioned earlier, but with 40 seconds to go, if this is where DRX are going to end up towards, there is going to be a little bit of this utility that they still have to play. เรารู้แล้วระยายด้วยอันนี้น่าจะทิ้งเจมกินไว้เนาะ But can you find Xfero? That would help out so much in the post plan. Mako trying to sneak around through. Oh, the tailwind. Xfero still able to take down Freeing. That's the spike. Hello? Snake bite just to prevent Xfero from regaining position. But at this point, 15 seconds left. DRX. I feel like they're kind of lost in the sauce. Mako still good on the multi-kills. Hyunmin good for the kills as well. Just Jemkin left. 5 seconds, but they're not able to take him down. Spike plant all the way through. Can Estrella take this 1v1? He's pinned down. His shot peaks, and it's Jemkin to hold the angle. RRQ, what? I don't know about that one from Hyunmin, to be completely honest with you. Trying to elevate himself towards the top of the site, and Jemkin just swats him down. That was a sinister shot to come out from the jet of RRQ in a Red Bull clutch fashion. But I gotta say, Freeing running out in the open with the spike there, the eyes is not on the prize of getting the plant down because they recognize that the utility can still come down. The utility that they didn't bait out on the A side of things can still deny the plant. So they're trying to go forward, they're trying to go for the challenge, but then you remove kind of the simple thing. If you're getting the spike plant down at that default spot, where's the angle that you're going to be, you know, taken down from? Well, it's the top of sight, and there was someone lurking there. You definitely have to consider those, but unfortunately, the round will play out the way that it did. A 10th clutch picked up by Jemkin as well. A lot of top stats being picked up by this guy. Information, Crazy Guy Teo is towards the A site where an Armageddon is available, remember too. So does that make DRX second guess how they're going to try and attack in towards this site? Oh, they haven't quite noted the op as well. Armageddon into op kill. Yeah, that was great. Armageddon forces Estrella to get out of there, and he just can't. If you hear the footsteps as well, that confirms further information. Well, it's also the spike on the floor, right? That's, yeah. So you don't really need to see too much movement from RRQ here. You've got an operator still looking at it. You've got no, like, Omen on this map, for example, where Bane had played that before against Paper X instead of this Killjoy. Because Flashback was here for that one. Oh! Well, Flicks this time somewhat whiffed. It does allow for DRX to push up further up front, but still cushy. Unfortunately, it will be 86th. Down to Monyet Xfero, both up around rafters. The spike still down on the ground, and it still is timing for RQ to push up front. Oh no, they tried to pick it up. Xfero just marks the position. Mako, though, good on the first. 10 seconds left, and he drops the curtain just to pull Xfero down into the dirt. Oh, Marco, you needed to deliver something there for the squad, didn't you? You needed to come out with your own clutch, your variation.
You've been a little bit silent in the last couple up. You had a beautiful first match. ต้องเชื่อในบูสติโอ and the Red Bull clutch comes อาสุนะเอาจริง in a round where you've got ถ้าถามว่าแพนด้าชอบใคร two ที่ peaks สุด in a อะ 3 ใน versus ของ 2 เมกา scenario. Xfero winning ก่อนห both น้านี้ of แพ those นด้าชอบ ones. เคน The latter ใช่ไหม one, I mean, the wall isn't even up. Bane's just ตอน trying เนี้ย to แพ upgrade น the ด้าช weaponry อบแซก and have เคน focus นะคะ on that instead of จาก any Sentinel potential เนอะ reposition from Xfero. Bit rough there. คนอื่นแพนด้าเฉยๆอะแต่แพนด้าจะชอบฝั่งทาง EMEA มากกว่านะคะ this last round of the half. A couple of great ultimates as well for RRQ, mind you, for a potential retake. คือเหมือนไม่ได้เฉยๆว่าไม่ชอบเลยนะแต่ก็คือเหมือนไม่ได้เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่แพนด้าชอบเซคเคนจากเซนติเนลนะ It'll be gorgeous if they can get into a situation like that, but เหมือน of course เชี it ยร์ means อะไร that อย่างเงี้ย DRX have to เขา start ก็ to ชวน scale น่า up รู้สึกว่า towards เขา the เก่ง site แล้ว eventually. ก็ And แบบ as ว่า RRQ, ดู I mean, you're not เขา wasting เรียกว่าอะไร too เดีย much ดู of แบ your บดู utility. ทัศนค You're ติ not ดี seeing อะไรอ DRX ย่างเงี้ย scale ชอบ up. You know that they're waiting for you to use your util, ชอบ so just don't mindset give it ดี to ก them. ว่า That's right. Both sides just kind of. Would you call this playing chicken? They're kind of waiting for each other, aren't they? ทั้งฝั่งนู้นในแพนด้าชอบแนท At the moment, which piece can we exchange and sacrifice for another? จริงๆก็เชียร์มาตั้งแต่ปีก่อน Pawns first. อุ้ยสวยเจมกิน And that's จะ just ไป gonna be หัว Jemkin จะไปถึง now. หัวแน่นอนแน่นอน Taking out Hyunmin. A null command has been deployed from Kushi too, so this is going to halt DRX's processes and solidify that น่าจะ Kellogg's อยากได้ Hyunmin is 80 not นะคะ tradable. ตอนนี้เป็นตาสุดท้าย 40 ของ seconds left. ไอ้นี่แล้วเนาะ You got to use the Armageddon to destroy that one. And that just kind of forces DRX's hand. They will continue to try to push in, especially with the stuns as ใช้ well. กันเยอะจัด But RQ still อันติเต็มไป in หมด position. The toxic screen อุ๊ยเจอ does provide additional value as well. สวย Pushing now, crazy guy. Experiment finding all one apiece. Yeah, ส that's ว a ย really quick งงไปหมด clutch เมื่อกี้ from เกิดขึ้น RRQ เร็ว in that มาก round as well, right? Not giving เมื่อ DRX กี้ any เกิดอะไร time to ขึ้น even try and get the plant on the แพ back นด้า of ดู the ไม่ lockdown ทัน being destroyed by the Armageddon. Really nicely done. เอามาเกดอนปุ๊บ And that'll be คิดว่า 8-4 เจมกิน at จะ the ตาย half ปุ๊บ in เจม favor กินก็ of ไม่ตาย RRQ. จะมีคน So ฆ่า pushing คน it up อื่น into ตาย DRX's คุชชี่ฆ่าตาย worse เคซิ side คาย on ก็ this ฆ่า map, the ตาย defensive side. อะไรงงไปหมดเลย I think you got a lot to discuss and figure out FNS for the โนหนึ่ง Korean อเมริ side กา here, เหรอ but for the flip side, RRQ, FNS I think เหรอ they've done enough on their ก็ใช่อะ attacking แต่ side แพน where ด้า if they get out of ไม่ the gate flowing on คือ this คือ one, อย่าง they นี้ get นะ pissed around the second เพน round. ด้าจะมีที่แบบว่าชอบ Albeit, ฝี you มื know, the อ bonus ใช่ไหม round too, แล้ว right? ก็ That would be probably the map closer. ชอบฝีมือแล้วก็ชอบ mindset ละกันเนาะ FNS เนี่ยแพนด้าว่าเก่งแต่ว่าแพนด้าไม่ Certainly needing to ไม่ find ค่อยชอบ solo. ลักษณะ More mindset yet ของเขา bigger ละกัน strength ที่ว่าเป็นเรื่องของการพูดคุย skills or ปะ his อันนี้เป็นเรื่องจริตส่วนตัวนะ แต่จริตแพนด้าเนี่ยจะชอบ Let's see, เซเคน is มาก he กว่า on top of the team for this map? คือ Did ถามเรื่อง do ฝี good มื in อ the อ่ะ last ก็ map, ก็เก่ง but how's he been overall? เอาจริงแพนด้าแอบชอบเซเคนมากกว่าเทน Oh, another one. Who's the better Bane? That's a Bane different who rolls game. or Excuse Bane me? who shoots? Look at that icon. Wow, this kid's actually seriously considered. Who's the better Ben who rolls Ben who shoots Bane who rolls. Are we getting like leaks here? Are we gonna have an agent that can like roll around the map? Please. Are we getting like สวัสดีค่ะคุณรักเพล theory ง crafting? Please, no. เต้แพนด้าไม่ได้หวัดดีเต้ Let's see if RRQ เต้ไม่ต้องมี are ส่วน going to ร่ be วม able to ทุกๆครั้ง close ก็ this ได one out ้ nicely and send us into the third decider of Lotus to have a chance to get their first appearance at an international. Of course, if you are just joining us, this is มาดูกันค่ะว่าเราจะไปแบบ series สั่ง where หรื the อ winner เปล่า will go to Masters Toronto. แปะสีก็แป๊บเดียวนะเอาจริง G Best Boom Esports in the ตาม previous ง่ายอยู่ series เหมือนกันนะคะ to book their ticket. อ้าว The chess game continues. Drone quickly dealt with so far. DRX ชอบเล่นเอ more กันเนาะ players hovering around this A site looking for information. Now scaling up now. Xfero finds a stray up first casualty. Ow. Step from pipes. Bane then went up from screens, but you still got Hyunmin undetected. อุ้ย up โอ้ on โห top of มันเย็น Raptors. ผิวจัด For that safe spike plant, but you got DRX close by. The utility's already somewhat spent, so they're looking to push up. หนี Tailwinds away, but มาแล้ว look at อุ้ย Quishy. สวย Crazy guy as well. All มันเย็น able มันเย็น to จะ watch ตายแล้ for ว these angles where the pistols are sharp and deadly. อุ้ย Bane and มี Freen to see what damage they're going to มี be able ท่า to นะคะ deliver. เดี๋ยว It น่า feels จะ like รอ now. โพสแพน And you เนาะ kind of know that they're all towards the back. Monyet then slipping past towards the back. He's Oh. looking to slice them at โอ้ the back of their nice necks. shot Crazy guy for the Monyet final อะ one as well. Mon- RRQ move up to a 9. I mean, it's just immediately ตอนที่ one แพ of น the ด้าเล่น differences ไอบอก with อะแพนด้า RRQ ไม่กล้า when ขึ้น one สลิงเลย player ทุกคน feels แพ a น little ด้า bit กลัว hot โด under น the ยิง collar อะ and they want to disconnect from the โปร side เพลเยอ corner. ร์เขา Got another player มัน watching เย็น this. ปีน It's ส like ลิง you've got these trades เหมือนเป็นนัก available กาย from กรรมเลยทุกคน RRQ ดูดิ that we didn't really see คือ too ขึ้น much บ่อย from อะ
DRX. โหนไปโหนมาโหนเยอะจังอ่ะกล้าโหนกันจังเลยอ่ะแพนด้าไม่กล้าโหนเลยอ่ะโบเบเยอร์เขาโหนกันเก่งมากเลยอ่ะดูดิเนี่ยไปมาFNS โนหนึ่งโนรอแพนด้าจำได้ Now pistol round accumulated from RRQ. I was theorying a little bit earlier, right? They get the pistol, the second round, they set themselves up nicely. You get the bonus round, which we'll see after this one. If they win this, of course, then yeah, could be it. Yeah, could be it potentially. Let's see what the pistols are going to be able to deliver for DRX. อ๋อแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แพนด้าว่าจะถือศีล8นะคะทุกคน Yeah, it's good to see that DRX know that there's a B side ดังนั้น now. ก็เลยน่าจะไม่มี On this defensive side. เขาเรียกว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรมากนอกจากอะไรคะ Dispel อุ้ย the fog of war, if ค you ม will, จัง but, well, ไม่มีคอน in เทน the ต์ kill น department อก so จาก far will be RRQ taking the lead. Yeah, Rotation. Just going to send them to the A site to stack with the pistols and Meditate นะคะ Unfortunately, RRQ playing patient. Yeah, and then this would just kind of อุ้ย point towards แล้วเขาไปบีกันหมด for แล้ exits. ว Yeah, and then you're also, you know, อ๋อแล้วเขามาแล้ว juggle the buyเขา in รู้แล้ว towards this one. Where you'll Meanwhile, have though, a lot into the bonus. for RRQ to continue building up towards these pivotal ultimates. อ๋อลงช้าไป See if DRX want to try and challenge with these pistols, or if they are happy นี่ก็ enough to just go นี่ก็โพสต์ spike แพนเยอะมากนะ and มีทั้ง deny มอล any ลี่ extra ults. KO มีทั้ง Just deny. มอลลี่ของคิวจอยมีทั้งซาโว He's feeling ของ like today. ของใครวะอ้าว Oh, but อุ๊ย Xvero สวย Xvero fortunate enough to find one towards the back. So Kushi. Suddenly DRX find themselves in a really uncomfortable position. Turn back around. One yet. Estrella, not too No. bad. But still down to the final two with Whoa. class 6. It's just the Let's calm down. It's just the two pistol players that lost their life. You know, it's okay for RRQ in this sort of scenario. They take the rest of the 3 weapons that they invested with here. โอ้โห Xvero คือเหมือนแบบ and ว่า Jemkin held on to มี their แค่ own money going มี into แค่ that round. มี So แค่ this เจม bonus กิน round คน is เดียว actually อ่ะ gonna look pretty ในทีม potent อ่ะที่ไม่มี for โพส the ต์แพ side น of แบบ RRQ ไม่มี and ม what อล they're ลี่ gonna be อ่ะ able to bring to the ไว party. เปอร์ได้เคโอก็ได้ Still เทโฮก็ได้คิวจอย not ก็ too ได้ bad for an RRQ. นี่มันตัวรวมโพ With ส a ต์แพน steady มากๆอะ approach, much like their entire group stage run. I feel like we could have a หัว really เราะ fun ได้แบบ montage of โอ้โห all of the player มัน reactions เย็น where they're just screaming or And laughs. laughing and all that sort of stuff. Well, we do have an outlaw now. หัวเราะอร่อย Monyet. เกิ We'll see if น he can chuckle himself into a kill. Immediately though, feeling the อุ๊ย pressure. แล้วเขาอยู่ใกล้แล้วนั่นน่ะ Need some assistance. What a อ๋อ gorgeous pop ไม่ flash. ไป The challenge is certainly สแปม on. สแปม He แข่งกันสแปม He wins one. And Jemkin will be able to even out the odds somewhat. Tailwind's Yeah. back into safety. You got the fragment as well just to fend off any incoming players. กุชชี่ But ไป still, แล้ว right นะ now you got to play post plant. Yep. Silent drone Jessica too. เพิ่งเห็น Shift ว่า it นี่ on มัน up if มี that's เรื่องคอม available เล to ย pop. นะ It is. ดูเมตามากเลยช่วง Not นี้ really suppressed though. 10 seconds for these salvos to come back online. So มาละ Crazy Guy needs มาละ to หนึ่ง stay alive. You got the Killjoy utility to watch the back, so now you Kill, just got to kill. watch the front where Jemkin and Xvero are good on the spams. โอ้ A triple kill picked up now. It's just Oh, Mako left alive, nice. not able to do too Oh. much. Yeah. Just คำ digging แผนมาดี yourself จ a ริงๆ grave. ต้องยอมรับ And it's RRQ RRQ exactly like you predicted, Yeah, Komodo. call me the Jim prophet in Ginn that นี่ one. แบบ Hey, โด you ด get เด่ the น pistol มาก the อะ second อุ๊ย round ปั๊บ and ปั๊บปั๊บ albeit the bonus round, and you're looking to potentially close out the map. น่าจะ I ได้ mean, ดู from what we've just seen so น่าจะ far in terms of coordination and positioning, it just คม I get the feelings and the vibes คม that RRQ are just ahead of DRX in a lot of these very important pieces. You know, the very important things for a map of Valorant. มาละ We're going to pay attention to your predictions Mm. for you. Oh Imagine no, that I went sound. DRX on this series. And I เฮ้ย went แต่ไม่ Boom มี on อะไร the last set in one, stone so- นะคะ It's early. It's map 2. อุ้ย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 หนีเกือบไม่ทันแล้วนะน่ะ Remember that. พนม Right now, เอส though, เตล่าหัว brain วิดอยู่นะ spotted. Jemkin วินหัว definitely แต saw ก Stray on that one. Yeah, Win and itหัว has แต been ก Australia who's been given free แล้วเขาไม่ haircuts รู้ more แล้วเขา often ไม่ than รู้ not, แล้ว isn't เขา it? รู้หรือเป So ล่า it needs แล้ว to be เขารู้ quite เปล่า careful. It is just the little pistols รู้ for เปล่าเอสเตล่า DRX หล in บ this อ one. ยู่นะคะเจมกิน Solo อยู่คน stinger. เดียวนะ He's calling itที่ to เหลือ his ไป team นู่น as แล้ว well. นะ The drone now trying to possibly put some presence แล้ว on คิว the จอย B ไป side. แล้ว แล้วเขาน่าจะ Yeah, เป็ they น already know that the Viper's there in ปามีด Marco. ไปหลอก Just found นะคะ out ก็ fraying ตอนนี้ towards เออยู่ B, ลุย so ส does อ it ง give you a bit นะ of an เหลือแค่ idea? ฮอน Of มิน course it นะคะ does, กับ but เอส A เต is ล่า a lot นะคะ lesser ถือสติงเจอ equipped. ร์นะคะกับ RRQ though not wanting to go too early, so they'll wait for the rest of their utility to come online.
He's gonna get hit by the first บินไปแล้ว initial salvo บิน anyway. ขึ้นไปแล้ว Up towards the back now, and that's exactly where Jemkin wants to be. You got So salvos many- counter back, but still, you got so many spots to plant เมื่อกี้ around ไม่โดน this นะ A ไม่เป็นไร site where พี่ Jemkin continues มาโก to มาโก decimate อโลน just Mako, and it's so unfortunate. แพนด้าว่า I แบ mean, บ he นี้น่าจะ certainly จ would ริงๆแล้ว need ล่ะ to ค่ะ be the Doombringer in this one, เดี๋ยว wouldn't ต้อง he? ไปดูกันแบบ For สา a 1 มแน่น versus อน 4 นะ with คะ the Sheriff. Don't know how much doom he can. ทิ้งปืนมาให้ดูต่างแต่ Okay. อุ้ยโอ้โหมาคม Decent start. no babe There is a flank coming through. no from no Mon Yet. no You wouldn't อ้าว know. อ้าวอ้าวอ้าวไม่ Samako, รู้ fortunately, backs turned towards screens. Sorry. Does find the first, but as he runs around back, Woo! oh, Mon Mon Yet, Yet, Mon Yet, please. Mon Yet. Oh, he's been spotted now. The โอ้ Kills so He's fast. just toying with his food. He knows he's Oh, won the round bro! there. It Mon doesn't matter. Yet! He'll go down Mon for the Yet! shenanigans. It's 12-4. RRQ, Yeah, as I said, they have man. fashioned themselves a pretty monstrous Oh, game Mon plan Yetนี่ coming ก็ in towards หนัง this map, leaving no แต่ space ผิวมากเลย for นะ เห็นป่ะ DRX เห็นป่ะ to เห็นที่แพนด้าบอก really ป่ะ get a แกโห wriggle น on จะลง for สลิง anything. อ่ะ Highlighted a couple Do times they? already. The DRX's defenses on this map are pretty strugglesome at best. ดูโหดโอ้โห And it's being exploited quite nicely. ไอ้ขำอร่อย I wonder เกิน what the end of that one was. Okay. Thankfully, got caught up at the right time. Now we do have a bit of a Hail Mary pass from DRX, though. And trying to look for the gunfights. Still wins it as well. It's Jemkin. Hyunmin, on the other hand, though, has an op. เอ้ยฮอนบินมาออฟว่ะมาแล้วครับ What can you ออ do ฟมา around จาก this บี A แล้ว site? This is not a Oi, safe position.อะไร It is อ่ะ gathering in all Wait, in wait, the open. Mon Yet- Unfortunately, Xferro Mon into Yet the กับสลิง traders. ข They're อง getting เขา in อะ towards the site with แพน advantage. ด้าบอกเลยนะ Multiple angles, all covered. ถ้าถามว่า DRX แพนด้า continue ประทับ to ใจ try ใคร to fight back, ที่สุด try นะ to แพน hold ด้า down ประทับ the ใจ site. มันเย็นกับสลิง Hyunmin ของเขา trying มากเลยนะ to get himself away out of position of this lockdown. Holding on to the op as well, where it's a 2v3. And a top site plant as well can be pretty difficult to โอเค retake ยังพ in อ a แพนด้าอยู่ normal นะคะไอ scenario. สฟิโร Mon กับ Yet มอน still เย a ต safe นะ fight as well. มอนเยตน่าจะมี So อยู่ far, นะคะ high and มี low. ไวเปอร์อยู่นะ It's going to be a tough position to contend for. Quickly spotted out, but the shot's not quite connecting. Just Jemkin, still sharp and lethal. จี Hyunmin จี Trying to peek around the corner, but I'm sorry to say this ไม่พูด round เร็ว is ไปใช่ไหม probably gonna go off the wayside. He goes up the Sure. zip line, and Mon Yet will happily pick up the Map kill 3 onto that นะ final one, and that เอ puts อโหดสลิงเก่งมาก DRX นะ out ประ of ทับ their ใจ misery on this Icebox. We end with a scoreline of ประทับใจมากเนี่ยในการโหด Yeah, สลิง it feels มาก like ทุ it ก a คน little bit, right? You've นางแบบ kind of said the right word there. จ๋าตอนที่เขาหลบ Miserable อะ for DRX with the ตอนที่ performance หลบ that มา they're โก able to ะ come out เห็น with ปะ on that map. But ขึ้น I ส think ลิ a ง masterclass from โดด RRQ. They had a really good game plan โห and awareness factor มัน on the แม่ง defensive side and GG even on ค่ะ their GG attacking side as well. I mean, it's just flawless for the second half to come out from them from pistol to the closer. They were always ahead. 13-4 is the scoreline there. I think for DRX, this is certainly not a map that, you know, since essentially, what's that, July last year that you've won, Wow. probably needed to be July last year that you last played it. Right, it's Icebox. It just came back in, but right off the rip, you're already seeing why this sort of wild card pick was even selected. You had so many moments coming out from the likes of Jemkin, Cushy even, and also Mon Yet. Yeah, I mean, it was a great effort from the RRQ guys in ไปกันต่อ in เก their ม own สา map ม pick here as well. It was just, you know, what were they going to be able to deliver on DRX's pick, which they did a lot, right? 13-11, you thought that they might actually be able to push us into overtime with the tail end of rounds that we did see on ไป map กัน number ต่อ 1. ไป But กัน this ต่อ would give them really good confidence on the back of this dominant performance on Icebox to send us into the final map in Lotus, where it was them that got the choice. That's right, you know, both sides not out of the woods yet. They have to go the distance, and this is where endurance comes into play. Our hearts definitely go out for the players who are trying to survive, but we'll toss it back over onto the desk. Oh, they definitely are trying their best to survive. As we all know, qualification match goes into a map number 3 เฮ้ย for เซนดูอยู่ Masters อ๋อเดี๋ยวลองถาม Toronto. เซนว่ามา And ขอ for เปล่า RRQ, they must be feeling really good about this เฮ้ย idea. แพนด้าจะ They พิม took พ์ him แบบ to the ไหน box and it worked แพนด้า out กลัว well ก for ด them. แล้ว I กด mean, ผิด this อะ pick, it was beautiful from ไม่กล้า RRQ, ทำอะไร and you กับ can หน้า even จ see อ it. I มา mean, ก we'll get into แพ a นด้า little กลัว bit more เปลี่ยนหน้า detail จอแล้ว when แพ we นด้า break down some of the แพน replays, ด้าไป but ดู you เซน can กันดี see ก here ว่าถามดิ 12 first เฮ้ย kills เซนดูแบบ and สาม 4 เป out ล่า of 9 post plants there for DRX. RRQ on the defense in particular was all over them, which was
was not good news for DRX, where they had much better attacking halves in their last 2 games of Icebox, which they dropped both of, and I felt like RRQ had a very good game plan, similar to what we saw over on Fracture. I think RRQ, if you're like a team in the tier 2 scene or you're up and coming, you're trying to work out how these defense side protocols go when you go from what is my start round setup, how am I going to rotate, and what do I do if the other team takes a site, or what do I do if the other team takes a certain amount of control. RRQ's protocols are just way too clean, the way that they're able to actually take the rest of the map and take map control off of the attackers when they can see control of the site. It's beautiful to watch. Yeah, it was very, very impressive map from them. Again, very clear to see why they chose it. And I do think on the flip side, DRX looked very uncomfortable. I don't think they were able to really understand the macro in the same way RRQ were. No. And, you know, the rounds we saw kind of got scrappy and they were just able to kind of win these fights. We see Jemkin topping the charts here, 21-8. Such a monster on the Jet. You saw it on Haven. Like, I've been waiting for them to go back to the meta comp on Haven for ages because he was just owning on Jet initially in kickoff. So it's good to see him get back on that agent. He's fantastic to watch on it. And over on the side of DRX, a couple of players going missing a little bit. I don't think I've seen yet a good individual performance from Australia on a flashy knit, whether it be Breach or KO coming into DRX. Freeing has not been what he was over in kickoff, dominating on the Teo. And for Bane, as we get deeper into this series, I'm getting worried because he is got to be struggling at this point. The dude is really feeling it. He's under the weather. And when you go hours and hours into a series when you're in pain, it's going to really start to take a toll on you. Oh, definitely. And, you know, we obviously we know that DRX wouldn't let Bane compete unless it wasn't medically advised. Yeah, so rest assured with the fans, like, he is okay. It's just that he is, of course, very uncomfortable right now. But I would say for DRX, you're absolutely right. Australia, I mean, a lot of the story revolves around him because he is up against his former team. It's not exactly the performance that you would want, especially when you have a lot of information on that previous team, right? We saw how RRQ was able to execute such great retakes in so many of those rounds. 100%. I mean, we can dive into the replays of that right now and just see how well they were able to retake the site time and time again. The majority of these rounds won on defense start with a setup that makes a lot of sense, and then really solid map control protocols from the defense after the initial wave of aggression from the attackers, whether they run an A default, you take all of B long and take middle, or the way that you're actually able to approach a lot of these retakes was really nice from RRQ. Yeah, these sites on Icebox are quite easy to retake, all things considered, especially if you're able to find that opening pick. I think that's one thingคิดเหมือนกันเลยชื่อ RRQ เหมือนกัน reset, give the space, and then go into the retake, and that's just how you play this map. I mean, Boom, they understood understood it very, very fundamentally, and executed it very, very smoothly. ไม่เป็นไรนะ Changing up their setups as well. They would go from a 2 walk เอ้ย to เขา 4 ต่อไป step on ต้องชนะไง contesting ทา Bell รอน really น่ะ fighting for things to การชนะ throw ของ the เขา jet มัน on that B long วินลูส info อยู่ line ไหมเหรอ and being able to stack towards A. It felt like DRX were never really attacking into the same setup, and even when they ended up in some kind of a post plant that they should be somewhat comfortable with or were able to kind of play around, they were never quite playing against the same retake, whether it was retake heavy through screen and rafters, or they were getting triple flank. ต่างป It ระเทศ just หรือ goes ว่า to show how ดูของใคร confident they were on this map, right? You could see ดู all the ของ players. YouTube เอาเหรอ แชมเปี้ยนทัวร์แปซิฟิก ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ อ๋อ เพราะว่าดูของ Twitch อยู่อะ Twitch มันจะเร็วกว่าปะ ใช่ แต่ผมมี YouTube Premium ก็มี YouTube Premium แต่ว่าแบบกลัวหน้าต่าง YouTube มันทำร้าย โฆษณามันเยอะทวิตอะ ทวิตไม่มีนี่นา พี่มีแอดบล็อกผมไม่มี ไม่ของถ้าเป็นของ Pacific มันมีด้วยหรอ มี อ่ะจริงหรอ มีทุกช่องแหละ ไม่กล้า YouTube Premium มันไม่ใช่ YouTube ของ V อะ มันคือของผมคือของวีไง อ๋อโอ้เศร้าเลยไม่เป็นไรนะอ๋อแสดงว่ามีแบบสุ่มๆหรอไม่เป็นไรนะจะต่างกันนิดนึง ทารอน ใจเย็นพ่อหนุ่มyou just have to log in อะ ถ้าล็อกอินก็ได้หมดนะเอาจริงยิงสู้ได้อยู่แล้ว
แผนคอมเอาจริงคอมเราแย่กว่าเขาได้แหละเลยแพ้ไม่ใช่อะไรหรอกโอ้โหดีไอคอมเยอะมากแพทนี้มันแพทเมตานี่ไงเมตาเทโฮจริงเทโฮมาทุกแมปอะเราจะสู้โค้ดแพนเขายังไงถ้าเราไม่เลิกอะไรอะเสียงอะไรอะตุ้ยจริงเหรอถ้าเราเอาบล็อกเอาฮาร์เบอร์มาเล่นหนอโอ้แพนด้าไม่ได้ดูค่ะตอนแพนด้าหาหมออยู่เอาพาวเวอร์มาเล่นครับถ้าอาจจะลองของใหม่ไงครับแผนมันลองในเพย์ออฟซะด้วยคนจริงอะคนจริงจริงจัดอะเขาอาจจะคิดว่าสเตจ1อยู่เปล่าแบบว่ายังมีเวลาอะไรอย่างนี้เวลา มีกี่โมง หรืออาจจะลองในซ้อมแล้วรู้สึกว่าเวิร์กเห็นเขาพูดอยู่นี่ว่าเขาลองแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้เห็นว่าแบบโพสอะไรนะอินเทอร์วิวแมทช์นะคะโพสแมทช์อินเทอร์วิวเห็นเขาบอกว่าพอรอแล้วก็รู้สึกว่าโอเคก็เลยเอามาแข่งอะไรกันตุ้ย อาจจะแบบว่าในสกริมทำได้อะไรอย่างเงี้ยตุ้ยดูว่านีออนโอเคโยรู้อ่ะเจมคินโยรู้เจมกินอย่างโหดเมื่อกี้แมปเมื่อกี้มอนเย็ดก็แบบลีลาผิวไหวแม่สวัสดีครับ RRQ ปีนี้ทำแผนดีสุดคุณสนิทคิดว่าใครชนะครับดูจากคอมเฉยๆนะผมว่าคอม DRX ดีกว่าแต่ว่าถ้าใช้เทคนิคผมว่าคอม RRQ ดีกว่าอยู่ที่โยรู้เลยว่าจะเล่นยังไงคือแอบคิดว่า DRX ภาษีดีกว่าแต่ก็อยากเชียร์ RRQ เหมือนกันทำไมภาษีเขาดีกว่าเขาลดหย่อนเยอะ ใช่แล้วล่ะไม่แต่หมายถึงว่าเรื่องการเล่นแบบว่าคือโดยส่วนตัวรู้สึกว่าเวลาเจอแมปหรือว่าเจอโต้แผนในแบบเรียลไทม์อะคิดว่า DRX ทำได้ดีกว่าค่ะเหมือนแรงกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ย DRX เหมือนทำได้ดีกว่าแต่เรื่องตัวแผน RQ ทำมาดีนะRRQ ก็อยากกดดันแค่นั้นใช่ถ้า IQ ไม่ดูแบบไม่กดดันมากอะไรเงี้ยดูแบบคือเล่นดีจริง
จะเป็นด่านที่แพ้ทีมซีเครตโลตัสตุ้ยเป็นด่านที่ RRQ แพ้บ่อยมากเลยในช่วงเวลาที่สำคัญมาดูว่าเขาจะเบรกเคิร์สได้หรือเปล่าเบรกเคิร์สแล้วเข้าบีเลย โอ้ยไม่ได้ปืนเสียง Waterfall. ขอบคุณนะคะทุกคน Decision for เรียบร้อย route themselves possibly into B. But that's when DRX also โอ้ยน่า still จะ has players น่าจะแพ้ online. พี่ So ต้นค่ะ straight into the C side, they will ไม่ stream. ทันแล้ว ปา You ฏิหา got ริย์ DRX in spades on this spot. ใช้ปาฏิหาริย์ Still though, the Wait, pistol wait. shots from RRQ เฮ้ย ringing ปาฏิหาริย์มี ปา อยู่ ฏิ จริ หาง ริย์แล้วคุณเรียกแล้วคุณได้ but they don't necessarily need it. 4v1. So many of their players low HP though. เฮ้ยเราต้องเจอ มีอยู่จริง เราต้องเจอบ่อยๆหรือเปล่า I thought going to that B site was the wrong decision, but they ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง all of the แต่เขายืน doors. ซ้อนเก่งมากเลยอะ RRQ ใช่ใช่ Now it's a healthy Marco. เขาเทรดดีมากนะ RRQ เทรด There's ดีมาก 4 bodies of RRQ. ตั้งแต่มีเครซี่กายมาก็รู้สึกว่าเป็นระบบขึ้นเยอะ Knows exactly where แต่คือเลือดเหลือแบบติ่งเดียว that does that first. Into the smokes, Monyet might just be able to push into the back of Mako, and there it is. Good pistol round, actually. Like a neat recovery for RRQ. As I was saying, when they decided with 20 seconds to go to try and get in towards that B side, they're waltzing in towards ชนะได้ไงไม่รู้ แต่ชนะแล้ว Nade to come out from Houndman too. โอ้เจมคินโหนโดนหัว Be the end all Bao to the được hưởng round, chả? but apparently not. 10 seconds to go, and Jemkin opens up with a couple of good kills. You got Crazy Guy and Xvero in for one as well, and you Russian just set really yourselves up for the start. opportunity Oh, to win the round. So these are little mid-round calls that เฮ้ยมัน need เยอะ to ใส่ be สายสิ very ญจน์ด้วยวะ decisive on. จริงเหรอ Heard it on the desk earlier, right? This is the ไม่เห็น moment นะ where เมื่อกี้ the ตอน IGLs ที่ probably มือเหร need อ to step up and a lot of great calling. Yeah, we've seen Crazy Guy step up in that department on Icebox. Yeah. With Lotus right now, though, especially with the guns in their hands, just classic. โอ้โห เปิดมานั่นน่ะบอยแบนด์นั่นน่ะ Possibly able to gate crash. Well, no, not quite. He's just สวย looking เจมกิน for as much as he เจม can. กินมีเยอะ Now, there's the gate crash. สวย กลับเลย Classic Bye magic toเลย come out in this round from DRX. You would expect for the เก็บคิว remainder ได้แล้วก็อ of อก this round as well. อืม As this big old เรา pivot รู้ to แล้วว่า the ยังเหลือ B อยู่ A side. แล้วมา B Make it pretty difficult for DRX to just get in with the classics as แล้ว well. แผน B So ด้วย round should go RRQ's way. And this is just brilliant. แพน Right บี now, you แต่ got คอนโทร all ล these ไว้ positions. ช่องทางหนึ่งแล้วอะ Slight อืม high ก็คือ low. เข้ามาได้แค่2 ทาง 3 players. Yeah, 4 just- if you consider Jemkin. Just don't fumble, really, as RRQ. Don't give an opportunity. จะ Just โดน don't. ฟอมเบิล Just win. Just win. Forehead. Easy. เฮ้ยเจมคิน Flash stuff like that. เอาดิโอ้โห It's okay. Spot time. He's ไม่ gathering เป็นไรไม่เป็นไร แก้ไข information ได้ for แก้ the ไข team. ได้ สวย And time for สวย Xvero สวย to ปรับเป้า sneak สวย up จั from ด the สวย back to find โอ้โห the 4K. Yeah, neat work. เอ้ย You give some เกมของจริ confidence ง to มัน him จะเริ่ on ม that ต้น one จาก for ฟูลบาย sure นี่แหละ with the Ghost able to get the kills, but now ถ้า we คิว have เอา the ได้ก็ bonus สโนว์บอล rounds to ครับ come on Ding. through, and this is where we need to see DRX step it up. Unlike ที what นี้ไม่ they ควรพลาด weren't able to เรา do. ได้ เขาต้อง over เขาต้อง on สเต็ป the อัพ second ไง half. เขาแพ้มาเยอะใช่ไหม Icebox, ด่านนี้ 5 in a row closer. อืม RQ ผม มา รู้ ดู สึกว่าเบน We วัน make นี้ a เล่น great ไม่ค่อย montage มั่นใจ of all the เท่าไหร่ noises. อ๋อ I'm เบ telling น you. Gun round though. Clearly. หลาย Gun round หลาย now ช็อต for DRX. หลายช็อตไอ้ So นี่ let's อยู่ see what they're gonna have to do. But you till เหมือนรู้ spam ว่าเมื่อกี้ an วาร์ปกลับ entrapment มาอยู่ไม่ towards ได้ a แล้ว rubble. รู้สึกได้กลิ่นอันตราย Jemkin, though, trying to sneak past through from it. That's been the entire RRQ game plan so far. And with the door now rotated closed fully, Marco not able to find any opportune moments to gain an advantage early on in this round for DRX. Meanwhile, it's going to be Hyunmin เห็นแต่ไม่ instead. ได้ Jemkin down. Turn to go time Ulo for dan liya. RRQ to this B side ไป though. แรงอ่ะ Right, เอา Trento เอา can't เอา overstay his อ้าว welcome, but แต่ right โดน now ส the แปม mid-round calls, quick and decisive. Ow! RRQ will be able to pull มัน them บัง away อะ into this B เอ้ย site. Freeing though, inside of the smokes, might be able to play spoiler, and อ้า he does! 2 kills, 3 Timing kills! ดี And it just Oh, sorry, completely timing throwsดีมาก around upside down. ไทมิ่งฟรีอีก Very nicely done for freeing there. Able to just spray transfer, finding the right timing to get through the smoke.
ดี๋ยวถ้าฟีอิงเริ่มมาเราก็เหนื่อยแล้วนะฟีอิงวันนี้ onto the killjoy so bit of a change up to allow Australia to go on to the Viper โอ้โหโอ้โห seeing some good value from Viper players on this map as well and having ไม่คิดว่าจะพูดออกมา opportunities for operators for example with wall มอง ups อีก and ทาง downs ไม่ได้มองด้วย so I'll be excited to see when that Energy does เริ่ม look มา to แล้ว come DRX out for these teams This time, however, though, of course, too early for that, as it's once again the A-Rubble control and contest that RRQ will weather. As I say that, though, maybe not Arco actually getting the literal tail-end bullet through the corner of that rotating door. Practice master. Oh, he's still spamming. Ooh, cheeky. Oh. They were within range of getting domed, but right now it's going to be Xfaro finds the frag on towards Bane. Clone instantly dealt with. Mako not able to sidestep. Hyunmin though turns back around. He's got the rocket. He's a crazy guy, but shut down. Still the pink shells at the very least. Look at the spike though, Quack. แล้วรู้อะแต่เจมกินจะตายหรือเปล่านั่นน่ะ Not quite picked up. Jemkin's looking to go for it. And he's able ควร to จะตายนะ hold เจมกินอ่ะ Yeah, that's really เราไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ DRX members in the breakout room are not there to hit the shots together, and Australia not expecting a flank จะพ from อ the ดไหมเนี่ย counter Viper. DRX น่าจะ ปกติ 4-1 เขา นะ พอนะ all of a sudden a quick ป round กติ where DRX พอเร็ว RRQ instead of having Jemkin เมื่ to อกี้รู้ว่ามี pay 2 แต่จะหม่ง attention and จริง crash away, it's a full hit and it's one that even though Mako found the early pick, DRX didn't quite anticipate for the entire team to be around the spot and also great cognizance from Jemkin. Yeah, ภา I ษี mean, ที่ just ปี the ที่ผ่าน bait มา and เซ็น switch on รถหย่อน that ไปเยอะ door, นะครับเยอะอยู่ breakable ones เขาดิคุณหรือเปล่าได้ยินเนี่ย try and bring that through for DRX. Jemkin a great round. Certainly, we've got a lot of these individual moments come through from โห RRQ. เล่นโคตรเสี่ยงวะเนี่ย จริง Pave the way for successes here. And now with the แต่มอนยังเล่นเสียงแต่บอกตาที่แล้วแล้ว Arsenal just going for the dimensional ออก drift มาแล้ว away into a Dimensional weaker Drift bot เห็น DRX เยอะ on the C site. เยอะ Yeah, So everyone's been spotted แล้ว out. เข้ามาแบบเสี่ยงๆอีกแล้ว Dimensional drift, the salvos, though. ขอชอบขอชอบ For RRQ to get in, ain't it? Good dinks all backsides, but gate crashes Wait, away. wait. Safety got kills coming up from Monyet. อ้าวเกมเปลี่ยนเล็กน้อย Is able to answer back, but still, without the ได้ guns, it's ได้ weaker แต่ firepower. โล and it's โล so ทุกคนเลยนะ tough to be able to withstand the push. Beatable RRQ สำหรับ then DRX looking for the spike plant. Still not entirely sure if it's safe enough. Mako looking for some possible angles. I mean, the Stingers in this situation, man. แต่ถ้าสติง They can โอ้โหถ้าจะโดน absolutely สติงเกอร์ wreck ไป them. ก็ตายนะนั่น Oh, น่ะ it all comes down to the positions, but unfortunately แล้ว Mako has been โอเค spotted out, Hit and it's แล้ว just the classic left. Oh, Decent nice. shot โอ้ย coming โอ้ out โห through ยังได้ headshot, สวย but ยังได้ still, Yeah. RRQ, they're สวยค่ะ leading with a very good score right now. Good spot. Fault line out, not giving him a จังหวะฮึ่ opportunity เหิม to จริง spray the ใช่ I got a highlight ต้อง as บอก well ว่า in เล่น that แบบมั่น round. ใจ The showstopper brought out from Hyunmin, and it finds ถ้าตานี้ชนะสโนว์บอลต่อ if that had found a kill, แต่ว่า maybe even เชื่อเลยว่า two DRX น่าจะ towards พอ the เลย bend, it ถ้า may อีก have ช been นะ able to ตา switch the round over towards DRX มันจะเยอะเกิน favor. แล้ว Look how low they are. The spam comes on towards Marco, and then just เห the มือน classic ฮาลอ at น the เมื่อ end วาน for Bane. ไม่ได้ดู Wouldn't be surprised for DRX if they drop this round, of course, to have a timeout, because momentum is in RRQ's favor. เขากล่าวว่า See, I mean, ดึง right ขา now, แล้ว Elise ระเบิด looking to ใส่มัน contend นะ once again for the A plays. ใช่มันเป็น RRQ เพลย์ของ happy with ดี the อยู่แล้ว utility baited out then เฟดเลน to rotate and transition over onto the C ว่าไปโผล่ site. ข้างหลังกลางดงเขา You're ไม่ gonna ชัว look ร์ to ไม่ do มั่น some of the drone information. Crazy guy Ding. rolling thunder in if they spot anything, which is exactly what he's going Wait. to do with the Oh, counterแล้วเขาใช้ nightfall. Though อันตี that ส่วนทาง kind กัน of does hold some proceedings for the remainder แต่เจม of กิน the เข้ามาเลย RRQ squad. But เอาว่ะ Dylan still something เอาว่ะเล่นมั่นว่ะ easy to follow. มั่นใจอ่ะ เอาดิ มาเป็นกองอ่ะ Waterfall angle as well. Just Mako and Hyunmin แต่ left. ต้องยอมรับว่าเล่น Maybe เทรดดี looking มา to ก sneak one over, Oh but no. เขายืนเด็กกันทั้งทีม slight อะ sidesteps ใช่ and he's able to still at least collect โอ้ย that โอ้ย boost โอ้ย with โอ้ย X. โอ้ยสแปมมาสเตอร์ Tapping onto the brakes. มาโกะเขาซ้อมมาจากที่บ้าน They're able น่าจะเซฟแล้วล่ะ to sneak out, but it feels like it's with the tail between their 5-1 legs, แล้ว isn't it? Too dicey. มีคนบอกว่าเมื่อวานพี่เตไม่ได้ดูดีแล้วครับ เด็กเยี่ยมเลย That might be a wise decision sometimes. I mean, เมื่อวานนี้ไปหาหมอมาค่ะ ก็เลย the ไม่ได้ดู Nightfall comes in to try and counter the aggression on the back of the Rolling Thunder. ซ้อมสเปซสุดมาสักบาน Is able to เป็น find ห the น้า open เป็นหน้าเรา up จะซ้อมส and เปซ just บ้าง followed up by a couple of extra members of มุมสเปซ RRQ. ที่ดีต่อใจ Would then have to
go back into this possible timeout. Yeah, well, I mean, I would be ทีมเกาหลี expecting ก็ชอบ time out here for DRX. ไม่ใช่ Honestly, ทีมเกาหลีผมว่าแปซิฟิก just ชอบ lost another gun round here. ชอบสแปมส 5 โม to ก 1. ใช่ These are the sort of scenarios where if เจอ RRQ คนแซวบ่อยมากเลยใน Twitter หรืออะไรอะ วิธีเล่นของ Pacific แต่ไม่มีใครชนะครับ RRQ Why have DRX opted to start on the defense? อะไรนะแบบตอนที่แบบแข่งกับพวก NA หรืออะไรเงี้ยเขาชอบบ่นว่า Pacific แบบชอบยิงผ่านสโมกอะไรเงี้ย Do all the preparation to try and really have some counters. No timeout. เฮ้ยไม่ทำหรอ With the nightfall as well, but yeah, you're เออ absolutely ไม่ right. ทำเอาเหรอ แปลก Coaches feeling like they don't หรือว่าเขา necessarily คิด need ว่า to if แบบ they're นี้เป็น enjoying แบบหมุกนะ at least the calls and the ideas for the team to be able to come back for themselves, เอา right? จริงคอมเขาว่าคอมบก ใช่ Currently, again, trying to be able to read RRQ's movements, but มีคนวาร์ปกลับ down to fight themselves. It's RRQ ไม่วาร์ปก็โดนครับ this time staggering. This is where you got to be really careful as Marco because Wait, we got spotted out by this wait. There's a flash as well to come out. You should be dead to rights. โอ้สแปมไม่โดนอุ้ยเจ็บที่รอดได้ไงวะน่ะ ไม่เห็น One สัก out อย่าง at least, but it was a clone. Hyunmin เฮ้ย then แต่ อุ้ยโอ้โห with a มันมี double kill, but มันมี Crazy เป็น Guy เกม for the เปล่า trades right back. Bane looking to beat himself in the อุ้ย safety. อุ้ย Experiment with the sudden lurk. Ow. Freeing. He needs the ได้ gun ปืน upgrade, แล้ว and he will be able to achieve ไป it. นู่นแล้วไปไกล Straight up อุ้ย in with a knife in หลอก hands. So in this 2 versus 2, Fake, your fake. options Fake as DRX spot him out and เหลือเบน retake มีสติงเกอร์ with the lockdown wouldn't be the worst thing. But it depends on Bane's position as well. He's playing a Yeah. really close one and done. Pretty much, he needs one at least here to พี่ allow เต้ต้องจับ freeing แฟนทอ on ม lower ละ HP. สแปม Not even looking for the prowler play. Even อุ้ย RRQ though. หันไหม They have a ครั slight บ chance to ไม่ possibly หัน shoot on over, but instead they will walk straight into เฮ้ย Bane's เคซี่ไกล crosshairs. ได้ The อยู่ trade found. Crazy 1v1 guy with the มันมีวัน 1v1 ซิจูเอ freeing. ชั่น Is this where you use the lockdown? No, he sneaks in. Crazy Wait, guy doesn't quite know, but he tucks himself in the corner instead as well. Freeing then to มุมเดิมมุมดี respawn เก่งก็เลย over. นี่ Certainly looking for the tap. Crazy guy pushes Ow! over, but he's not looking at the right way. He just turns in the nick of ทามมิ่ง time. อะ The third kill found in the round, and RRQ with Me a the revenge fuck. streak at their hands. ใช่ น่าจะต้องทำเอาแล้วล่ะ Damn well potent in this one so far, right? You saw the Really? tail end on what he was able to do on the last map Didn't do as it. well. Really trying to just play with rotations, and this time Oh, he's certainly oh, just man. done it again, hasn't he? Peeking Man, in we know how to through do the it. B side of Ding. things. Yeah, the turret is supposed to be there to spot out the information, but as you as defenders are feeling a little bit of pressure, you're putting up that timing. Viper's wall to stave off any split aggression to come on through, right? And unfortunately, Oh, my it lad. is the fact that that Viper wall is up that helps Xferro. มีคนบอก Go พูด for ถึง that little ว่า later flank เห็น there. texture เมื่อวานห Now รือ the เปล่า timeout does come เมื่อ out วานมีอะไรกับ texture for DRX at the 6-1 Okay. mark, which เหมือน VCT ล้อ you know อะไรสัก already อย่าง concedes the half to ก็ปกติ RRQ. They also, you ป know, กติ had ข a องทิกเกอร์อ discussion ยู่แล้ว in a timeout. It's Texture not ตัว just มี the ม team อยู่แล้ว that ป่ะ calls the timeout that gets to converse. So these are the sort of scenarios as well where you give RRQ the time to really come out with a different look at this side of things as well, right? What have they ขอบ figured คุณ out ทุกคน in มาก this นะคะ map ที่ so เชียร์ far? RRQ I ด้วย don't กันนะ know. I tell you ถึง what, แม้ว่าจะมีอีกครึ่งหนึ่งจะเชียร์ certainly DRX looks ตาม and feels as though the stars are aligning for RRQ to make their first ever international appearance. ชอบดู This ไอ้คลิป could ที่ be แบบรวม There's a texture chance there breakdown may be an SEA representative. Yes, there very well could be. ตุ้ย Not just the Korean teams. All the SEA fans clamoring อันนี้ for คือเสียง this ซาวบอร์ด one วะ approach. DRX though, now Oi. the timeout. หรือว่าเซนทำเอง Let's see what it converts into Oi. here as well. What different How looks eng there that. may well have been discussed on this defensive side from DRX. Pretty stock standard again though, with the rubble control, with a little bit of utility, having Marco still in the tree room ก็ door. ตอนแรกฟังคิดว่าซาว We บอร์ด see มาก that Estrella is actually on the seaside itself this time to assist with freeing. Who might need to drop that lockdown a little bit earlier than expected with all the utility that is starting น่า to จะ get ไม่เข้า น่า hammered จะ into the ย้าย seaside, but it suppresses a little bit. อุ้ยและเอส Quiet ฟิโล side เข้าก็ได้เหรอ เอสฟิโล Hold position. Bane will throw out a prowler for the information, but it's no time for RRQ. Straight in with the Oh. Algorhythm and the gate crash, but Estrella just marks Oh. the position. Then the Oh. lockdown coming over. Oi. RQ flushed away across the map. Yeah, you can just get out in that sort of scenario as well. Your job has อุ๊ย been โดน ได้ โดนหรือเปล่า a little bit of และเห็น rotations over to the side of A. Marco does not need to challenge whatsoever. Oh, Hyunmin Hyunmin. as well. This is looking better for DRX. Right. Everyone Let me now aware of Ding. every Even single Pod เปลี่ยนเกม possible นี่นะ position, especially the one where oftentimes Overpod. Jemkin gate crashes into. Overpod ของ That จริ was ง the pivotal play off towards Oh. A lake now, and that's where สวย Hyunmin is able to lock down the Pause it angle. เลยวะ DRX puts พอด themselves ไหม on เดี๋ the ยว board. IQ พอดไหม
Alrighty, timeout conversion going DRX's way, but more importantly for me, and I think a lot of fans out there as well, is are they going to be able to get successful rounds in a row? They weren't able to do it at all on the previous map, bar the first and second round, which was the pistol, and then the second round after the pistol when your opponents really don't have any place to stand. So this is the time when we need to see them double down. That's the first round they've actually won besides the bonus in this map. It would be a good chance for กลับมาแล้วกลับมากับส้มตำไม่ใส่ผงชูรสเยี่ยมมากส้มตำไม่ใส่ผงชูรสรสชาติมันจะเป็นยังไง อร่อยน้อยกว่าส้มตำที่ไหน เล่นไหมโอ้ยเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะอุ้ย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  เรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าว 4K found in the round. Crazy guy to even out the odds. อะไรวะน่ะ 2 still though. If he finds one more, that would be Rolling Thunder. He's got to sneak away. เฮ้ยทำได้ยังไงอะ Thanks to Estrella's jump peak, knows exactly where he is. Free spotted out as well. เฮ้ยจะตายแล้วน่ะ Manages to tuck away. Yeah, Crazy Guy was ready for that as well. You could see his crosshair was at the right spot. He knew that that was a เฮ้ย possibility. มาโกะเอาไงวะเนี่ยทำได้ยังไงวะเนี่ย อย่างนิ่งอะ Classic Marco. Rolling Thunder when you get the plant down and aftershock as well. So you want to plant in a position that you're going to be able แล้ว to มาโกะ use รู้ these. มาโกะรู้เฮ้ยไม่ใช่เซล่าพูดผิดมาโกะตายไปแล้ว But where does he want to go for? Does he want to try and plant it a little bit more for the whole side of things or for mounds? He's going to opt for the latter. Generally, you would expect him to play behind the mound spot, right? So, see if there's going to be any differences. No. Alarm bot actually managed not to trip. Does that bait them, though? No idea, but didn't expect him to be so still close. watching the angle. That's right. พอละ RQ So พอแน่ nicely เลย done from DRX there. They get the opening engagements won despite the rocket being removed. มาโกะเอาให้อะ On จ the ริง back of โอ้โหตามเมื่อกี้นี้เพราะมาโกะเลยนะ Marco. แล้วก่อนหน้านั้นนี่คือเพราะฮอนมินนะ Exactly how he found every single one of these, you know, dancing back and forth around ๆ this เดิน round. ซ้ายเดินขวายิง Just everyone Nice. seized up and choked up thanks to Bane's seize as well. But then you got to remember that it was a 1 versus 2 at the end, so there was still some โดนหยุ damage ดการ delivered ไหล by เนาะใช่ RRQ to make ขอ things 93 ได้ไหม plausible จริง for a collective เอ้าไม่หยุดด้วยอะ of the rounds, just not เฮ้ย able เดี๋ยว to นี้ get เขา done by Crazy Guy. เขาไม่หยุดแบบที่เราคิดแล้วอ่ะ Funneling him into the Getting crosshair good. of Free. Already ready. So a third round now for DRX. See if they can continue any sort of streak where you aren't seeing the combo utility of แล้ว Fade เจมกิน and โดน Paint Shells ยิง to ไม่ทัน actually net a kill towards the A อุ๊ย main choke. อุ๊ย point. เราดัน You're staving him off a little bit with that เรา Hawk ดัน that นั่น comes น่ะ out, and now some extra utilities that forces Jemkin to get out and bandage up a little. That's where we've seen this exact game plan for the past คุยไม่ several ได้ rounds. ดิ Once again, RRQ just มาออก beating กันอยู่ตรง them นี้นะ off of A and then back in towards this อุ้ย B position. อุ้ยสแปมกันแล้วน่ะจะตายกันแล้วนั่น So น่ะ some decent spams possible, but ไปมาจากบ้านนะ nonetheless, the spike still gets planted. Prowler confirms positioning, but look at Jemkin looking to bypass and โอ้เสียคิดสิ to ไก่ cut them off on rotations as well. Rolling Thunder to buy further time. Yeah, it hit 2 of them over towards the C-Link side of things. อยู่กับมาโกะเจมกินอยู่กับมาโกะตลอดไปแล้วน่ะเลือดพอๆกัน Considering contending ใคร for จะ this ได้ kind of position, it's way too tough. Mako steps into the crosshairs. Estrella as well as freeing right now, just getting tapped away. Gotta call it. นักสแปมเซฟเลย I was looking at the utility change-ups as well โอ้ for Free, นี่ for ไม่ได้ example, ใช้ putting the ไทม์เอา alarm ด้วย bot on the นะ nano swarm for the C side in อาจ case จะ they ลอง got อาจจะ a ลอง little แผ bit นใหม่ further ก็ได้ into นะ C แต่ว่า so ล they อง can ก่อ put น more focus on the B side, on towards rubble. It just feels like, you know, as soon as Jemkin got in towards the B side there, it was a little bit too อย่าเข้าไป difficult กรู to กัน follow up. อ้าว อย่าเข้าไปกรูกันลัมเบอร์ Crazy Guy has แล้วทำไมเคสซิกายเกิดอะไรขึ้นออกไม่ทัน but ออกไม่ทัน regardless เขาบอกว่าน่าจะไว้ตอนกันเป็นไปได้ค่ะอยากจะเก็บไว้จนกว่ามันจะนี่จริง Still keep ด่านนี้กันยาก themselves ด่านนี้กันยาก เออแต่นี่เป็นด่านบุกกันเนาะ ด่านนี้กันง่ายถ้ามีไว้ we need to what อืม what do we need to do We can't tell. you won the round That is classified information, Komodo. เพราะว่าอย่างฝั่ง RRQ ก็ไม่มีเซนติเนลเนาะ ไม่มี combo สิ่ง util ไม่ again for DRX at this A side of things and then playing 1B, 1C. Spot out any information if you can, but you really want to go for this rubble control. No TP from Marco to the top of rubble to have any high-low. But pressure building up towards this C side. Really, you might see him from the shadows over here if required. สวอมจากทางเข้าใช่ดีเลย์การ ไปซี เข้า ที เร็ว แม่งเลยมาก็ไปซีทีแม่งเลยมันเย็ด Fading out all this utility, really forcing DRX to think and have some good adjustments around the map.
you know, these are the sort of situations as well where if you're Australia, are you contemplating dropping a pit a little bit later on to try and funnel RRQ away from you? Not entirely sure just yet. I mean, so far not seeing too much เรา towards ปี the ศาจ C ปี side. ศาจ Still เฝ้า got เอ this 2-2-1 where อุ้ย DRX has a couple players to watch down B. ตลอด Mako then to find the first paranoia as well as the TP away. Hyunmin มาแล้ว back into position where RQ might not expect him. All cancelled. Salvos still go on in. Oh, Hyunmin has a lot to do here. He might have been blinded, but the toxic screen, It helps him. yeah, well, also helps RQ to kind of sneak in through from tree though, but is that going to be enough? Mako in position! Oh, and Mako. he lines them up! Racks up 2 more kills. Xfero then to try to hold it down from backside. 30 seconds Monyet ว่ะ left. Just Monyet. He's got to watch out for A-Link as well though. Oh. And that's where Freeing will stab him in the back. สวัสดีคุณกร Starting ณ์ to ค่ะ see โอ้มา the โกะ numbers aligning right now. So Marco 4K equals round win เหมือนเดิม for DRX. 'Cause that's another one where he's just absolutely delivered the goods and really not overplayed his hand too much. A moment in time where he may have been traded out by Jemkin, but still gets him at the end in the 3rd kill. โอ้โห Finishing it up nicely around the A site as well. No pit needed to be invested. หน้าก็ยังนิ่งอยู่ For เหมือนเดิม DRX, สม they will แล้ว hold ที่ that หัวใจ available ไม่ for เค the ยเกิด last round of this half. And you're also seeing with the reposition from ว่า Monyet เขาค on ง the ไม่เคย front ด่า shadows เพื่อน down ร่วม to ทีม drop. แม้ Really given the chance anymore for a 1 versus 3 แต่ scenario. หน้าทรงนั้นอยู่เหมือนกัน Looking for a quick hit into the site. Both Vipers on Judge plays. In with a gate crash though, but that's quickly dealt with. And now you got the Viper screen up. Yeah, counter pit going in towards the B site. But will the turret actually อุ๊ย be แล้ว able to give you Extella more เขามา information กับ with ปืน this ของ one ลี as well? They're now contending ก็มาด้วยกันทั้งคู่ inside Estrella's pit. Okay. He needs to be the judge, the jury, the executioner, but he's spotted out. Still manages to bang them up though. Just by the โอ้ น่า trailing จะ image of it all. น่าจะ Down to เจ็ด just ห้าแล้ว crazy เหรอถ้า guy อย่างนั้น left where DRX ไม่มี all ทาง of a เลย sudden เคซี่ find ไกล themselves with ultimate เติ map ม control. เกิด Yeah, ป it ฏิ feels หารย์ห like รือเป the ล่า Viper utility at ไม่ the น่า moment เกิด has done มา the โก lion's share of the work for DRX. ปฏิหารย์ไม่มีจริง Australia's ครับ toxic screen getting in the decays. Same มา for the โก pit. เฝ้าอยู่ น่าจะ And the ยาก shots just rain on out for the remainder of the DRX members. คนดี So คนเดิม finally we see something, you know, well coordinated from DRX here. อ้าว Bloody well, what a shot that one was from Crazy Guy on the timing. I'm saying, แล้วเขารอ well ใครตัว coordinated from DRX 'cause Tequila it should be their round, ใคร but ตัว it's the last round of the half.อ้าว Never quite know. Well, He starts off ขวา pretty well, but now Oh. not expecting Mako to be in that spot. Mako once Mako นะปิดเกม again Oh, saving Mako. rounds for ถ้าเกิด DRX. ว่า It's เสีย 7 อีก to ได้ 5 นี่ at the end of the first เสียง half. อยู่นะ yeah, it's เจ็ not ด like ห้า the 8-4 on the last map either. เสียง right? ดิ So a little bit more ไม่มีสปินเทล to ด้วย work ใช่ for DRX, especially if they มีอีกเวย์หนึ่ง themselves ก็ now คือ are able to ต้อง pick คอ up ม the สู้ pistol, or if not, well, is that the time for RRQ to start to look to close it out and book their ticket to Toronto? Who knows? Because everybody, if you are just joining us throughout this one, this next half is going to ตึงๆ decide ไม่มีใคร which ยอม of ใช้ these ไทม์ two เอาท์ด้วยนะ teams here will meet with Gen มีแค่ from DRX Pacific ว่ารอบหนึ่ง over at that Masters event. At this point, it still could ต้อ be งรอดูแผน either อา one. คิวว่า That's ฝั่ง where กันใช่ไหม tensions continue toยังไง rise ไม่มี even further Sentinel up. ด้วย I mean, you were talking about DRX with this curious decision What's to so start difficult, on the guys? defensive You just half, go with shoot, ending go 5 to shoot, 7, and which just isn't shoot. bad. What about their attacking side now? Because they just pulled off an incredible performance against T1 yesterday. Both maps going to overtime, and DRX still bested their opponents. Yeah, I don't know if I'd call it like incredible. It was entertaining for sure, but if you want to talk about the incredibleness, you probably want to talk about a 12-0 It's what half or entertaining, you know for an 11-1. sure. You want something just absolutely commanding. That's an incredible scene because you've got all the right reads, you've got all the right understanding on a map. And we saw that from Gen G. We didn't get that from DRX against T1, but we did get some good rounds on the attacking side on the second half. It did start off with the pistol though, so it's going to be a key importance here for DRX to, you know, get the pistol in the secondary round. Bonus round, all right, they're going to be able to afford to lose that Hey, one for you sure. can But I die. think we just need to see IQ from เหรอ DRX kind of a lot of what Hey. RRQ IQ are เท doing, หา baiting out a บอก lot of this ว่า utility, playing with a lot of the rotations. ด่านนี้เขาเครียด Once again, that เขา does เครียด come บ่อย down ด่านเนี้ย to จริงเหรอ how the players operate this, as well as the IGLs on both ends. เจ็ดห้า Both ได้อ ends ยู่ finding นะ themselves on opposite ends of the spectrum right now in Yeah. terms of the kill feed. I was talking about DRX there, but for RRQ as well, right? If you're Go able to lit pick out up info pistol ซะ rounds เลยอะ here, that would be absolutely brilliant for you. ต้องเล่น You've แบบ got still ดันๆนิดนึง reposition อะ available from Jemkin over on the A side of things, of course, and you've already had a cheated rotation from Crazy Guy to back up this C site with Xfero if things get a little bit problematic. Just
Just waiting for utility to trail ไม่ through. ทำความสะอาดพื้นมา Yeah. Aftershock, snake bites. Not seeing anything come on through yet, so you don't necessarily need to use the snake bite. DRX trying to bait it out as best they can as well. Yeah, now when you've got no toxins, now's the time you would probably look to use it. But Sneak in, but the fault line. มีแต่คน sneaky ทั้งนั้นเลยอะ from Marco, but he doesn't have sneaky one guy available. sneaky Drone man just cleared out pillars as well, so DRX thinking to just really commit into this one C site. The snake bite drawn out. อ้าวโด Still น Xfero trying to play around the stairs. Crazy guy with the off angle. He does find the first, but off to the trades. DRX managed to find more space. The smoke's beginning to dissipate as well, though. 3-3 เล่นไง RRQ has a slight opportunity. Trying to find position back out from Halls. Meanwhile, DRX looking to ต้องออกไปข้างนอก reposition. เปล่าไม่ 3 อ๋อ versus 3. มีฮอยมินออกไป All ข้างนอก on ค the นเดียว site. Hyunmin's off it. แผนลึกนั่นนะ Play it close. Gunman อ้าว looking for kills or possibly refresh. เห็นได้ Tilly, but it's not Oh, needed. Look at that oh. microflake in a matter of Hyunmin. seconds. Pissed around, picked up by DRX, and that's the win condition เอา found. หน่าเอาหน่อยเอาหน่อย Shots out RQ for Hyunmin. you can do it Certainly needs to be the tip of the Hey, speed even here for hold. DRX to charge on through, you would think. He needs to be very sharp, very potent and punishing. So it's good to see that a couple of great shots do come out from him at the end there in the 3 versus 3 that may very well look awkward if you consider salvos, Fukushi. You know, how long were they away from being able to put at the back of the site? NT Talk about rotations Back to and us, up, up, positioning. You know, the Ow. rotations were kind of there for No RRQ more a little bit VTuber earlier model on, for you. but just not enough. Off to the next round now, though. Ooh, Yeah, Freen caught out by himself. it's just a pistol. Not a gun retrievable. Well, I mean, it is, but they're not going to go for it. หมดแล้วก็คือหมดแล้วครับ Still is a lot of information found then for RRQ เปิด to กดออก ดูจนก่อนค่ะแพนด้าเชียร์ RQ ค่ะแพนด้าอยากให้ทีมสีเข้านะแบบว่ายิบเกาหลีเยอะแล้วเกาหลี DRX considering the Yeah, option no. going to be. It's one of the things as Maybe well, more right? late. Marco always playing at the tree. It wasn't really contested with where Morning generally teams try to cup, isolate him morning and find some good punishment. เราได้รู้นะวัน Didn't เย็นอยู่ไหน happen นะมาโก on their defensive path. Well, right now at least, managed to sneak on through it. Flash to hold them back off from Blau, spawn as blau. well, but then you've got to watch out for Heaven, crazy guy. He's been putting up huge numbers for RRQ, but still with the pistols as they dive on through. The Oh, automatic weapons will nice. still Oh, find oh, numbers. Off to the last one. แต่ก็ though. 1 versus 2. แต่ก็ดีอยู่นะ Slightly low HP as well. Some decent But digs you- might do ใช่ huge favor for Jemkin. เราน่าจะได้ เหมือน อย่างน้อย ที ได้ ม ปื จะ น ปฏิหาร นะ ซึ่ง ได้ปื น่าน ไหม จะยาก They're not really peeking out just yet. DRX trying to play it safe as much as possible, but that is a Bulldog now afforded to Jemkin. They know he's on the spike. They Oh, try to yeah. peek together, and they will. ไป Managed to do เรียน that แบ in บเป้า rapid มาโกะไป succession. เล่นดีกว่า Yeah, but some good damage from RRQ makes things a little bit more interesting coming in towards the next round as well, right? How much of a force up are you going for as DRX, or are you playing more on the side of caution to have a proper gun round come in at the next one? If you don't feel like you're getting all of the components for this round. The pistol round and the second will tie things up from DRX. Now this is ต้องลองนะครับ the พี่เต้ scenario นั่น where สิ they started to falter a little bit against T1. เอา They แล้ว got into the เจ็บ site, ๆ they ครับ forced เอา out แล้ว เอา a แล้ couple ว of post-plant scenarios that they ultimately lost ถ้าแพ้ก็ to defuse เรียบร้อยครับ retakes. เจอกันสายล่างครับ RQ See you again As rubble control will be established for RRQ. Not going to be able to force them out. Of course, not running a Teo on DRX's side. We've seen how brutal freeing can be on the Teo. You push him onto the Killjoy. ต้องลุ้นนะ Feels different, to put it lightly. Flashes as well. It's going to be tough for them to retake or re-clear. It's going to They don't know. expend a lot of Soy. utility. And ไม่เห็น yes, unaware that Lovely. Jemkin was still hidden Look, Mel. behind. Walks away with the first kill, and that smoke's gone. Well, just initial smokes. Spamเลย Still got ผู้จัดการ Estrella. Yeah, making sure that you're scaring ของเริ่มหมดแล้ว DRX away เดี๋ยวต้อ from งเข้า trying แล้ว to just bust in towards this B ส site. แปมสแปม But อ๋อ then คงไม่ไปว่ะ RQ still within range. Utility all prepped up and ready to set off. อ้าว In with the peaks though, all of a sudden Saw unaware. There are a couple players เจอ pushing ดับ up เบิล the พี pillar. They want that gun. You definitely want to see a scenario where that gun is going to be retrievable, but sticking it in the salvos, the plant goes down. And then for DRX to attempt to hold the gun, unfortunately Good robbed away thinking. as well. ที่เราให้ RRQ
beginning to flood back into the site. It's สวยเจมกิน Jemkin สวย online for เจ the มกิน ace, stolen at the end by Kushi, but still around, successfully picked up at สวย the end. ค่ะ Yeah, that's just some sharp แต่ shooting เป็นราวที่พลาดไม่ได้ from อยู่แล้ว Jemkin and ใช่ quick ฟูลบาย realization on the opponents as well, right? 4 alive in the bonus round for แล้วอย่างน้อย RRQ, ก็ฟิลมา certainly going to be great for them แต่ coming ช็อต in นี้ towards แบบ the next หลบเนียน one. มากอะเจมกิน And the reason why I highlight the Teo as well, right, as opposed towards a Fade who's pulling in a Prowler, is you can do exactly what you did as Jemkin. When you've got that wall up and you can dance around of your opponents, you can kind of dodge out the Prowler, have a little bit of a safety net, go back in, take your kill, and then get out of dodge. Where if you see a Teo there, they're generally going to be putting in the salvos, and that would properly flush you out of rubble. So these are the things that DRX need to realize very quickly, that they cannot just trust some of this utility. That's what makes it a little bit tougher for them as right Oh, now. that's so awkward for Oh. Australia. Trying to hold so and bad. work out. Jemkin is able to snuff out that เอา line. เอาโดดเพื่อน That's a tough spot ชิบ for หาย Ribby, กลับไม่ได้ครับ but he will be จริง able to buy some space. Yeah, Prowler spots him. They've got to have the go Oh. time here. Oh, la They need theก่อนเลย advantages, and now they've got a showstopper as โดด well เสี่ยงไปหน่อย as คิดสิ Hyunmin. ไก So they can start to establish a plant. And Kushi ไม่มี realizes สติเดียว this ก็ one จะแบบ drone on in will make you think that they may ก็ very จะ well be ลุ้นๆหน่อย coming early in towards a retake. Maybe. ยังแพนต่อไม่ We ได้ got นะ dimensional drift with Jemkin, able to force his opponents to feel uncomfortable. Showstopper then ไม่โผล่ไม่ deployed. โผล่ไม่โผล่ Hyunmin ไม่โผล่ไม่โผล่ Looking to blow Jemkin out if possible, but Jemkin out of the gates. Will find that mound position Sure, instead, Jemkin. back line, and that causes DRX to fumble ส somewhat. วย RRQ continuing to push up now and completely blinded. Bane Bad. finds Sure. himself fully whited. Monyet to pick up the Oh. final kill. And expertly maneuvered เสี่ยวทุ around กเหล่า retake โอ้ coming out from กว่าจะ RRQ. ได้แต่ละลาว Again, man, honestly, dimensional drift for the information, puts himself at the right position of mound where nobody is there. DRX playing in the site itself because there was no Armageddon available for Kushi at the time. There was เขา no บอกว่าจบ rolling แบบ thunder นี้ได้ because รับ crazy บัฟ guy was gone. ได้รับบัฟ Jemkin was in the right spot to be able เฮ้ย to ไม่ just ได้หรอก do เซนเทน everything เขา there. ต้อง Some good flashes, completely อุ๊ยโดน blinding ด้วย up แฮะ the members of เขาต้องไป DRX กด and แรงของเขา allowing his team to get in and capitalize on that as well. Just another well-coordinated retake to come through from RRQ. แท็กยิงโคตรสวย จริง Fully fired Look up right look now. look. The scoreline nearsตื่นเต้นจัด double digits. RRQ, they've crumbled DRX's economy as well. Are we going to get another scenario like the เมื่อกี้ที่ T1 การ game ตีนะวะ yesterday where เฮ้ย this ได้อยู่ round หน้า would บีด้วย go นะน่ะ to the likes of RRQ and then DRX start to make a comeback on attack to try and push us towards OT? Would be lovely. ไม่โดนเหรอฮะ เออไม่โดนเฉียดขวา Round of stingers could certainly change it though. Bane with Nightfall could provide some stingers, the quick shots. Oh, but Monyet, the paranoia just completely collapses on towards DRX. They're trying to hold into safer positions, but look at those stingers, close range. Get You out of called there. it, Komodo. Get out of there, Off to the positions now. Hyunmin trying to play around it, still stunned up, still able to sidestep around. Decent damage going over and forces the Nightfall out. It's going to be สวย RRQ then to โดน continue เจ marching ม up. กินใช้ตัวปลอมเดิน Just เข้ามาก่อน Mako. แบบ He's got a stinger. เออ He's playing off towards, well, แล้วมันไม่ยิง most ไม่ได้ obvious ไงไม่ spot. ยิงก็แพ้ Jemkin already beginning to stick on the spike, and Mako knows his time is up. Looks for one, maybe That's two not kills at the Mako very nice. least, but not too much found. It's Sweet, around sweet, conceded sweet. over onto RQ. And that's a hefty investment as well, honestly. ถ้าลงมา the สายล่าง use ก็ from ต้องไป Bane เจอ there กับ to ทารอน push ด้วยแล้ว the heaven position, and you're only shooting the clone to come out, getting flashed and immediately defeated. I mean, there's no value that you're able to get หวัง on the ว่า back of that หวัง one. ว่า You RQ technically จะ dropped ง it ง in a งงงๆนะ 2 versus 4 scenario as ถ้า well. เล่นกับทารอน The นะ spike already being diffused and in a pretty problematic position for Marco to be able to get a retake happening as well. That's just a rough โอ้แต่ turn เจมกิน for ยิงดี DRX มากเลย where a เนาะ timeout will be deployed. เจมกิน Last โหด one for มาก them of this environment unless they push us เรียก into ทำเอา overtime แล้วหมด or แล้ว unless ถ้าสมมุติว่า RRQ RQ decide สา to use มารถ any of ชนะ their two โดย who ที่ really haven't แบบ felt หลั the งจาก need. ไทม์เอาท์ได้เนี่ย You นะ know, even น่า when จะไหล the อยู่ round started going DRX's way, there was nothing too มีโอกาส คิวช ที่ นะหลั จะ ง ได้ ทำเอาได้ two ก็ at มี the โอกาส tail end of the Shay, first shay. half. มีโอกาสขึ้น And then it 12 was มีโอกาส the 2 เลย rounds that they get at the beginning of this half. That's not enough with the break in the middle to draw out a timeout when you had the great lead at the first half. So I think RRQ are still in a pretty ฟอร์ม RQ powerful ระดับนี้เล่น position. กับ KR ยังขนาดนี้ถ้า That's เราอาจจะ true. เหงื่อออก That's มือ true. But you're forgetting one thing. What's that? This is now the DRX timeout. This ก็ is เต็ม where ที่ค่ะ it เต็ม all ที่เต็มที่ begins. อัน But นี้ they สเตจ only หนึ่งเนาะ converted 1 round last time, Quack. ยังมี Yeah, โอกาสอีกมาก
We'll see. Well, maybe it was two. They'll prove แล้ว it ทารอน มากก็คือเหลืออีกสเตจเดียว It's ใช่ gonna happen. ต้องยอมรับว่าทารอนเพิ่งเป็นโรสเตอร์มาถือว่าทำได้ดีอยู่นะ They didn't หมาย miss ถึง a ว่าเรื่อง beat. แมป They ทำกัน were บ้าน right กับแมป there. อะไรอย่างเงี้ย Masters คือบาง Bank แบบมัน ได้อยู่ ดีมากคือแบบดิพเอนเดนต์อะ kind of เพราะว่า also น่าจะยัง lost ทำกันบ้าน somewhat lost that title of ไม่ the กี่แมป strongest อะ team in Korea. But they fell into the curse of the 5. ค่อนข้างดีเพนอยู่กับแมปเหมือนกันแต่ก็โอเค แล้วก็น่าจะเริ่มเห็นคอมหรือว่าลักษณะเล่นที่โอเคกับตัวเองมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย We'll see. เอาละ Junkin บนเย็ด has หยิบ the โอดิน op as น้อง well. ว่ะ And a quick rolling thunder into Armageddon play. Hyunmin is dead. Just not able to evade it whatsoever. Mako เฮ้ย though แต่มาโกะ TPs himself มา into โกะ a แห kill. ละ Difference of duelist เกิ as น well, มา right? โกะนะ If it was a Yoru, for example. แล้วเจมจิ้น DRX อยู่ have ลึก played อะ before. กับออฟอะยังไงก็รู้ว่ายังไม่เข้า C B ว Wrong ยัง agent, มี wrong ดีน่า location. เป็นห่วงอยู่ You do get a trade though on a cushy. มีเอ็กซ์เพโร So คนเดียว there's an นะ opportunity in this 4 versus 4 to still try and navigate an advantage. But this is off the timeout, and this is where DRX's game plans might not come into fruition. The trap with the fault line available and an Odin that can still spam out. You're waiting to see what's going to happen on the back of this door. Coming. Is in the right spot, dodging out the flash. He's ready, and there it is. The kills สวย go through. It's a bit of a crossfire if you consider โอ้โห the แล้ว Odin โอ spam ดิน as well. โอดิน Just มาจากทรี completely wallbang everything up. Just not โอ้โห able Yeah. to get แม่ง out. ไอโอดินก๊อต DRX completely thrown into disarray off of the ultimate combo. That is gorgeous from RRQ. It's น่าจะ absolutely เปลี่ยนแล้วล่ะมั้ง cheeky. Don't get me wrong. It's quote unquote not fair. แล้วไม่มี time out แล้วด้วยนะ ถึงกับหยิบของปืนแรงอะจริงๆคิดว่า is the intended target of DRX there on the paranoid ใช้อันติเลยไล่ที่ onto Xpero. I mean, มัน there's วิ่ง only ออก one ไม่ spot ได้ that you need to really be spamming in that sort of situation. It's a very narrow choke point that was widened up in a patch a little bit ago. โอ้โหเห็นปืนเดียวแล้วนะมันเย็ด Get through that one. โอ้โห Telling you the timeout not converting. โอ้โห for มาอีกแล้ว DRX. เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว Two more. แล้วได้ยินแล้วน่ะ That's all they were looking for. DRX สแปมจาก now ที stands. นี่มัน We've seen some คลาสสิก incredible เออ คลาสสิกโลตัสสปอร์ต half buys. Looking to challenge Monyet. And why would you look to challenge him? He's not weak by any means. He's just แล้วไปครับ risking ไป you ส on แป the ม last ต่อ round. ที่อื่น Position where you know you need to get him out Oui, of that oui. spot. แต่พี่ยิง Talking หลัง about มาแล้ว positions though, อุ้ย with the Sentinel-less roster that RRQ run, there's a gap in the B side of things that is แล้วเขาคิดว่า not เขา being บี watched แล้ว for at the moment. Oh, Crazy Guy has an inkling. We'll come back to check, but the Stinger spams deters him from staying in that อุ้ย position. แล้วมาโกะ 5 versus 5 retake มาโกะ here. แอบอยู่ Oh, Who's going for theเอา plan? วะ It's เอา going เฮ to be โมเม Bane. น I ต์นะ wouldn't have minded it be freeing. You would have had a lockdown, lads. Well, Or Australia on a pit. neither available. Just comes down to อุ้ยโดน possible นั่น first น่ะ kill. They just มันเย็ went ด in for whatever was Do you quickest. check Do you check มันเย็ด RRQ then though. ไม่เช็คหรอก I mean, it is close range. The Stingers again still They're not going for this one. just to play the long game. DRX then to possibly die to the spike until Xpero begins to Doan pushครับ in. Now tapping onto the spike. Estrella, what are you gonna do? Tucked inside the smoke. Jemkin beginning to stick it all the way through. It's at the Oh, right no, time. But still the dude. kills. โอ้แล้วโอ้โห มันเย็ด Odin! Because Mako has picked up the Odin. The มันเย็ lockdown ด gets used at the end Oh there my as well. God. The spike already Well, ใครจะไปรู้ used. อะ I mean, they Oh, could probably just stick it if เสียดาย you wanted to play on the back of that respect there. Beginning That's... to feel nerves. Yeah, I mean, we've seen a bit of a quote-unquote wasted โอ้แต่ก็ไม่มีใครเช็คหรอกจริง one a little bit wasted. เข้าใจแหละ You've แต่แบบ still เสีย got ดายอะ Crossfire available in the 1 versus 2. I mean, I hear what you're saying. yeah. Look, let's just throw that one away, right? It's a thrifty round that DRX have managed to pull through with Marco stealing things with the Odin. แล้วเขาไม่ยอมแพ้อะ Still, วันเย็นยังใช้ต่ออะ Nate, you're absolutely right in this fact that it could turn things around, but we do have Estrella with the Viper's Pit. ออสเตรเลียเปิด I just ผิด Not a เลย Viper's Pit as well. I mean, that last เปิด round ให้ was มาหา crazy. ใครครับ The fact that Monyet อุ๊ย is just อุ๊ย waiting and waiting เขาดับ and เบิล waiting พีค to อยู่ drop smokes for the team, and then Marco ever so patient as well with the sting up, not ไฮโลอะ focusing on the side itself. What? Has freeing Ow! on that. He's been removed Hello? from solo lurking time and time What again, the and this time he fuck? comes up with a double. Anticipates Wait. his opponents into checking his position. Oh, and it's justนี่ a bit ถ้า smart. Ridiculous. โดนนั่นน่ะ Then though, for Estrella to try to get to spot Xpero as well. อุ้ย Quickly โอ้ spotted out, โดน just โดน so quick. 3 kills ต้อง now. เซฟแล้วละมั้ง now. เซฟ เซฟ เซฟแล้ว
He's finding his groove. It feels like RRQ potentially. เอาแล้ว อินแชมเบอร์ โอ้ Now on the Killjoy collecting. โอ้เมื่อกี้พลาดแล้วคือต้อง This แบ will บ be another รี round เซ็ตอะ for เมื่อกี้ DRX. A flawless one, in fact, if things continue this trajectory. You didn't need to invest the โอ้ pit จริ as งๆเมื่อ well, กี้ so พลาด that'll นี้ be น่าจะ quite โด พี่ น บอกไฮโลแล้ว How ไง long will you hold that as well when you consider that Jemkin's going to be able to scope things out soon enough with the dimensional drift? This is the time, though. This is the time, though, that I wonder, as RRQ, as Ewok and as Warbirds, do you give DRX some time to think with a timeout or not? Not unless you see something that you really want to call out for the team. The time is paused. I think they're doing it, Quack. ทำเอาเลย Just might be. เออ One thing is for certain though, Oh! what these kills bring is โอ้โห racking up on. It's getting the home crowd riled up. Yeah. โอ้ Definitely see a fair share of หายใจหายใจได้ใช่ใช่โอเคค่ะ Couple of rounds. หายใจค่ะหายใจหายใจ Now the timeouts come through from RRQ. They're boy. feeling the pressure. Oi. And yeah, I don't mind it, right? They haven't found round number 12. They've still got space. They've got 2 timeouts to use in regulation. They feel the need that they have to have a conversation. They very much should when you consider that this is the furthest they've ever been and the closest they've ever been to an international event. We haven't seen a seed number 1 come through from our Alpha Omega group styles. This is Omega. We haven't seen RRQ make it to any international events ever. 3 years in the making, and this could be their first. If you let it slip at this point, just imagine how heartbreaking that's going to be. So close to it, just 2 rounds away, and they can just almost taste it. อะไรนะ We'll see right now at the very least. อีกนิดเดียวนิดเดียว We've seen that Odin come into play. They're doing it again. Jemkin now on an op มา though. ละยังซื้อปืนเดิมอยู่ Possibly Odin รื่อยๆ hold ยังมีตังค์ครับ infold lines towards pillar, possibly mound. มันก็ยังเวิร์ก มันก็ยังได้ แต่เขาน่าจะมาเอง DRX, แล้วหยุด so ความ far ร้อน so แรง good แล้ with ว the A plays. จะเปลี่ยน They ที่ know เล่นนะ Monyet น่ะ is here and they've been เล่น looking เสี่ยงอยู่แล้วน่ะ to push him off of it. อยู่เรียกเสียง Well, เลย let's see. This is a very important round of investments here for RRQ. Be around the corner of a reset, maybe a tied scoreline too. But for DRX, Ben, look one step down. after the other. Especially if you can gain favor in this round, find an opening kill. There's not a lot around the map at the moment for RRQ to waltz back over to this A site, but now you maybe start to feel a little bit more that you need to. Drone to confirm some information. I like the timing on this one for Cushy that sees a bunch of members actually. You'll check the radar on that one. And Crazy Guy does make his rotation over here. 45 seconds to go. Serving all across. Oh, with 40 seconds left, though, that's when they begin to burst into sight. But look at Monyet, able to turn 180. 2 kills found. Mako for the trade. But then you got Cushy back in. Slight with the swing transfer. Crazy Guy with the assistance, and it's just freeing left. DRX completely dismantled as they tried to push up. It's all down to the hands of Monyet with this disgusting Odin. Safe hands though. Safe hands in that one for the SEA fans out there. That is now map point for RRQ. The investment of the timeout. It's better. Yes, you gave your opponents in DRX some time to discuss things, but you come away with the round that may have mattered the most. You stave off being reset. You stave off having an equalization. You give yourselves 3 rounds to try and figure things out. A lot more pressure taken off their shoulders right เรื่อย now. ๆเลยอ่ะ Series แล้วเขา point, เปิดเลยอ่ะ same position, same Odin, and the op once again freeing. He's in position around pillar. มาโกะกำลังคิดอยู่จะเล่นยัง For ไง alert timing, but he has no idea Jemkin will be around. Monyet still spamming away. It's the scenario on how do you off-put them, right? How do you scare this position away? You need to open the door. You need to dump some utility to force him on back. They're trying to creep on over. Footsteps not heard. Monyet does trail back thanks to the Prowler though, but that's the lurk now quickly sussed out. Jemkin with the Hyunmin though all of a sudden. แต่คุณบินเอาให้อ่ะ This is where you can get a plant down as a stray up as well. You need to go for the pit after this plant. Boombot confirms, and there's the pit. Hyunmin is 1 away from Showstopper. Low HP though, so I don't think you really want to deploy it in this round.
Flown spotted, and แล้ว you ไม่ได้ know เช็คฮอนบิน Jemkin's นั่นน่ะ right around the corner. You hear them dropping as well. Still marking the position, and there's the first kill. Swaps on over onto the back, but Xpero spins on a dime. อันติเลย Just is ค่ะ Estrella and Bane. They've been spotted out thanks to the dimensional drift, but Estrella onto the shorties. Tries to bring DRX alive once again, and they will continue hanging on by this thread. It's getting ever closer. อย่าบอกนะ Oh, overtime tight thread certainly is, isn't it here? That's อย่า 10 เลย on the board for DRX, and with that overtime round, อี they กนี่ forced RRQ นี่ a แย่เลยนะ investment from RRQ. Saw แล้วเขา someone มี there was with เขามีนี่อันติเลยนะ 7,300. So you need to do some quick maths to get out a buy, or maybe you can have a timeout here and have some elongated maths, because I think you need a deep talk again as RRQ try and convert and close this มัน map. แทบไม่เห็น Because แล้ว this นะ is น่า the จะส time แปม when you seat yourselves on 12. I start to considerเอาอีกร the อบ jinx that I ทำเอา may เล have ย deployed on towards this server earlier on ควันบิน with เอาให้ the overtimes. We saw นี่ถ้า 22 to OT เนี่ย 20 with เหนื่อย Motion เลยอะ RRQ. We've seen a longer OT in ไม่ one เป็ of นไร the other ที regions เดียว recently. Discussions here for RRQ though. And of course DRX, 2 น่าจะไป rounds to info แล้ว push ส us แปม to เอา overtime. 1 round โอ้ though โห to วัน push ราวเอาไว้อะ RRQ RQ to Toronto. จริง ดูโทรอนโตเลย That's อะ all it takes. ว้าย แคนาดามันหนาว The อยู่บ้านเรา defensive แล้ว setup. Jemkin with this lurk, but one thing that wasn't considered was Hyunmin and how he was able to sneak into sight through the left side. Blast packed over. Yeah, very cheeky, very sneaky. But it's these sort of timings and moments that, whilst you can't always rely upon, if you see them happen, you have to capitalize upon them. ตึงเกินจริง So let's see what'll happen here, round number 23. แล้วเขามีอันติไง What With an do investment for RRQ, light shields around the board, they've decided to full force in what they can, at least. They're overtime or bust. Mm. Whatever our coaches and IGLs cooked up for us, DRX now opting for the C push. Yeah, send in Hyunmin with the showstopper as well. Force Xfero to fall on back. Don't want to see a gravestone put up too early for him, so RRQ will situate themselves in here, get forced into a 5v5 Wow. retake. Just a full retake. Oh, RQ retake, oh, doesn't really retake. have any ultimates ไฟ for ดี the ไฟดีเทคอะ retake scenario either. No ultimates, do you even consider a save if you don't find anything in the next couple seconds? That's a great question to pose. RRQ though, certainly looking to fight for it at the very least. If they can find a pick, then that would be the go signal เป็น right ไง now. บ้าง all เป็น the ไงบ้าง sight โอ้ย and โอ้ย the โอ้ย smokes, โอ้ but ย yeah, โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันมิน โอ้ยอะไรวะน่ะ collected and wrecked up. Gotta เซ save. ฟดีกว่า โอ้ That's เซ the ฟเลย call. โอ้ No way in hell do you continue pushing off. Oh, He's gone in there with the no. showstopper, but it's those 3 shots that have brought the ไม่ party เอาแบบ for อเมริ Hyunmin, กาหรือ for AVA DRX หรือเปล่านะ and for ทีมอะไร Korea AVA fans. ป่ะ That is 24 a big 26 for นี่แหละ DRX นง to ชิม be แม่ง winning. โอ้โห I was thinking to myself as well, Oh. do you consider a save? Because you're playing on the back of some loss bonus coming in towards this next round. Does Kushi even find 1 kill to potentially have the Armageddon come in towards this now last round of regulation? You don't get any of them. You None just of get that matters. shut down and squandered by Hyunmin. Just peeked off from the left side of the smokes, Oh, and they that all last went in shot. one by one. โอ้โห Hyunmin, ยอนมิน Unbelievable. Just in the decay. We'll carry on. ของจริงจัง Last okay, round it's of okay. regulation now. Will we go into overtime, or will RRQ win this with the haphazard buy? crowd chanting for โอ้คนเกาห DRX ลีเชียร์แบ now. บ But we do have เกาหลี Xfero อะเนาะ and hide around the off angles on C site with the judge. Yep, try and go here yet Oh. again. Will it be the satchels for Hyunmin to be sent in? It's the Nightfall's cheekiness. You hear the show โอ้ rather than with the ยอน shotgun. มินยอนมินเลือด It's หลดโล all too มาก clear. The Armageddon though instantly ripped. Jemkin, It's a little Jemkin. bit too early. The flash is out. Then for Jemkin to try to สวย flush สวย back สวย in. สวยสวยสวย Might be เข้า able ไม่ to ได้ hold เข้าไม่ได้ stairs เข้าไม่ with ได้ this. Oh, but they can leave. Marco does still have from the shadows. Do they want to try and cheat Kushi- it Kushi real เปลี่ยนปื early นไหม or not? You start to see some re-clears from RRQ, however. Rotate door sniffed on out as the stealth drone ไปนู่นเลย finds ค่ะ things. ไป But A เลย DRX ใช้โดนเช็คเอง together as 4 towards the A site now. Certainly you favor the heavier numbers. guy. Just crazy guy to try to play a spoiler Oh, on oh, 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 timing. oh, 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 Would have spotted him out at the last second. It would have been ill timing for DRX, not waiting for Australia's wall to go on up, but now a smoke towards drop, a plant to be established.
and Mako to lurk around this position as well. You got the poison cloud off towards drop now, which makes things that much more difficult. RRQ trying to start things off. You got the clone. สวยพี่สกายสวย Just checking now. สวย It continues to waterfall over. Australia and Freeing, they need to survive. They need to bring this round back up alive. He's done it. Just down to Cushy. You know exactly where your opponents are, but do you have the kills? He pushes up. 1-on-1. Freeing hiding inside a tree. Just looking for the headshot. Tapped onto the spike. He doesn't see him. Tries to play it safe. Cushy taps back onto it. He's not giving up his position. He's not even thinking about the tree. Behind this corner, the spike continues to tip away. When his back turned around, DRX will collect the round, pushing us into overtime. What have we got? Done. The one spot he's looking at, judging by the red, a deeper spot into the tree. Where absolutely delivers. With the clutch play to come on out, the 2 versus 4 from Freeing, putting everything on his back where Australia tried to help out there. But it's the 3K from Freeing that pushes into OT. It's the 3 in a row, 5 out of the last 6 for DRX, and the overtime percentage win right now, it switches into DRX's favor, you may think, but ถึงได้บอกว่า DRX ก็ภาษีดีกว่าตรงนี้นี่แหละ attacking side to start for them. ไม่เป็นไรได้อยู่ See what they've got. And Odin is exactly what they've got. Bane chucked down to half HP, trying to keep himself alive. อุ้ยแล้วฟรีอิงเขามาแรง Little bit of forward space from RRQ. Together as a full unit. Look at the flank though. Freeing has pushed up pretty sneakily all the way through Mound, so that's going to be a very viable option for DRX. You would expect to come later in rounds, but a minute to go. And RRQ still very favoured to end things at this A site, forcing Mako back, forcing Hyunmin to rotate over. In terms of the you gotta be careful about breakable door too. หายใจ info game at the very least, yeah. You know, DRX is still pretty much commanding this right now. Experiment to watch for the flank. But how will the team successfully make their way into the A site? They're waiting for all the utility components here. RRQ layer them down together for a huge explosion. And there it goes. Mako has the flash though, and it does stall them somewhat. All chucked up inside of tree, and that's when all of a sudden Freak springs over, the flash coming over, but it's also Jemkin to find the trades right back up to bring things to a 3v3. Hyunmin still hovering around the top of heaven, but it's been spotted. Jemkin, he turns back up around. Estrella then continuing to hover, and he will find the next one. Jemkin eliminates another player once again, and it's just Freeing left. It's got to be Freeing, doesn't it? The savior. And he's got all the utility to work off of, but it's KJ utility. Will it be enough? Fake gate crash and out of the dimensional drift. Freeing, considering all of these options. Goes for the tap and the fault line comes out. Tries to hold for the positions now, but Jemkin quick on the wide swing. A quad kill picked up in OT1. A 4K from ไม่ได้หรอกไม่เท่าที่ผมรู้จัก RQ อะ อย่าดิได้แต่เจิมเนี่ยโอ้โห RQ ไม่ได้หรอกเจิมให้เจิมโอ้ RQ เท่าที่รู้จักมาเนี่ยไม่ไหวมั้งเนี่ยโอ้โหเท่าที่ผมรู้จัก RQ อะ ตอนที่เรารู้จักกันมา RQ ไม่น่าได้เจิมให้ได้จะ needed as well. เจิม So let us see. They RQ are going to be able to close this one out as well. Or if DRX will push us into another overtime. Now on the attacking side for them, not able to establish any rubble control. I talked about it earlier, where Jemkin playing at rubble will have a gate crash available to get out. The one difference right now, though, Prowler enabling Freeing to sneak into this spot around the top pillar. But behind the toxic screen, Jemkin, what have you got? Oh, he's been great on this spot so far, but this time, high stakes. Yet he has to play for a safer game instead. So now some possible space for DRX, but oh, the drone. ไม่เห็นนะ Freeing though, he will take the challenge. Here's Jemkin jumping up, and he finds the headshot. That was the one kill. That was the one player you almost did not want to lose their life as RRQ here. ข้าวยังไม่กินถึงไหนเลยทุก into ค the น B site now. Shrouded ถ้า steps เจ็บกิน in. ตายแล้วจะ Spike เป็นยั plant งไง soon enough. The aftershock tossed over. RRQ ไม่นะเจ็บ get กิน themselves in the ถึง position. เวลาที่คนอื่นจะต้อง Salvos as well, ripped early อะไร on. นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
He's gonna keep อุ้ย himself สวย alive, เคซี่ but ไก oh, what of เคซี่ assist! ไกใกล้ Through and left. This might just be it. 14-12. RRQ's hunting for it. They stick with Oh, let's go! RRQ with a final score of 14-12. Going through with this the longest journey ever, but they finally reached the summit. And down to the very end, you got to wave and let the RRQ flag fly high. They are headed to Master Toronto. เอาว่าอย่างน้อยก็มีทีมที่ไม่ใช่เกาหลีไปอีกหนึ่งทีม เอาแล้วเว้ยซีมาแล้วเว้ย ซีมาแล้ว let's Over go there in a scenario ขอบ like คุณ this นะคะ since คุณตุ้มตุ้ม Champions สำหรับ3 เดือน 2022 before the franchising leagues with Boom สวยมาก Esports way back then, and for Jemkin as well, a player who didn't get here, you know, with a team coming through the Ascension run on the back of the Scars performance, getting picked up by RRQ. The vision that they have seen in him since those games, now finally finding a result. We have a new contender on the international stage from VCT Pacific. SEA fans rejoice as RRQ make it to Toronto. The second Pacific rep. 3 years it's been, Komodo. โอ้ชนะดีอีกได้นี่ต้องยอมรับจริงๆ RQ come down to this moment. They've been looking for every single piece, the growth, แต่ว่า the journey, the progression of ใน the มุมนึงนะ entire team. บอก This เลยนะ year, เจมกิน you've กับ got เค Cushy. ซี่กาย This อ่ะ year, you've got Warbirds, and for Ewok to lead all of them up to this point. I'm so excited to see what they are going to be able to do for หายใจทดลอง sure. แล้ We've ว got จริง more ค่ะ games to be playing ทีม in ที่เรา the เชียร์ชนะแล้วค่ะทุก VCT คน Pacific brackets. Of course, it's not over for DRX. It's not over for Boom as ข้าว well กินไม่ for ถึงไหนเลย today's ค่ะ efforts. But you know what is over? จะ It's กิน this ข้าวแล้ว series, ใช่ไหม RRQ with a victory, and I'm keen to hear what they have to say. Hello RRQ เอาว่ะซี เอาว่ะยินดีด้วยนะคะ RRQ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เข้าสู่ international แบบ Master เลยหรือเปล่านะเนี่ย ครั้งแรกเลยที่ได้ไป international ใช่ ครั้งแรกเลยของ RRQ เลยใช่ไหม first time โอ้ RRQ의 쿠시 선수와 이웍 감독님 인터뷰 만나보겠습니다. ก็อินเทอร์วิวเนาะ 먼저 이웍 감독님 22년부터 RRQ와 3년 동안 함께하면서 RRQ의 첫 국제대회까지 함께 이끌어내줬습니다. 정말 오랜 노력을 이렇게 가한 팀이기에 이번 진출이 더 많이 의미가 클 것 같은데 소감 먼저 여쭤보도록 하겠습니다. 3 years since 22 이웍, you were there from day one. Now the team is going to their first international event. 3 ปีแล้วนะครั้งแรกที่จะไปอยู่ international event เป็นยังไงบ้าง We've been working so hard for so long. We've made improvements to the roster. เราพัฒนามาเยอะแล้ว But just believe we've always worked the same. Like it's always been exactly what we wanted. So we hope from here. It's been our goal since the start is to go to an international event. And then also be competitive there and do well there. That's always been important to us, and it's been something for all of the players that have came in. That's always been our goal. เป้าหมายของเราก็คือการที่ได้เล่นอย่างดีนะคะในระดับ international แล้วก็เป็นเป้าหมายของเรามาตลอด 처음부터 RRQ의 목표는 국제대회에 가서 거기 진출뿐만 아니라 가서 잘하는 게 목표였기 때문에 오늘 결과 너무 만족스럽고 이웍 감독님이 이렇게 우리 팀이 이렇게 이루고 싶었던 걸 이뤄서 너무 감격스럽다라고 이야기를 하시는 동안 쿠시 선수가 제 코치님입니다라고 이렇게 자랑스럽게 거들어줬습니다. 쿠시 선수는 하자마자 첫 번째까지 함께하게 됐어요. 이전 인터뷰에서도 항상 나 가고 싶다라는 뜻을 많이 밝혔었는데 지금 엄청 많은 생각들이 들 것 같은데 무슨 생각이 드는지 먼저 물어보도록 하겠습니다. You know, we saw you mention I want to go to my first international event. We saw you say it so many times on interviews. Now that you got it, what is running through your mind right now? First of all, I'm so freaking happy with my teammates. I'm proud of them. We played really well, in my opinion, and yeah, I'm looking forward to playing internationally. So yeah, very happy. ตั้งใจจดใจจ่อที่จะได้รับ Like coach, international like player. Love this.
오늘 팀원들의 아, 트랜스레이터, 트랜스레이터. 시너지에 대해서 너무 ขอทะเลาะหนึ่ง 만족스럽고요. ทีมได้ไหม 첫 นั่นน่ะสิ 축제대회를 가게 돼서 너무 คืออยากจะให้แบบ 다음에 축제대회에서 원한다고 이야기를 했습니다. อ 뉴욕 ย่าง 감독님 น้อยก็อยากให้แบบมีซี 팀들에 เข้าไป 대해서도 이전에 หนึ่ง 우리 ทีมก็ยัง 팀은 ดีใจ 팀 게임을 하면 된다라는 이야기를 많이 해주셨거든요. ใช่คิดเหมือนกัน 만족스러운 경기를 보셨는지 좀 자랑할 시간도 한번 드려보고 싶어요. 이와 you, เอาได้นะ I've heard you เฮ้ say ยไหวอยู่ we need to work together as ถ้า a ถ้า team and คอมที่ดี they played เล่นไม่เนี่ spectacularly ย as a team. ไป They ได้อยู่ won, นะ they were there together. How proud of you are you of your boys that played a team game today? Super proud of all รู้ of สึก them. ภูมิใจ It's ใน been- ตัวเด็กๆไหม It's been something that we've been focusing a lot on, and it's not something that we can do by ourselves, any of us. So as I said, it's just working hard together and then understanding that everyone really wants this. So then you ก็ need บ to อก put ว่า in ให้ everything and play for your teammate, sacrifice for your teammate. So that's something that we try to เวิร์กฮาร์ด instill ด้วย on กัน the นะคะ players. แล้วก็ให้เข้าใจว่า super ทุกคน proud ก็ to ต้อง have การ seen สิ่ง that นี้ today. เหมือนกัน 너무 แล้วก็เข้าใจ 만족스럽고 ทีมเมท 한 ให้ 명 ดี 한 명 개인 ว่า 플레이어의 ทุกคนก็พยายาม 영광보다 우리가 5명이 다 함께 뭉쳐서 같은 목표를 두고 게임을 해야지 이끌어낼 수 있는 목표다라는 거를 항상 감독님께서 이렇게 상기해 주시기 때문에 오늘 플레이는 โอเค 그게 ผมปิด 이렇게 ไลฟ์แล้ว 표현이 된 것 ไว้เจอกันใหม่ 같아서 นะครับ 너무 ห่างดาว 만족스럽다고 마무리해 แล้ว 주셨습니다. เจอกันนะคะ ขอบคุณเจนกันห่างดาวด้วยที่มานั่งกันนะ ไปแล้วครับ 카론 선수가 바이바이. RRQ DRX 누구 만날지 모르겠다. 둘 다 너무 잘한다 이야기를 했었는데 RRQ를 항상 발목 잡았던 젠지를 또 다음 경기에 만나게 되거든요. 한마디 한번 부탁해보도록 하겠습니다. Previous interview with Karon Kushi, he said that, oh, I don't know who's gonna win. You heard that, right? And you meet Genji again for your next game here in Stage 1, Kushi. What do you want to say to them? See you next week. See you next week. See you I next mean, week. see you in Toronto as well, See you in right? Toronto. Yeah. มีอะไรจะพูดกับ 이미 젠지 토론토 마이. 뭐 다음 주에 봐라고 쿠시 선수가 เขาบอกว่า 정리해 ก็เจอกันอาทิตย์หน้า 줬습니다. นะคะ 야, 유호 แล้วก็เจอกัน 감독님과 ที่ 쿠시 โตรอนโต 선수 ด้วย 인터뷰 ค่ะ 만나봤고요. นี่ 마스터즈 진출하게 된 젠지와 RRQ의 오늘 경기 저는 여기서 네. 인사드리겠습니다. 감사합니다. Congrats to you. ขอบคุณมาก Thank you ค่ะ for the interview. Congrats again. Oh my god, that's all from me. ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานแข่งในวันนี้โหลุ้นซะเยอะเลยสแมป3ซะตึงเลยนะทั้ง OT นะคะก็ขอบคุณเหล่าอบด้วยนะคะ ที่มานั่งมาให้กำลังใจกันในวันนี้เนาะขอบคุณมากๆนะคะ ก็เราเนาะเราก็ต้องไปต่อเนาะลุ้นจนไม่ได้กินข้าวเลย เราจะไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยแพนด้ายังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนข้าวยังค้างอยู่เลยเนี่ยแพนด้าคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปจะแรปแช่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยกินต่อนะคะเพราะว่าวันนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะคะอาจจะกินดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันเกินนะแพนด้าเองก็ลุ้นเกินเดี๋ยวเชียร์ PRX กับทารอนนะคะซึ่งเดี๋ยวต้องเจอกันนะหลังจากที่ถ้าชนะน้องชิมได้นะคะต้องไปเจอกับ PRXซึ่งเอาจริงๆอ่ะ PRX กับทารอนอ่ะในความฝันแพนด้าเนี่ยนะคือ DRX นะคะ1ทีมทารอน1ทีมนะคะPRX ถูกแล้วเนาะความฝันของแพนด้าคือมี PRX นะคะทารอนนะคะแล้วก็อาจจะแบบอีกทีมหนึ่งจาก C อ่ะ แต่ว่ามันก็น่าจะยากนะคะยังไงก็ได้ค่ะแต่ว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยอยากให้ C ได้เข้านะเพราะว่าแหมทุกคนเราก็ C เนาะใช่ไหมเราก็อยากจะให้ C ได้เข้านะคะนี่ก็เป็นความใฝ่ฝันส่วนหนึ่งของเรานะคะหวังให้ทีมไทย2ทีมเข้ารอบเหมือนกันใช่ไหมวันด้าก็ค่อนข้างคิดว่าทุกคนน่าจะอยากให้ทีมไทยเอาทีมเข้ารอบ เกมหน้าเชียร์2ทีมใช่ทีมไทยทั้งคู่เลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งมากๆเนาะที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะพรุ่งนี้แพนด้าอย่างที่บอกแพนด้าถือศีลเนาะเราจะมาเจอกันนะคะแพนด้าจะมาเหมือนเมดิเทตพาทำแบบเบาๆก่อนนอนอะไรอย่างนี้เนาะน่าจะช่วงประมาณ4 ทุ่มนะคะดึกๆนิดนึงเนาะเพราะว่าอยากจะให้ทำช่วงก่อนนอนพอทำเสร็จแล้วก็ได้นอนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่1 ถึง 4นะคะแพนด้าก็จะไม่อยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึงนะคะ
หลังวันที่1-5แพนด้าอาจจะไม่อยู่ใช่เดี๋ยว3วันเนี้ยจันทร์อังคารพุธก็ยังเจอกันอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกไว้ให้ละกันช่วงนี้ไม่ทำตารางเพราะว่าเวลาอาจจะมีคลาดเคลื่อนแต่ว่าคอนเทนต์น่ะก็จะเหล่าๆนี่แหละเนาะวันจันทร์จะเมดิเทตนะคะวันอังคารแพนด้าจะมาร้องเพลงส่วนวันพุธแพนด้าจะมาไลฟ์ตะกิโลเนาะไว้เจอกันนะคะทุกคนขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะที่มาเชียร์กันในวันนี้นะคะก็สุดปอดเลยเหมือนกัน ไว้เจอกันค่ะไว้เจอกันบ๊ายบายเดี๋ยวหาคนก่อนว่าจะไปที่ใครดีแพนด้าแอบดูก่อนมีใครบ้างที่ไลฟ์อยู่หาตัวเลือกก่อนมีวิวีมีเซอร์ลิมูมีพี่แฟมนะคะไปหาพี่วิวี ไปหาพี่บูวิวีดีกว่าทุกคนไปหาบูวิวี เบื้องหลังบทนะคะการทำบอยดราม่านะคะเราเจอกันค่ะพี่บูวิวี ภาษาไทยแพนด้าไม่ปกติละบ๊ายบาย